بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أرنا الحق حقا وأعنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وأعنا اجتنابه، أما بعد. Дерриге марша догӀийла тӀаккха вай тахана. Таханлера эфир вай къаьстина вайн юкъахь хилаза лелаш долу эладитанаш хьокъехь хуьлийла иза, я, масалан, информационный беш болу балхаца доьзна хуьлийла иза. ТӀаккха вай и эфиран цӀе тоьхна ма-хиллара, «Мусульманин в эпоху пропаганды» аьлла. Бусулба стага хӀокху заман чохь массо а агӀор пропаганда йолуш, къаьстина и информационный пропаганда шен агӀор харцдерг нахана бакъ дан гӀерташ, керстанеха я АллахӀан мостагӀаши а кхиболу церан аьттонаш дукхох а болуш, заман чохь вай муха хила дезаш ду, тӀаккха бусулба стеган хьал муха хила дезаш ду, бусулба стаг ша хӀун лелош хила везаш ву хьахор ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха иштта вай хӀара эфир дӀайолаелли суна самаваийта лаьара массаьрга, хӀораммо шайн кхерамазалла ларъяр. Иза къаьстина канал чу волуш верг шайн аккаунт къайлаяккхар цо, канал тӀера чу валар, шайн каналин, оцу канал тӀера чу валар, тӀаккха хӀокху чохь вай и инструкци чу йиллина ю шуна, и канал муха ян еза. Дукха хан ца оьшу, 2 минот ваьш ю. ТӀаккха и шайн кхерамазалла хӀораммо ларъяр, иза цунна сагаттар. Иштта вай YouTube чохь дӀайоьдучу эфир ю, YouTube чохь чу вала йиш йолуш ву. Къаьстина Россин территори тӀехь хуьлийла иза, я Нохчийчохь хуьлийла иза, иштта Кавказ территориш тӀера ша чу волуш верг ларвалар ду, шен хӀораммо шен кхерамазалла ларъяр дехар ду-кх. ТӀаккха вай хьахош дерг, дуьйцуш дерг, иза вай тӀаккха юха хӀоразахь олуш ма-хиллара, иза вай юкъара, вай къоман юкъара бала, вай къоман юкъара гӀуллакхаш ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха шайн вистхила йиш ерг, шайна хетарг ала аьтто берг кху чохь вистхилча дика хир дара. ХӀоцунах вай охьахӀиттина йолу бакъонаш лара а еш. Вай бакъонаш лара а еш, иза харцдерг ца дийцар, оьзда доцу къамел ца дар, тӀаккха шен къамелехь дукха вах ца валар вистхуьлуш верг. 5 минот кхин вах ца вала хьажар дехар ду-кх. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ТӀаккха, иншааллахӀ, вай эфир, вай леррина эфир дӀайолайо вай. Цхьацца хаттарш ду со кху чохь, иншааллахӀ, массаьрга. Иштта вай кхул хьалха ма-аллара, дехар ду шайн тӀетоха хӀума долчо, тӀетохар, вистхилар, мелла а вайн пайда хилийта дуй, вай арабаьккхина болчу некъахь вайн пайда хилийта. ТӀаккха, Ансар, вай хӀара эфир вай ма-аллара, бусулба стаг таханлерчу заман чохь дукхах болу тӀом ала мегар ду-кх суна схьахетарехь, иза информационный тӀом бу-кх. Уггар чӀогӀа эффект луш ерг тахана, валлахӀу аӀлам, уггар чӀогӀа яцахь а, делахь а, доккха дакъа хьалоцу-кх цо тӀемангахьа, цуьнан эффект хиларх. ХӀора агӀоно цо муха болх бо хьаьжжина. ТӀаккха вайна ма-хаъара, иза вайн 90-х годашкахь хуьлийла иза, я иштта 2000-х годаш дӀадолочу хенахь вайн, суна схьахетарехь, уггар чӀогӀа ца тоьуш хилларг ду-кх иза. Цунна тӀехь Шамилга соьца реза хир ву аьлла хета суна. Вайн уггар чӀогӀа ца тоьуш хилла дерг ду-кх иза, дуьйхьна, информационный агӀо лелор. ТӀаккха хӀинца и информационный тӀом олу-кх цунах, информационный война олу цунах, дуьйхьна, иза массанхьа девзаш лелаш хӀума ду иза. Иза мел пайденна хӀума ду иза, насколько эффективный хӀума ду иза, хуьлийла иза, масалан, муьлххачу агӀор иза лелош далахь, цунах дерг хьахдехьа, Ансар, АллахӀ реза хуьлда. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уггар хьалха къамел, хьал дӀа ца кхачийчи, адаме дӀа ма ца кхочий, ахь дийца ца дийцчи, дӀа ца хеза и. Ахь дийца ца дийцчи, хьан ойланаш къамеле йолий, хьайн ойланаш дӀа ца кхачало хьоьга. ТӀаккха мостагӀчо тӀе Ӏаткъам бечу хенахь, мостагӀа чу веана волчу хенахь, мостагӀчо хьан къам хӀаллакдечу хенахь, массо а агӀор ду хьуна, физически хуьлийла, морально хуьлийла иза ду хьуна, духовно хуьлийла иза, оцу къоман юкъахь и дуьйцуш стаг ца хилчи, топ хьаоьцуш стаг а ца хуьлу. ХӀунда ца хуьлу? И дуьйцуш стаг ца хилчи, оцу топ хьаоьцучунна ца хаьа, и мичара хьаэца еза ца хаьа, хӀунда эца еза ца хаьа, хӀун Ӏалашо йолуш эца еза а ца хаьа. Хьовсалаш хӀинца, оцу Украинехь тӀом баьллачу хенахь дуьйна гӀазкхаша на пропаганду заложить йина бюджет, годовой бюджет до 140 миллиард. Ойла еш, до 140 миллиард ду. Миллиард рублей. То есть по долларам цхьа суна 1,8 хуьлу иза, 1,7 хуьлу иза, иштта ду-кх иза. Миллиард. В год ду иза, годовой бюджет. Иза цара хӀунда еш ю тӀаккха? Дика ду тӀаккха, цхьаболчара олу, масала, олу, къамелаш дар бен хӀума ца хуьлий, хӀара дуй, важа дуй. Оцу мостагӀчо, оцу ойла еза, иза пропагандай оццул бюджет цара заложить хӀунда йина шаьш, дӀахьоьху шайга харцо йолушехь, шаьш бутташ беш, аьшпаш болушехь, шаьш деш дерг зулам долушехь, оццул бюджет заложить йина, оцу пропагандан тӀе дуй хьуна, внимание оццул чӀогӀа йина цара. И хӀунда йина, вайна дуьхьал йина ю иза. Тахана оцу пропагандо еш ю окопаш чохь ламаз деш бусулба стаггай, и ларвеш дуй хьуна гӀазкхий салтий хӀоттадой окопаш чохь хьажал бохуш, и пропаганда ю и еш. ТӀаккха вай и болх беш ца хилча, вай агӀо дуй хьуна, уггар хьалха самый коьртаниг вай къам меттах дер долу хӀума, вай къам дийна лаьттар долу хӀума эр ду-кх вай, вай къам тасалур долу хӀума хӀун ду? ТӀаьхьалонехь шена дика хир дуй дӀахаийтича. ТӀаьхьалонехь дика маца, муьлха тӀаьхьало ю вай юьйцуш ерг, и эхарт ду вай дуьйцуш дерг. Вай ламаз хӀунда до? Вай марха хӀунда кхобу? Вай вочу хӀуманах лар хӀунда ло? Вай вовшийн дика хӀунда хуьлу? Оцу эхарте сатуьйсуш ма хуьлий иза? Вай дуьненан хьал оцу эхарте ойла а еш, тоба а до вай, оцу эхарте ойла а еш, къинойх лара а ло вай, оцу эхартах ойла а еш, диканиг де, вониг ма де олу вай. Вай къам оцу эхарта гӀуллакхах бен тасалур долуш дац. ИншааллахӀ. А оцу эхартехь долу хьал дӀа а кхачош, динца уггар первый дерг. Динца и дӀа а кхачош, само йой оцу къомана, и ценность царна дӀакхачойй, цуьнах чам кхетийти, ийманах чам кхетчи, кхечу тайпа хуьлу, ойла а хуьлу, тӀаккха самоотдача а хуьлу, къахьегар а хуьлу, бала кхачар а хуьлу. Цундела и эффективность оцу информационный балха, вай бечу балха тӀехь а, кхин даккхий дуй хьуна кера хӀуманаш дацахь вай, хӀинца вай мостагӀчуьнга хьалаьцчи, телевиденеш ю цаьргахь, радиош ю цаьргахь, газеташ, журналаш ду цаьргахь, шаьш дуьйцург дӀа ца лаьцчи, дӀа а вигина стаг хьийза а веш, и нуьцкъах дуй хьуна муьтӀахь вало ницкъ а бу цаьргахь. И шайиг цара применять еш ю тахана. Оьцург оьцуш ву цара, вухкург вухкуш ву цара, пропаганда еш ю цара массо а меттехь ду. Из всех утюгов тахана дӀабоьдуш бу-кх церан болх ду. Массо а меттехь багӀерташ дӀабоьдуш бу. ТӀаккха вай сецча, вай агӀо, и баланс вай сацийчи, вай къоман юкъахь хӀун хир ду? Оцу къоман юкъахь цхьаъ, шиъ, 10 бакъдерг олуш верг валар бахьана долуш а Дала хьал латта ма ду цу къоман. Вайна хаа ма хаьа, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцарш девза вайна, Къуръан чуьра дийцарш девза вайна, АллахӀа дуй хьуна, и къоман хьал муха латтийна, мича агӀор латтийна. Цундела и информационный болх бохург уггар оцу герз долчул а хьалха хета суна лично. И топ кера эцара хьалха хета, хӀунда аьлча хӀинца бусалба динехь ду-кх, муьлхха Ӏелимстаг вара, хӀинца дага ца догӀу суна, Ӏилма доцург, ша хӀунда кера оьцуш ву, и топ ца хууш верг, и бандит ма хуьлий, и цунна хаар муха хуьлу тӀаккха? Фатхьис муха болх бора? Университеташкахь болх бора цо, маьждигашкахь болх бора цо, Дала декъала войла иза. Массо а меттехь дац, белхан меттигашкахь дӀаоьхуш болх бора цо. И информационный болх цо. Къоман хьал дузуш, мостагӀа хьал дузуьйтура цо, вай хьал дузуьйтура цо. Вай дуьхьал дан дийриг дузуьйтура цо. Цундела сехьа чӀогӀа пайда аьлла болу ойла хила ца еза. И ойла хилча, церан Ӏалашо ю и тӀаьхьара оплот. И бечуьнга хаттар. Иштта дуьйна, суна лично хьалхара меттехь хета информационный болх, валлаху аӀлам. Иза-м, сар, Алла реза хуьлда, тахана, масалан, информационный болх важный бацахьара, и тахана, лер деношкахь и ду-кх вай, къаьстина Россина, Украина юкъахь дӀабоьдуш болу тӀамангахьа, хӀинца хийлаза новости чохь я хийлаза цхьацца яздина го-кх хьуна, гӀазкхаша иноагент олу цхьа жимма шайн оцу и тӀаман реза воцуш верг, шайн гӀазкхи болуш уьш иноагент олий, дӀавазош ву цара иза, я, масалан, и цхьа канал ялахь, я цхьа нах балахь цу тӀехь болх беш, церан харцо, церан боьхалла, я, масалан, цара нахана тӀехь лелош йолу къизалла гойтуш, экстремистский канал ю олий, цӀе туьллий, иштта и агӀонаш массо а агӀор заглушить ян гӀерташ къахьоьгуш бу-кх уьш дуьйна. ТӀаккха цунах царна цхьа новкъарло хуьлуш яц хьан дийр ма дацара цара иза. Абдулвахьид, бусулба стаг вац Аллахьна дуьйна сужуд деш, дуӀа деш. СагӀа луш волу бусулба стаг вуй, къахьоьгуш волу стаг. Цунна мел хала хуьлу и Делан дуьхьа шен негат латто. Цхьа сагӀа луш волу стаг хьалоцу вай, нахана общественный болх беш, нахана дика деш волу, нахана пайда хьаболуш волу стагана, нахала ца волуш, ша дина а ца алуьйтуш, негат шен латто мел хала хуьлу. Хуьлу-кх, вайна хаьа-кх иза. Кхара тахана хьан беш болу болх там, зданеш яр, цхьа хӀунах динарг хьаеллар, муьнах динарг квартираш екъар, и дар, важа дар, тӀай дар, хи дала дар, некъаш дахкар. И ша дерг дукха хьолехь хӀун ду? ХӀара Ӏедал дика ду, хӀокху Ӏедало нахана дика до, догахь болчара дуьйцуш дерг цхьаъ хӀума бакъ дац, цундела окху Ӏедална дуьхьал ма довла аьлла, деш долу хӀуманаш дукхах деш ду уьш. Хьо тешар вуй, Делан дуьхьа ду аьлча? Ва дера вац, амма Делан дуьхьа къайлаха деш дерг ду. Тахана нахана шаьш деш долу сагӀа дӀа а гойтуш, нахана цу тӀехь доӀа ватта хилийта вынужденный ма дац Ӏедал. ХӀунда аьлча оцу Ӏедало ша къа а хьегна, даккха а даьккхина, шен киснара хьа а даьккхина, дӀалуш сом дац иза. Оцу Ӏедало мел доьхуш, мел деш долу хӀума, мел доьхуш долу урам, мел бухуш долу цӀа, хьан хьакъ ду иза. Ахь хьуна дохуш долу хьан махках хьал долуш долу хьан хьакъ дуй, цуьнан 0,01 хӀунах бина часть, короче, бен дац и хьакхачош хьуна. Тахана 30-40 тысяч долларов, 50-60 тысяч долларов делла хьуна цӀа дарха, хьоьгара мел дукха рицкъаш дӀаоьзна цара, хьуна оцу махкахь дохуш долу хьакъ мел дукха дӀадаьккхина цара. А хьо хьайгара лачкъийначаха хьуна цхьа даьӀахк кусок кхоьссича, самукъа а дуьйлуш, и кхоьссинчунах эвла а веш, Ӏаш оцу хьоле хьан далийна вай, оцу информационный мостагӀчо беш болу балхо далийна вай. Оцу информационный балхо тӀебеш болу Ӏаткъам балийна вай. Неграмотность, хӀун яра иза, некомпетентность, долу хьолан тӀаьхьа ца кхиар, пачхьалкх муха хила еза тӀаьхьа ца кхиар, оцу пачхьалкхехь шена дохуш долу хӀума ца довзар, шен хьакъ ца довзар, и шадерг оцу информационный болх цара беш болу пропаганда. Юха и пропаганда чекх ца яьлча, цара применить беш болу ницкъ оцу хьоло ма далийний вай. Цундела и хӀума дӀадовзийта деза, жёстко дӀадовзийта деза иза дуьйна. И довзийта ца деза бохуш верг чӀогӀа телвелла, галваьлла ву. Алла реза хуьлда. Ай, вайна ма хаьара, и информационный агӀор къахьегар шайн агӀо бакъе хьовсара, масалан, АллахӀ мостагӀий, вай мостагӀий а хуьлу. ТӀаккха бусулба нах а бу, шайн агӀора, бакъ йолчу агӀор нийса ма-дарра дӀайовзийта гӀерташ. ХӀинца оцу керста наха я АллахӀан мостагӀаша, цара муьлххачу хӀуманна тӀехь, муьлхха бахаш тӀехь хуьлуш ю церан информационный тӀом эр ду-кх вай. Иштта вайнаг юкъахь башхалла муха хаа еза бусулба стагана, муха го иза дуьхьал хьекъал долуш волу стагана. Хеш вац хьуна. Аюб, хеш вара, хеш вара? Хьо-м хеш вара. Сайн цӀе йоккхуш ца хезира суна, иштта-м хеш вара суна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар хезира хьуна, ас аьлча кхийтира хьо? ХӀаъ, хӀаъ, хаттар-м хезира суна. ВаллахӀи, хӀинццалц, хӀинца, тахана вай болу аьттонаш эр ду-кх цунах. ХӀара тахана вай болу аьттонаш ца хилар бахьана долуша, оцу керста наха шайн дукха болх бина-кх вайн тӀехь, шайна ма-хетта. ХӀунда аьлча, шадерг а хӀун дара, церан канал, вайн хаьа-кх хӀинца телевизор, оцу телевизорх хӀинца тахана а бан бу цхьацца нах, делахь тахана уже дӀадаьлла и хӀума. Оцу телевизорх, масалан, всё, иза ша йолу источник а, нахана цунах тешаш, хьан мел дуьйцуш долу хӀуманах бакъ хеташ, цу чохь аьлларг, всё, иза тоьуш долуш цхьа дӀахӀоттийна система яра-кх оцу керста наха вайна хӀинццалц. Ткъа оцу телевизор хьалха цара хьалуш йолу информаци бен, вайна кхин хууш хӀума дацара, вайгахь интернеташ яцара, телефонаш яцара, цхьа хӀума дацара, ватсапаш яцара. ТӀаккха керста наха, бусулба дин дукха дезаш бу уьш, я вайна дика болх хилийта лууш бу уьш, я вай цхьа оьзда хилийта лууш бу уьш, я гӀиллакх-гӀуллакх долуш хилийта лууш бу уьш, я вайна юккъахь дика дерг даржа лууш бу уьш, валлахӀи, бац-кх. БоьгӀа мел дерг даржа лууш бу, хӀунда аьлча шайх тарвала бала лууш бу. Муьлхха а цхьа бехделла долу адам ма, и кхидолу адам шех тера боьха хилийта лаьа царна. Царна цӀанал ца еза. Окхахь муха аьллера, Лут-пайхамарса, аша хӀун леладо аьлла шайна инкарло йинчу хенахь, и боьхалла лелош хилла болу оцу наха арабаха аьлла-кх цара барт бина. Арабаха уьш цӀанал езаш бу уьш. Аравоккхур ву аьлла кхерам а тесна. И ду-кх иза. ХӀинца цаьрга бохуш дерг хӀун ду? Шуна зудабераш ду, шай АллахӀ Дала хьанал динчу агӀор, хӀума леладе, вовшийн хьарам некъ ма лелабе, шул хьалха цхьаммо лелийна доцуш долу боьхалла ма лелае аьлча хенахь, шу оха лелорг лело лууш дац, шу цӀано езаш нах бу уьш, шу арабохур бу аьлла. И ду, боьхалла лелош волчу стеган, и боьхалла кхечара лело лаьа царна, и боьхалла цара лелош ца хилча, и шаьш лелош долу хӀума иза дика ду моттийта а гӀерта уьш. Цундела оцу телевизорш чу гӀолоне вайн чу мел йиллина пропаганда, вай хьалха а дийцина эфирашкахь, вай цӀахь хила болуш болу тӀом цхьаьна хьалаьцчи, шаьш террористашца тӀом беш ду, шаьш хӀунда дина боевикаш дойуш бу бохуш, валлахӀи, дукха нахана пропаганда ма йинера цара. И тӀемалой, къехкабеш, дӀадовлахьара бохуш. Ойла йоккху, ца йоккху цхьаммо цхьа хьуна, цхьана агӀор цхьаволна хьаюьйцуш хилча, делахь хӀокху нах изначально нахчий цхьана Россия дӀа а бахана тӀом бахьаш чу баьхкина бара, я хӀун дара олий адамо, ойла еш, и санна ойла еш долу адам кӀеззиг хуьлу-кх. Даже террорист ваьлча а боху аса, цара ма-буьццара. Ничего себе, хьан махка чу а веана, хьан махкахь къам хӀаллакдеш хилча, царна дуьхьал ца ваьлча воларе иза, масала. Оцу кепара хуьлуш ю и керстанийн пропаганда. Цундела тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀан къинхетамца и харц долу хӀуманаш, и талла шена хьажа, муьлхха а агӀора, АллахӀ Дала аьтто бина-кх вай цу хӀуманах, пайда а оьшуша, харц долуш долу къамелашах, ларлуш, адам дӀадахчарний. ХӀинца церан, къаьсттина вай я дуьххьара тӀом болчу хенахь хуьлийла иза, я шолгӀа тӀом болчу хенахь церан хилла йолу и харц информаци яц цара нахана чу йина. Цуьнан масалш дукха вайна шорта йона, цхьа масех масал далийча, дона, дика дара аьлла хета суна аша, дона, шайн дагахь долчо. Цхьа вообще цхьа бредовый цара Первый канал тӀехь дӀайоьдуш цхьа передача яра, хӀинца а дагадогӀу суна. Первый канал тӀехь дӀайоьдуш передача ю, хьуьлла Хьамзат Гилаев жамаӀат ю-кх цара гойтуш, цхьа кераяьхкина съёмкаш ю-кх уьш. Уьш ша и хӀунда, муха гойтуш бу цара, наркотикаш етташ бу уьш, вахьа а хевшина аьлла гойтуш бу цара уьш. А вуьйш хӀун деш бу, хиджама еш бу-кх вуьйш. Ойла йой? Коьрта тӀе хиджама еш бу, коьрта тӀе специально цхьа наркотикаш, мехий детташ бу хӀорш бохуш, хьагойтуш бу-кх, Первый канал тӀехь гойтуш бара хьуна. До того бредовый хӀуманаш дийцара-кх цара. Тешаш берш бовларе а, дера бовларе. ТӀаккха пропаганда ю хьуна церан, просто пропаганда йина а ца Ӏара уьш, хӀинца и рязанский сахар олуш долу хӀума дуй. Цара шаьш и дамаш лелха а лелхийтина, шайн къоман да, шайн къоман тӀехь, шайн къоман дона, нохчаш дина аьлла чу а диллина, хӀун яра иза, бахьана даьккхира цара эццахь. То есть дукха дара и хӀуманаш, инзаре дукха дара уьш, дац, шаьш лела а деш, шаьш чӀогӀа къизаллаш лела а еш, шайн къоман тӀехь даже къизаллаш лелош, иза нохчаш дина бохуш, пропаганда а еш, аренца болу цхьа ницкъ, цхьа гӀо вайна догӀуш санна, вайна цхьа гӀо ца хилийта, вайна цхьа дон, вай цхьа иракара ца хӀиттийта, шайна тӀе Ӏаткъам ца байта, цхьа гӀазкхашна тӀе Ӏаткъам беш хӀара дуьне а долуш, вайна догӀуш цхьа гӀо а долуш санна, сагатдеш лелош дара-кх цара хӀуманаш, дац. Аса, суна хӀинца интересно хӀун ду хаьий хьуна? И дукхах болу церан шайн къоман хууш ма дуй тахана а, дуьйна, и рязанский сахар хуьлийла иза. Я, масалан, цара хьалаьцна йолу меттиг там, хӀун яра иза, и догӀахь, Москвахь хилларг там, Дубровкехь. Норд-Ост. Норд-Ост хуьлийла иза, я Бесланехь хилла йолу школа хуьлийла. То есть дукхах болу нахана хууш ду-кх, цара шаьш, церан шайн гӀазкхаша, церан шайн спецназ хуьлийла, я ФСБ хуьлийла, цара и байъина болу нах, цара байъина буй, и йина хилла йолу, и взрываш йолу хуьлийла уьш там Россия. Уьш церан шайн ФСБ-но йийна иза дина дуй. Но хӀетте а нахана хууш долуш шаьхьа цхьа эффект там муххале а цара дуьхьал ву йина цхьа эффект я а ца йо цара. ХӀетте церан кхидӀа теша-теша иштта, царна тӀе а тевжаш нах дуьйна. То есть, почему дуьйна? Хьан жимма дуьйна, хьекъал ца тоьа те оцу нахана, я иштта атта ду те царна? Нахана ма цу хӀуманна хьекъал а тоьхна, цу хӀуманна ойла а еш, и хӀума хьеха а деш, беш а бан ма барий шорта. И хӀума хьеха а деш, цуьнца бала а кхаьчнаш бара, но и модера дӀа ма даьллинехь полностью дицдира-кх цара, и хан дӀа ма яьллинехь. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа, Россияхь йолу либеральный оппозици бохуш юй, из тех времён и нынешних времён беш-беш буй, царна выгодно ду. И цара оцу путинизм бохуш долу хӀума дуй цара олуш долу. И Путинса нохчашна тӀе кхиссина йолу ярлыкаш, уьш вайна тӀаьхьийтина кхин а тӀекхисса а выгодно ду царна. ХӀунда аьлча къана Ӏуьрре вай шаьш Ӏедале даьхкича, вай дӀахеца дагахь ма бац уьш. Уьш хӀинцалерчарел къиза хир буй те, къиза хир болуш ма бу уьш. Вай дӀахеца дагахь бац уьш. Ткъа вай дӀахеца дагахь ца хилча, царна хӀун оьшу? ГӀазкхий къам демократичный ду, цӀена а ду, дуй хьуна, хаза маьрша дерриг дуьненца Ӏийр долуш ду. ХӀара Путин а ду, кавказций ду, нохчий бу-кх, вовшийн чуччиттина, тӀом бина. Уьш бу-кх совцо безаш аьлла хӀума дуй, иза царна на плаву латтар выгодно хир ду. Цундела и хӀума поднимать деш атта, цхьа на должный уровень стаг вер вац Россияхь, даже хаахь а. Уьш цхьа в общем хьаэцчи бац, даже хӀинца Нохчийчохь шолгӀа тӀом дӀабуьйцучу хенахь, Алдехь лелийна дерг цара, дуй хьуна, СаӀди-Котарахь лелийна дерг, ша йолу и меттигаш ойла волавелча, то есть уже нахана хаа хууш цара йина йолу бесчинство ю-кх иза, масалан, нах хӀаллакбар, я хӀунда, дуй хьуна, да уьш кхин дуккха а доллушехь, дуккха а доллушехь, иза хууш ду нахана. ТӀаккха и цара йина йолу и теракташ, дуй хьуна, цара шаьш и дукха шаьш начале йинарш йина хууш ду, и шайн бераш, шайн нах цара байина хууш ду. Но почему-то, дуй хьуна, ни в России, ни даже в мире в целом, дуй хьуна, оцу хӀуманна цхьа повлиять дан. Шу действительно, дуй хьуна, нохчашна коча дахана аьлла цхьа эффект хаа яц цкъа, дуй хьуна, дуй. Цара цхьа пайда бина аьлла хаа дац, дуй хьуна, общий мировой общество даже бах ас хьаэцчи, дуй хьуна, дуй. Абдулвахьид, Украинехь деш хӀинца Буча хьалоцу вай, йийцаре юьйцуш йолу масала боху ас. Украинехь долчу хӀуманна ахь бохуш долу хӀума, цара бала кхочуш, тӀе Ӏаткъам беш, тӀаккха участие еш хӀокху дуьнено гой хьуна? Ну, мелла а го-кх, хӀинца вайначунга, вай хьоле хьаьжча, Украинчун гӀо деш дуккха нах. Конкретно го-кх на государственном уровне, да? Да. Массо а паччахь. И хӀунда ду хаьий хьуна? Украинехь ницкъ болу дела ду. Тахана цаьргахь ницкъ бацарий, церан дуьненахь цхьа жимма влияние яцарий, тергал дӀабийр бацара кхунаш. Валлахи, бац хьуна уьш украинцаш бу аьлла еш яц хьуна царна поддержка. Христианский мир ю аьлла еш яц хьуна, Европан лулахь бу аьлла еш яц хьуна. Цаьргахь ницкъ болу дела еш ю, цаьргахь влияние йолу дела кху дуьненахь еш ю, цаьргахь йоккха территори йолу дела еш ю. И дӀадолий, тергал дӀабийр бац кхунна цара уьш. И дукха ницкъ бу кху дуьненахь лелаш берг. ТӀаккха, делахь хӀинца хьаоьцу вай Газахь доьдуш долу хьал. Иза уже цхьанний адаман дуьхьа къайле доцуша, хаза нехан санна дуьхьа, цигара мирный нах хӀаллакбеш бу кху жуьгташ. И кхин баш чот еш бац баш цхьаннех. Да, цхьа нах, даже керста нах цхьаьна дуьхьа. Цхьацца митингаш йо, арабовлий дуьхьа, цхьацца разные акцияш йо. Абсолютно цхьанне деха чот еш бац баш дуьхьа, дуй. Газайна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Анзар, чекхвала, тӀетухур, иншаллах. Вистхила, вистхила. Абдулвахьид, иштта хууш яхь, ӀатӀаш бу нах вайча, цхьа коьртачу деънера суна. И ха хууш ӀатӀаш, хӀинца гӀазкхашах цецвуьйлуш дӀаболу ду, гӀазкхи дӀаболу керста нах, муьлш а хуьлийла уьш. Тахана вайнехан нах бац, уьш а ма буй ӀатӀаш, дукхах болчарна харцо юй хаьа. Но основной масса, видимо, исторически хьаьжча, 80-70% уьш в основном бездействовать деш хуьлуш бу. И харц дерг харц дуй шайна хууш яхьа. ТӀаккха иза хӀун ду аьлча, иза кхерар ду аьлла хета суна иза. Ларвалар хир ду иза, цхьаволчун гӀуллакхана кхерар хир ду иза. ХӀинца тахана, хӀинца цхьа волчунна, цхьа гергарчаьрга, цхьамрас, цхьа кхиберш. Цхьа даккхийра кхераме жайнаш дуьйцуш вац со цаьрга, амма цхьа жимма а ден, цу Ӏедал новкъа догӀу дерг а хьахдича, цхьанна ма алла иза, нахе ма алла иза бохуша, даже чохь, допустим, хьахда а ден, кхоьруш Ӏаш бу. ТӀаккха цигахь билгал долуш дерг хӀун ду? Суна сайна а хааделла хӀума ду иза. Цу дас-нанас шайн бере а ца дуьйцу иза, настолько чӀогӀа ларлуш. Иза вайн как бы гуш хӀумаш ду уьш, вай гергарчу нахана юккъахь кхин гена довла а ца везаш. И цхьаъ ду. ТӀаккха шолгӀаниг а, цхьа масалш далале ала делча, масалш-м вайн тахана буьйса а тоьар яц, вайн бутт тоьар бац, и масалш дало, настолько дукха ду уьш. Масала, Дудаев, хӀунда аьлча Россия схьавайтина саг вара, церан генерал вара, царна тӀе болх беш вара, и хӀинца дийна ву, хӀара ду, важа ду бохуш къамелаш, уьш просто вай цу хӀуманах ца тешарх, и цу хӀуманах тешаш болу нах бойзу суна. Действительно, баккхий нах бу уьш, уьш коьртана галбевлла нах бац уьш. ХӀинца и дийна а ву, иза цу вайн велла а вац, иза цара къайлаваьккхина ву бохуш. ТӀаккха иштта охьадогӀур ду вай, Шамиль Абу Идрис верг, кхин верг, типа, уьш шаберш церан беллой бара. Уьш церан, типа, хьалхе дуьйна завербованный нах бара бохуш. И къамелаш деш берш, уьш вай цхьа мостагӀий бац уьш. Уьш простой среднестатистический нохчи бу, уьш бусалба нах бу уьш. Амма цара и къамелаш хӀунда ду аьлча, как раз таки плоды этой пропаганды. Цунах тешар ду, иза ду иза. ТӀаккха цхьаъ ду цхьа показательный масала, иза аьлла свежачарех ду иза. ХӀинца цхьаммо боху соьга, цхьа 15, 16 шо хьалха хир ду иза, до 2010 года ду иза. Докка ФСБшник ву боху цо соьга. Докка Абу Осман шуна вуьйцург. Алла декъал войла иза. Ас боху, мичара даьлла боху ас. Уьш цхьа еха истори юьйцу цо суна. Иштта. Хьо 36-й участкехь, короче, вара иза, юха цигахь, хӀунда аьлча цигахь пехотинцаш бац, второй полк яра. Уьш лахбелла, дӀабахара цига буьйсанна, и хьалаца. ве. Юха цу бухалахь ФСБ яра бо, и район оцепить йина уже лаьтташ. ТӀаккха бах цо. ХӀорш тӀебаханчу хенахь, иза ФСБшникаша кхузахь тхо ду болх беш, шайга, короче, тӀетаӀабе аьлла, хӀокхуьнга шайга тӀетаӀабайтар боху. ХӀунда аьлча ФСБшникаш тхайра коьртехь ма буй, хӀунда аьлча ФСБшник дӀа а теттина цхьанна дехьа болийш йолуш бац уьш. Наоборот, хӀорш лаьтташ хилла яц, и ФСБ хьаеанехьара, хӀорш цига дӀасса а баьхна, ФСБшна гӀуллакх хьадийр дара, и хууш ду вайна. ТӀаккха цу тӀехь доккха дийна ма ву бах цо. Ас боху тӀаккха, хьо стенна тӀе тевжина, ас боху, цу буьйсанна доккха гира хьуна бах ас цигахь. Ну, ца гира, ну, хӀун яа цхьа шайн сиксотто хьаэлла ма дарий боху. Ас боху тӀаккха, сиксоттах теша ву хьо бах ас, ФСБ-х теша ву хьо боху ас дац. Царех теша а тешна, хьоьх а теша, со а теша ву со боху ас дац. Хьуна герга. ТӀаккха цу хенахь и сайга хьадуьйцучуьнга и аят дийци ас, и фасикъ шайна тӀевагӀахьа, цунах ма теша аьлла. Фасикъ бусалба саг ву вайн ма хаъара, ийман гӀийла долуш волу. Скорее всего, цхьа со санна гӀийла саг ву иза. ТӀаккха тхан ас хьайна информаци еачий дена, и проверить ца еш, хьан цхьа действие шен йиш ца хилча, цхьа Делан мостагӀа ФСБшниках теш, короче, дац, доккха ФСБшник ву, муха олу бах ас. ТӀаккха и пропаганда дац. Вот, иза просто так, и массо а агӀор еш ю иза дац, иза цхьа доккха ву элари, юха дӀавахари, там, и дийна вуй бохуш дац. Юха цхьа телевизор чохь кхара охьа а хойшана, дагадо шуна. Гакаев Хьусайн ву, Алла декъал войла иза. Иза шайн белла ву бохуш, цхьа передача дагадо шуна, Алаудиновий, кхин цхьаъ вара цуьнан охьахиънарш. Хашханов Ваха. Хашханов Ваха а вара, Алаудинов вара, кхин цхьаъ вара цигахь, короче, дай. И важа, и кхин цхьаъ вара, и цхьа лийсинарг, иза иккхина велара, короче, дац. И пехотинец. Охьа а хойшана, целый председатель вай Чагатарка чу хьагойтуш передача ю, иза дац, Гакаев Хьусайнна, иза шайн белла ву, шайн крот ю бохуш. ТӀаккха цу тӀехь соций аьлча, ца соц иза дац. ТӀаккха иштта ФСБшникаш волуш бу кхеран ша берш. ТӀаккха тахана вайн тӀе хьакхаьчна ма ду иза. Тахана вай ФСБшникаш ду, ФСБ-с вай ларвеш ду, тахана хӀара а ду, важа а ду бохуш, иштта къамелаш хьакхочуш кхой. ТӀаккха тамашийна хетарг хӀун ду? Хьовсаш, цхьа, суна цхьа пехотинчий, цхьа логика йолчух тера дац, кхеран, муьлш бу кхеран. Кураторший цхьа логика йолчух тера дац, дечу къамелан. ХӀунда шайна дуьхьал къамел доккху цара охьаховший. ФСБ вай накъостий ду боху цара. ФСБ вай, короче, вай вежарий ду боху цара доццийш. ФСБ-с вай прикрывать деш ду боху, типа вай церан нах ду боху. ТӀаккха и ФСБ кхаьна тӀекхоччохь тера дац, вай накъостий бац, уьш цхьа чӀогӀа генахь болчух тера ду кхаьна. Ну, кхаьна ца хуучух тера ду иза, и ФСБ стенгахь ю. ТӀаккха кхаьна подсказка лаьа суна дац. Хабар дӀатойуш цаьрга дац. Уьш ша прям центр города ю, ЖД вокзал уллехь. Шайн йоккха здани йолуш дац, шайн йоккха керт хьа а лаьцна, цу кертахь шайн доьзалш царна а Ӏаш, цу гонах полностью, можно сказать, и целый район дӀалаьцна, короче, нисса гӀали юккъахьа ФСБшникаш бу. ТӀаккха со цецъена а волу, кхеран логика цецвала веш ма вуй. Тахана вай, короче, гергара нах хьийза бо. Баккхийрий, кегийрий къестош бац. Боьрша я сен ю къестош яц кхара, дай. Вай гергара нах хьийзош бу уьш, цӀера бохуш бу уьш, цӀенош чуьра ара бохуш бу уьш, дац, чу бухкуш бу даже. Бехк боцуш, просто так там, дац, статьяш еш. А вай доттагӀий ФСБшникаш бац. Цаьрга вообще уьш дӀахьовса баьхьаш бац, вай. Вообще цу агӀор дӀахьовса баьхьаш бац. Гонахьа хьаждаш, цу ФСБ-на гонахьа полностью, типа, хӀара нохчий, типа, пехотинцаш бу. МВД цу уллехь ю шуна, хӀокху агӀор, справа, да. Юха, короче, ЦП цу уллехь ю шуна, УВД цу уллехь ю шуна. Уьш дика ФСБшникаш бу уьш. Ай, цабар дела ца. МВД, хӀу иза, ОМОН на транспорте, короче, цигахь ю шуна. Юха хӀинца кхаьрий кхоьллина йолу цхьа батальон, хӀун аьллинг, Байсанго, Бойсари цӀарах дац, йохушан яцари дац, Бойсар мел хила хӀорш муьлш бу. Неважно, короче, кхаьрий кхоьллина батальон. Пхи-ялх структура яц почти шайга. Нисса эцу ФСБ-н го баьккхина юкъа. Так, получается, вай накъостий ФСБшникаша, нисса кхаьна юккъе охьахойшана, вайца болх беш бу боху, вай церан нах ду боху. Так, сабар дайша, что-то непонятка, короче, да, и так, иштта, и нах, типа, хьаькхна дӀабаха ца беза цигара. Аша уьш дӀа муха ца боху, ца кхета тхо. Тхан да аша хьийзош волчу, тхан наной аша хьийзош волчу, дац типа тхан стунцхой, ден вежарий, ден йижарий, уьш абаш уьш хьийзош хилча, вообще в курсе боцуш болу баккхийрий нах, кегийрий нах буй. Вот тхан накъостий бу бохуш болу, тхо прикрывать деш, типа, хуьлий, со ваша кӀелхьарваьккхина, хӀара а дина, важа а дина бохуш болу нах, вот дӀахьакхийша уьш дац. Цхьа жимма просто ойла йича, и пропаганда церан муьлххачунна дӀаяла езаш ма яра, но тем не менее вайн как бы билгал долуш дерг хӀун ду, да, бусалба нах наивный хуьлий билгал долу вайн. Бусалба вежаршна юкъахь цара цхьа дукха хӀума дийцича, цхьа жимма, короче, цара цхьа шубухӀаташ кхоьллича, иза цхьа жимма как бы, да, цхьаберш жимма иштта гӀийла беш хир бу уьш, да, цхьа со саннарш. Уьш как бы галбалар нисло. ТӀаккха цундела хӀара болх важно бу аьлча, чӀогӀа важно бу хӀара, хӀара важно бацара, и вообще дӀаелахьа, и микрофон. И важно бацара, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цу мекканский период вай хьалаьцча, 13-14 шо ду, мел ду иза точно ца хаьа. Иза информационный болх бу цо бинарг. Цуьнга тӀом беш хила ма вац иза. Цо хьабинарг информационный болх бу. Именно дин дӀакхачо гӀерташ, нийсарг дӀакхачо гӀерташ, харцдерг дӀадаккха гӀерташ, цу дешна дӀакхачо гӀертина ву иза. Цу тӀехь халонаш лайна цо, цуьнан тӀулгаш диттина, цо мацалла лайна, цо лайна, цхьа массо а бусалба наха а лайна, цуьнан гергара керста наха а даже лайна, мушрикаш болуш. Иштта хало лоруш как бы чекхбевлла бу уьш. Информационный болх бара шуна цара цунах беш берг. Уьш тӀом беш бацара, я КПО-шка гӀуьйш бацара, я шаьлча деш бацара уьш цу хенахь. ТӀаккха тахана муьлхха а, типа, тахана динах кхетта волу саг, цо ойла йича, и муха кхетта аьлча, цхьаммо хӀума хьадийцина кхетта ма ву иза. Ва вен цо шаьлта а лаьцна кхетта вац цу динах. Масала, лично со, допустим, кхаьчна хир ю иштта история, масала. Со первый, допустим, там, баккъалла цӀена долу динах Аргунский Мухьаммада хьехаме нисвелла со. Со цу чу воьдучу хенахь, хӀара дуьне цветной ду суна, со цу чуьра араволучу хенахь, дуьне чёрно-белый ду сан хетара суна. ХӀунда аьлча, эццан сотта чохь соьга хьакхечарх, да, со просто так, короче, да, цхьа бежан санна кхоьллина вац со. Суна тӀехь цхьа обязанность ю, суна цхьа инструкция ю, ас ламаз дан а деза, АллахӀ воцчу кхайкха а ца деза, короче, да, цхьа посредникаш АллахӀан юкъахь, сайн юкъахь хӀитто а ца беза, аьлла, иштта цхьана соттех, короче, дукха хӀума хьадастелла суна. Иштта и ма барий, информационный болх ма барий иза. Тахана сан дог хийцинарг, масала, Аргунский Мухьаммад, АллахӀ декъала войла, типа, цо бина болу информационный болх бу-кх. Иштта каждыйчун хир ю вай история. Муьлхха а волу, типа, бусалба саг вуй, цуьнан цхьана агӀо цхьаммо хьадестина ду-кх хӀара дин. Зерем, цхьаболчара вай дӀахьуш болу болх бац информационный къаьстта хьуна. Иза кхин шегахь цхьа пайда болуш ца го шайна олу, я шена цхьа тӀаьхьало йолуш ца го шайна олу. Очередные телеграм-каналы аьлла, иштта цхьа кхетам болуш дуй. Вот, цунах хӀун эр дара? Валлахь, цкъа дуьххьала и бохуш берш бац. Вот баккъал хила йиш юй аьлча, вайл ден, хьекъал долуш, доьналла долуш нах хила йиш юй аьлча, не то что хила йиш ю, уьш бу аьлла уверенно ду-кх вай. Цхьа а сомнение яц, иштта нах бу аьлла. Амма, как бы, пока вайна гуш бац-кх уьш. ХӀинца цхьа организоваться дина бойла хир бац уьш, планировать деш хир бу уьш. Иза цу вежарша, именно вежарий бу ас буьйцурш. МостагӀа деш долу къамел дац вайн важно, вайн вежарша деш долу къамел ду важно. И вежаршка кхайкхам бу-кх, нагахь санна аша кхин гӀоле дерг хьагойтий, аса дечу къамелана, оха нийсо жамаӀате ша верг реза хир ву аьлла а хета суна, аша кхин эффективно хӀума хьагайтахь, шуна тӀаьхьахӀуьттур ду со-кх. Иза кхин гӀолениг, допустим, дац, аша хьагойтий, суна цхьа а дуьхьал хир вац, алхьамдулиллахӀ, дац. Кхин гӀоле вежарий а бевлла, цаьргахь хьекъал ду, доьналла ду, цара бохучун тӀаьхьахӀиттина вай дӀадахчахьана, вайна атта а хир ду, более эффективно а ду, церан план деоккупации намного, короче, да, там гӀоле ю, аьлла вайна билгалъяьллачул тӀаьхьа, абсолютно, да, цу дуьхьал хӀума а дац. Во-первых, кхайкхам бу цу вежаршка. И бохуш волу милла а ваша вуй, ши цхьаъ велахь, шиъ велахь, 10 велахь, 100 велахь, и билгалъяккхар. Хьажал, вежарий, нийсочурнаш. Аша беш берг нийса болх бац. Вот хӀара ю шун план, аьлла, вайга хьайойтий, вай изучить дина, Дала мукъалахь, иза обсуждать дан йиш йолуш ду, и цхьаъ ду. ТӀаккха Вежарша цените ца дахь нагахь санна просто, хӀа, типа, там, просто къамелаш деш бара уьш аьлла, аша цените ца дахь нагахь санна, ну, цу мостагӀчо чӀогӀа цените дечух тера ду иза. Тхуна тхайна хаало иза, шуна хаалуш хир ду аьлла хета суна иза. Тахана тхуна миллионами хӀунда аьлла долларш ду, хӀунда аьлла вуьйр болх беш ву тахана, информационный болх хуьлу тхо иза. Информационный болх бина Ӏаш дац вай, алхьамдулиллахӀ. ХӀара информационный, политический, военный, как бы, массо а, алхьамдулиллахӀ, болх беш ду вай. Тахана шадерг, короче, дац, хьагайта йиш ерг ду, тахана йиш, гайта йиш йоцург ду. В целях, там, безопасности, цхьацца бахьанаш долуш ду. Екъна информационный бина Ӏаш ду, дац шуна. Нагахь санна информаци йоцург кхин направление типа еза боху, цхьа а проблема яц, иншаллахӀ, шу ден надёжно вежарий делахь, шуна хьадостур ду. Тхайга далуш долу гӀо а дийр ду, муьлхха направление боху ду кхой. Политический хуьлийла иза, военный хуьлийла иза, муьлхха направление дац иза, бусалба нахана цхьа беркат долуш хилчахьана. ТӀаккха аша нагахь санна хӀара болх цените беш бацахь, вежаршка боху кхо, я цу мостагӀчо чӀогӀа цените бечух тера ду хӀара. ХӀунда аьлча хӀара болх беш верг шайга вен ца велча, церан гергара нах хьалоций чу бухкий, церан бераш хьалуьйций чу духкий, да, совца бан гӀерта. ТӀаккха получается, муха хуьлу иза, вежарш типа цените беш бац хӀара болх, амма мостагӀчо цените беш хуьлуш бу хӀара. ЧӀогӀа тамашийна хетий, ткъа новкъа а хетий, бакъдерг дийцича, дац. Ша саго хӀумма а ца деш, хӀа, иза-м и дара бохуш волчу. Аша гайтича, юха кхайкхам бу шу, гайтийша дац, иншаллахӀ, скорее всего, шуьца хир дара. Аша кхин оле дерг гайтича, со вели. ХӀинца и дуьхьал и шайн дагахь цхьа болх беш бац къаьстина, оцу пехотинцийн агӀо и ду кхой дуьйна. Путине пехотинцаш буй, цара даже кхин муха дон цхьа боккъала, действительно, дуьхьал даккха хӀума доцун дера, вайн хьакъ дуьйна цара мел харцдерг дуьйцу, харцдерг дуьйцу, харцдерг даржадо, хьатта искусственный интеллект лелош дуьйна дуй. До того пайда боцуш бевлла уьш, ма-дарра дийцича дуьйна, цхьа пайда боцу хӀуманаш цхьаьна уже яха буьйлабелла. ТӀаккха иштта и дацахьара, оцу кепара дуьхьал бевр барий уьш тхо? Искусственный интеллект-м, цара цхьа пайда боцуш лелар дара цара шайн гойтуш дац. Иза сен долийна ду? Цхьа ша йолу попыткаш йина, так, байа гӀирти, миллионаш долларш предлагать дий, цу Аллах къинхетамца гӀуллакх ца хили. ТӀаккха тхан миллион долларш предлагать дий, депортировать байта, экстрадировать байта, масала. Алхьамдулиллах, цунах церан гӀуллакх ца хили, Аллах ка ца яьккхи церан. ТӀаккха гергара нахана коча ихи, и кочара иза-м сацийна а дац, от начала до конца, короче, хьадогӀуш ду иза дац. Цунах гӀуллакх ца хилча, тӀаккха и цхьа осал хӀумаш ца хуьлу, типа, цхьа искусственный интеллект йохуш, цхьа саго охьахуй пуьчча витта, короче, дац, охьахуй видео латий, дац, хӀокху и хиларий, хӀокху кхеравеларий, там, и хиларий бохуш. Ну, дика ду, там, кхаьрца олу. Шамил Абу Идрис элира, шу нагахь санна тхойца, там, доьналла къуьйсуш делахь, и доьналла шадерг, типа, шуьгахь ду шуна бала, цо дуй, оха шу къуьйсуш дерг доьналла дац, оха шу къуьйсуш дерг, типа, дин ду, нийсо ю, масала. Тхо шуьца доьналла къуьйсуш дац. Ну, бакъдерг дийцича, шуьгахь дан дац и шуьца къийса. Шуьгахь цхьа доьналла делахь а дац. Шуьца къуьйсуш а дац вай доьналла. Амма шуьгахь дан а дац и доьналла, дац. Гина-м дац и доьналла, майралла, доьналла боху цаьргахь, дерриге ду боху цара. Кхин маьӀна хилийта те цуьнан? Валла, цара хьабохург и ду дац цига. Масала, со аьлча, со муха кхета цунах, суна цо ша олуш хезна дац, примерно, Аллахьан мостагӀа ваьлла дуьйна, Делан мостагӀа агӀо лаьцна, бусулба нахана дуьхьал валар, цхьа шен определённо майралла дийваш хӀума ду иза дуьйна. На, делахь, иза хӀуцайга бывает. Иза вот действительно, иза суна сатра, иза вообще чӀогӀа доьналла долуш стаг хила веза, Аллахьан дуьхьал валар дац. И доьналла кхаьчча хьуна цаьргахь. И доцург кхинарг-м ца гина вайн цаьргахь. ХӀунда аьлча, цхьа смешно, хӀинца цхьа хӀума аьлча смешно хир ду шуна. Представить дой вай, допустим, хьуьн чохь цхьа 100 муджахид ву, масала, 10 пехотинец чу а велий, цаьрца тӀом бан воьду, масала. Цхьа представить дан, цхьа муха ду, смешно ду и дац. Кхеран наоборот хила ду и даиман. Масала, хьуьн чохь 10 муджахид велахь, 1000 воьдурш цига. Кхин кӀезиг хӀорш баха баьхьаш бац цига. Масала. Минимум. Да, да, цӀа гиний вайн, короче, цӀа примерно, там, квартирехь, там, виъ мужа ду аьлча, так, уьш виъ вуй, виъ ву, так, тхо виъ ву, типа, кхин цхьа а ма ваьлла ша, типа, дӀабахана меттиг йойза вайн. Валла, суна-м ца гина цӀа, масала. ТӀаккха уьш-м, вай буьйцурш-м, вообще цхьа доьналла долуш нах бу, вай буьйцуш берш мужаш, дӀакхалхар, там, бер, типа. Даже вот просто аренца, да, вот там, цхьа суна миччана, хьан вала оккхе, типа, да, тхо кхуз, кху тхойгахь, я Ӏедал дац, кхузахь пулемёт яц, я автомат яц тхойгахь, допустим, да. Оккхе, хьан вала, оккхе къасто вай аьлча, вала цхьаъ ам ца вай, суна иштта бехкана. Цхьаъ хила ца веза хотя бы. Ва хьан валаве хьайца, вала 10 а валаве, 20 а валаве, короче, да, чамиллин ден, короче, дукха мел хуьлу, дика ду, куда ни стрельнешь, короче, убьёшь, бах, цо дац, типа. Хьан валаве хьайца, 100, 200 валош, хьан вала аьлча, ца бехкана уьш. ТӀаккха цара даиман динарг вайна гинарг хӀун ду? Тешам баьхна цара динарг. Юьхьа дуьхьал кхайкхам, типа, даже хьалоцу Венера, Анзор, хуьлийла цара аренца байинарш муьлш а, короче, тешам баьхна, бешка байина суна-м ца вуьйцу цара. Юьхьа дуьхьал хьа а кхайкхина саг вийна. ТӀаккха хӀокхара цхьа доьналлий, цхьа яхь сий кхара дуьйцучарна, суна цхьа хӀун дагадогӀу хаьий шуна? Филипп Киркоров вац? Цо цхьа гӀиллакхий, оьздангаллий, цхьа оьзда духарий дуьйцуш муха хир дара Филипп Киркоровс, да? Цхьа иштта дара хета суна пехотинцо охьа а хиъна, цхьа сий дуьйцучий, цхьа доьналла дуьйцучарна, да, Дела, ма смешно де олу хета суна. Филипп Киркоровс, да, цо цхьа гӀиллакх дуьйцуш ца намного гӀоле дара кхара олу хета. Ну. Сайд-Ӏали, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар муха ду хаьий хьуна сан? ХӀинца и вовшех цхьа хабар дӀатохар хуьлийла иза. ТӀаккха вовшех тешам хуьлийла иза. Иза вай муьлхачу хӀуманна тӀехь доьгӀна хила дезаш ду? Хаттар кхетий хьо? Аха, хӀинца ас хьоьга, со хьоьга цхьа информаци яла гӀерташ ву, я со хьоьга цхьа вовшах тешам хила безаш бу-кх сан, иза муьлхачу хӀуманна тӀехь хила дезаш ду вай уггар хьалха иза? Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлда. Уггар хьалха хьуна хьайх информаци яла гӀерташ верг, тӀаккха хьайх юкъаметтиг лелош волу бусулба стаг. Цунна иза вовзар ду, цунна Делах кхерар довзар ду, тӀаккха цо харцдерг дийцина, ца дийцина хӀинццалц. Цуьнгара цхьа оьсал хӀуманаш хьуна гина я ца гина, я цо и муьлхачу агӀор къахьоьгуш ву, и Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву, мостагӀий муьлш бу цуьнан мостагӀий, муьлхачу могӀарехь ву иза. И ша мел долу хӀума совокупности дуста а дустий, цунна, цо ма цхьана ден тахана, цхьана дийнахь аьлла долу хӀуманна царна ма ца хӀоттабой саган мах. Цо лелийна дерг, цо къамел дар, тӀаккха цо къахьегар, цуьнан дин, мел дерг дуста а дуссуш, цу тӀе товжий, хӀоттош бу саган мах. Тахана цхьана дийнахь цхьаъ аьллий, вукху дийнахь важа аьллий, я, масалан, хӀинццалц, цхьа хьайн бусулба вешах, я бусулбачу нахах алахь, масалан, фронтах алахь, тешаш хьан воху ву-кх хьо, масалан. Цкъа цуьнгара ямартло ца гина хьуна, аьшпаш ца гина хьуна, тайпа ца гина хьуна, кха, соьмах, масалан, цо харцдерг дуьйцуш ца гина хьуна, масалан, вуро ворхлаш ца гина хьуна. И хьадогӀуш ду, масалан, цхьана дийнахь, шина дийнахь, шарахь, шина шарахь, пхеа шарахь. Юха ван а вена, масалан, цхьа Делан мостагӀчо, масалан, цхьа хӀуъу ца ховга, масалан, цхьа, я искусственный интеллект иза, я цхьа боцуш. Цхьа хӀуъу ца ховга, цхьа сплетни чу кхуьссича, оцу меттехь бусулба сага, я шен вешах вон ойла хила йиш йолуш вац иза, я муххале цунах шек вийла йиш йолуш вац иза, я цунах цхьа гина хьуна, цхьа хӀинца муьлхачу агӀор вер вара техьа бохуш, цхьа лела везаш вац бусулба саг, ша поведение иштта хила езаш яц. Бусулба саг массо а хӀуманна тӀехь шен деши низам дуй, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ваӀда дина долу деши низам тӀехь дӀаваха везаш ву. «إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Сийлахьчу АллахӀ Дала деши низам ду ваӀда хӀоттийна. Шайна фасикъ аьлла Дала Къуръан чохь, фасикъ, бусулба саг ву, къинош летош бусулба саг ву, цхьа ненадёжный мусульманин эр дуй вай цунах. Цхьа ледар бусулба саг ву иза. Ледар бусулба сага шайна тӀе а веана цхьа хабар дахьаш, вогӀахь нагахь санна, فتبينوا боху АллахӀ Дала, кхечу къираатехь فتثبتوا. Цо хьадеана долу хабар толлийла аша, боху АллахӀ Дала. толлийла аш, хьовсийла шу. Ткъа иза бусулба саг ву шуна иза. Ойла е аш, муртадо и хабар деача мода деза цигахь. Муртадо, Делах яьлла, Дела мостагӀчо, Путине, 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 пехотинцы, пехотинцы, пехотинцо. Хьуна цхьа, масалан, цхьа хабар дахь, я цхьа шубхӀат чу кхуссу хьуна цо. ТӀаккха иштта меттехь муха тӀелаца деза ахь? ТӀаккха иза, масалан, бусулба саг, бусулба саг ма ву, муха дийча, цуьнгара ледарло йо, там, хӀедерг хуьлу, къаьркъа мел хуьлу, но бусулба саг ву-кх иза. А йорш ма яц цхьа низам девзаш, я цхьа гӀиллакх девзаш, я цхьа сий долуш, я цхьа, муха олу цунах ала, ямартло йоцург цхьа Ӏам хууш ма бац йорш. ТӀаккха цара хабар деача, муххале, не то что талла деза, иза цхьана лергах чу а даьлла, дегӀал арадала деза, или вообще лергаш дӀакъовла деза, или же пенах тоьхна, да, ши демир дара деза, иштта хьаэцна, вообще талла ца деза цара хьаэцна дуй. Цара хьадеана долу любой хӀума дац, Делан мостагӀчо хьадеана долу ша билггал Делан мостагӀа вуй хууш. Бусулбачу нахана дуьхьал леррина ара а ваьккхина, къахьоьгуш волу Делан мостагӀчо хьадеана долу хабар талла оьшуш дац бусулба саго. ХӀетахь, иштта хила дезаш ду бусулба саг позици. Бусулба саг хьо къаьхьий, и ша цунна и деши низам дуй цо, иза массо а хенахь лелош хуьлий, бусулба сагигара хуьлийла цо и хьаоьцу информаци, я мостагӀчуьнгара хьаоьцуш хуьлийла цо иза, иза цкъа а цкъа галвер вац, я цунна цкъа а цкъа шен вешин хьокъехь вон ойла а хир яц цунна, я шек вер вац и шен динах, я ша муьлхачу могӀарехь хила веза шек а хир вац иза. И цкъа а цкъа галвер вац цо иза, АллахӀ Дала хьадеана долу низам цо лардича. АллахӀ реза хуьлда. Аюб, иштта хаттар ду сан хӀинца Сайд-Ӏалис аьллачунна кхин тӀетоха. ХӀинца вайн ма-хаъара, информаци дуккха болчу наха дуьйхьна хьалуш информаци ю-кх иза, суна девзачу-м. ТӀаккха дуккха наха луш информаци ю, делахь и нах теша а тешаш луш ма ю цара информаци вайх. ХӀинца масех шарахь ала мегар ду-кх хӀинца, маршалла кхо-диъ шо. ХӀокху масех шар чохь адамийн тешам буй вайгахьа болу, иза муьлхачу агӀор оцу тешаме кхаьчна вай? ХӀинца оцу вай обратный связь эр ду, хӀокху нийсо обратный связь. Цу тӀехь долу хӀуманца цхьа анализ йоккхахь, нехан хьал, хӀокхара хӀинца дукха хан йоцуш, вай цхьа экстремисташ ду дӀа а, схьа а аьлла, иза, и дерг кхара. И динчу хенахь тӀаккха цу юкъа догӀуш ма дуй и связаца дерг, тӀаккха адам связе дала кхерадар а, ша дерг хӀокхара яьккхина йолу гӀовгӀа, хӀокхара дуьйцуш долу хӀуманаш, тӀаккха кхин а хӀокхара дӀахьуш болу болх муха бу, цара хӀокхара цхьа стаг дӀавуьгу хӀокхара, дин бахьана долуш цхьа жима стаг дӀавуьгу хӀокхара. ДӀавигича, цу чохь цхьа пхи-ялх стаг хуьлу, кегий нах хьабалабо я цхьана цхьа жӀов тоьхна я цхьа зудабераш цӀе охьазбийлина я массане хуьлу цхьа хьарам хӀуманаш леладина балийна болу нах а шайн цхьана хӀуманна, кхара муха деш ду хӀинца и дӀавигина стагана, и догӀу уьш а, иштта нийсочу цхьа лайк йиллина аьлла, я цхьана цхьа комментарий яздина аьлла, балийна бу бохуш нийсо цӀа хьакхалуш боцу нах а, чтобы хӀокху стага юха дог даккха, тӀаккха ойла ца хилийта, иштта массо а кепара белхаш ду кхара деш. Со ала гӀертарг-м, и хӀума доллушехь тахана кхара оццул чӀогӀа еш йолу и давление йоллушехь, кегийчу нахана, валлахӀи, кегий нах боцуш баккхий нах ма бу. ЦӀера, Россера, массо а меттера наха цхьа жима хӀума хуьлушехь, хьан связе бовлий. ХӀара ша-ша бен ца тосу моьттуш. ВаллахӀи, бакъ ма ду, делахь совцуш бан ларош аьлла дац, уже гинера кхара, кхаам тесна, итам тесна гинера кхара аьлла, цхьа ша-ша бен ца йоуьйту моьттуш, информаци хьалуш ма ю, шадерг ма ду. ТӀаккха нахана цхьа хӀума хаа деза, интернет чухула долу хӀума, цу тӀехь галвала йиш юй, цхьа а шеко йоцуш галвала йиш ю, вай адамаш ду. Тхоьгара дуккха гӀалатлонаш дуьйлур ду, тхо галдевр ду, ша долу хӀума тхан нисделла, тхо нийса, оха дӀа мел олуш долу дош нийса ду, оха дӀа мел боккхуш болу ког нийса бу аьлла стаг хила йиш йолуш вац иза, я хир а вац иза, иштта адамаш хуьлуш дац, я, хӀунда аьлча нереально хӀума иза долу дела. Амма хӀара хьан дина хаттаран цхьа жима аро алахь а, окху хӀинца кхул хьалха дина долу къамел, Зеламхас дина къамел, Абу ГӀалис дина долу къамел, и вежарший цхьацца ойланаш кхоллаялар, оцу чохь цхьа новость ма-дарра ца гина хила тарло-кх цунна. Вайга, масалан, цхьамма цхьа информаци хьало, цхьа ерг через кого-то передать деш хуьлу. ТӀаккха, масалан, и чукхоьссина долу хӀуманна хьокъехь хӀокху вешина непосредственно цигахь хилла билггал хууш хуьлу-кх иза. И санна волчо хӀун до, цхьаволчо оцу чохкхоьссина информаци нийса яц бохуш, цхьа иштта дийца гӀерта-кх иза дехьа-сехьа, масалан, иштта дацара иза. Цул а, вай ма-аллара, вай адамаш ду, галдовлуш ду, и нийса йоций хууш йолу меттиг иза ялахь, хӀара иштта дацара шуна, хӀара иштта дара шуна аьлла, нагахь санна вай цхьа харцдерг дийцина хуьлий, билггала цхьа галдаьлларг вай аьлла хуьлий, цхьа нехан хьокъехь, масалан, хилойла бен дац иза. Иза вай дӀанисйийр ду, хӀара хӀума нийса хилла ца хилла шуна, хӀара тхоьга нийса кхаьчна ца хилла шуна аьлла. Цундела вовшийн гӀорта волуш санна, нийса доцург дӀа а нисдеш, хӀинца тахана ойла еш Ӏийна-кх со. Цхьа чӀогӀа кху вай тӀаьхьара хенахь чӀогӀа даьржина ду-кх и вон ойланаш хилар дац вежаршца царний. ХӀинца хьоьца царний хьан вогӀуш хуьлий цхьа ваша, масалан, хьо дика хеташ, ахь дуьйцуш долу къамел дика хеташ, и цхьазза цунна ца дезаш долу къамел хеза-кх хьоьгара. Всё, иза цул тӀаьхьа хьуна дуьхьал хӀуманаш лехьо волу-кх цхьаверг. Ткъа тахана ойла еш Ӏийна со цу хӀуманна, делахь хӀинца, масалан, цхьа стаг цхьа хӀума лелош ву, хӀинца со хӀоттавина-кх ас и ойланаш еш болчу нехан меттина хӀоттайна, цхьа хьенех цхьа хӀума лелош ву-кх иза, масалан. И лелош цуьнгара цхьаъ дели-кх суна, со ца кхеташ долу цхьа хӀума дели-кх цуьнгара, суна или суна ца дезаш, я со тӀаьхьа ца кхуьуш долу хӀума. Хала ма дац иза тахана зӀене а ваьлла, делахь хӀара ахь иштта аьлла, я хьуна иштта моьттина те, суна иштта ма хетара аьлла, и ала. Амма вежарша хӀун до, цхьа хьенех динарг, короче, иштта цхьаъ дина цара, олий, шайна юкъахь обсуждать дой, и цул тӀаьхьа иштта и ойланаш, элира бохарш дац, уьш дӀадоьлху цу тӀера. ТӀаккха хӀораммо шега бехк боккхуш балахьара дарий, валлахӀи, уггар дика дерг хӀун дара, хӀораммо шега со хӀун деш ву те, делахь, со вуй те и галваьлларг, я сан ойла юй те и галъяьлларг? Скорее всего, сан ойла хир ю хьуна и галъяьлларг, хӀунда аьлча со совваьлла, до цхьа жах дӀакъаьстина болу уьстагӀ санна со совваьлла, Ӏаш ву хӀокху охьахиъна, может, борз юй те соьх катоха гӀерташ, боху, шайтӀано и васвас суна деш дуй те сайн вежаршна хьокъехь вон ойла сан хилийта. Может, уьш хир бац уьш, хьайн бехк хьо баккха воллу, хьайгахь юй те ледарло аьлла. Хьуна, валлахӀи, карор ма ю муьлххачунна а, кхечарна дӀакхийдале шегахь долуш долу сакхташ. Тахана цхьаболу нах марзбелла бу-кх иза, и ша долу хӀума цхьа хьалхаваьлла, цхьа кхо-виъ стаг хилойла, цара дӀакхехьа деза, мел олуш дерг цара ала деза, цхьана цхьа опровержение шега цо ала еза аьлла. ТӀаккха хӀара хьал иштта лаьтта-кх вайн тӀехь, хӀораммо цхьа дакъа а лоцуш, цхьа гӀовгӀа яьккхича, хӀинца хӀокху деношкахь долчунах масал ду-кх иза, наха гӀовгӀа йоккху, шайн хьакъ требовать дича наха, лаахь а, ца лаахь а, цу Ӏедала цхьа реагировать дан деза-кх церан иза. И метте зударшах летта хилла волу цхьа спортсмен ву боху накъост, и массо а меттехь вуьйцуш ву, тахана кхара спектакль хӀоттайна шаьш, хӀунда дина муфтиятехь профилактический, хӀунда дина гина я бойцовский, хӀунда юкъара. Иштта и адам цхьа вовшийн хӀуманна тӀехӀуттуш хилча дуй, нийса долчу хӀуманна тӀехӀуттуш хилча, хьан мостагӀчунна лаахь а, ца лаахь а, цунна цхьа реакция ян езаш хуьлу цунна. Цундела вовшийн, вай нагахь санна, и ша долу хӀуманаш исключительно дика а долуш, вай вовшийн реза мел долу хӀуманаш вовшийн хир долуш, вай цхьаъ хир ду моттахь, иза бакъ дац, иза стага шен коьрта чуьра дӀадаккха дезаш ду иза. Ша долу хӀума, даже вай бо бусулба пачхьалкх вай юьйцуш йолу хила ма-еззара бусулба пачхьалкх дӀа а хӀоьттина, Делан дин цига дӀахӀоьттинчу хенахь а, цхьа суна ма-лаъара мел долу хӀума хир доций хаа деза цига. Может, цхьайолчу меттехьа суна ца дезаш дерг хила а тарло. Куьйгаллехь болчу наха шайн цхьана политикан, масала, цхьа хӀума дина хила а тарло, со тӀе ца кхуьуш хила хӀума хила а тарло. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна а, цуьнан сахьабашна юкъахь хилла хӀуманаш ду уьш. Цхьайолчу меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долчу хӀуманах сахьабаш кхета ца кхеташ хилла, царна чӀогӀа тамашийна хеташ хилла иза. ТӀаккха вай тахана вайна юкъахь муххале хир ма дуй иза. Делахь а, цара, церан уьйр яц иза ца йоьхна. Ца кхеташ хилча а цара хоттуш хилла, делахь, хӀокхахь иштта хӀунда дара те, я Расулаллах, иштта хӀунда дира ахь? Я муха дара иза олий, билгалдеш хилла царна иза. Шаьш нийса доций кхеччал тӀаьхьа, Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Хьудайбийский договор ечу хенахь ша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ца кхетта долу хаттар дарна, ша нийса ца хилли шен билгалдаьллачул тӀаьхьа, Ӏумаригара деана ду-кх иза, дукха сагӀанаш дохуш, лайш хьалха буьтуш, дукха болх бира ша, оццехь ша дина долу хӀуманна, шен хилла йолу ойла ша вистхилар элчанга, АллахӀ Дала цунна гечдийр дац те бохуш, цунна сатуьйсуш, дукха сагӀанаш дохуш, дукха лайш хьалха буьтуш болх бира ша аьлла. Иштта вай хӀора а, Вайгахь юй-те ледарло, и сакхат, вай хӀума ца дар бахьана долуш, вай мукъаллина ойланаш я корта баьсса болу дела юй-те сан коьрте лелаш вон ойланаш аьлла, хӀораммо цхьа жима шена тӀе бохабой, валлахӀи, дукха хӀума дӀанислур ма ду вайн юккъахь. Ай, валлахӀи, Рейсулам, и хаттарна юха вара со. ХӀинца и связи болуш бу нах бац информаци хьалуш болу уьш церан. Дукха хьолахь, хӀун бахьанца, хӀунда луш ю цара информаци? И цхьаъ ду, шолгӀа, и нах цхьаъш бу уьш я тайп-тайпана нах хуьлуш хӀораза? Абдулвахьид, бехкамилла, и сай кхул хьалха ала лууш хилла долу цхьацца хӀуманаш чу кегайна, иштта цхьа Ӏедал ду, цхьана хьалха доцчу, чу воцуш цхьа кега а дай. И вопрос шинца нахана уьш дӀагайта йиш елахьара, йолуш ю-кх иза. Телефонаш чохь цара хьайоуьйтуш йолу, уьш разные номераш ю, уьш российский номераш ю дукхахъерш. Европера хуьлу, массо а меттера вай тахана дуьне мел ду, къам жима далахь, баьржина бу-кх нахчий массо а меттехь. Иза хӀунда йоуьйтуш ю аьлча, и нахе дӀакхочуш юй хууш, цунах теша дела йоуьйтуш ю-кх. Вайх, алхьамдулиллахӀ, вайх тешаш бу и нах. ТӀаккха цхьаволниг наггахь сагатдеш хуьлу, аз хазойтур дарий, вайниг ю те, яц те ца хууш. Ахьа метте аз царна хьайн аз хазайтича, со цул тӀаьхьа цуьнан кхин цхьа а хаттар ца хуьлу. ХӀунда аьлча вай цхьа дика нах ду аьлла-м дац иза, делахь цхьа общий, цхьа массара цхьа совместно беш болу балх беркатана, цхьана хӀуманна, цхьа нехан доверие хуьлу цунах, и нахе дӀакхочий хууш, уггар хьалха и мостагӀашна дӀакхочий хууша, свет Ӏаьлчи вайга язъеш ю, цхьана мусор дӀа ца кхоьссичи вайга язъеш ю, хӀунда аьлча нехан кхин аьтто бац, шаьш и ала йиш яц, масалан, цхьаболчеран, шайн аз хазойтуш цхьана агӀор, и тахана и нахе дӀакхочуш, къоман лазам нахана дӀакхачош болу дела иза, соьга хаьттича, и ду-кх и бахьана. ТӀетоха мегар дарий ас? ХӀаъ. ХӀинца наггахь муха нисло? Делахь, хьоьца паргӀат хилар, шен къамел дечу хьоьца далур дара олий, соьца отдельно связи волуш нисло. ТӀаккха Аюбаца отдельно связи болуш нисло, Зелимца отдельно болуш нисло, иштта. Предпочтенеш хуьлу-кх цхьаболу нехан, дац? Общий чу информация хьаяийтарал сов. ТӀаккха сан Ӏедал ду зӀене мел ваьллачуьнга цхьацца хӀума хоттуш. Муха хета, хӀун хета, хьо лелачохь хӀун ду, наха хӀун боху аьлла хоттуш. ТӀаккха тешам вежаршка, окху тобанехь болу вежаршка тешам хилар, тӀаккха кхаьрга хӀума хьаалар, кхаьрца паргӀат хилар суна хьагина долу уггар первый бахьана, кху юккъахьа дин дӀахьоькхуш вежарий хилар. Именно дин дуьйцуш вежарий хилар бахьана, первый бахьана суна хьагинарг и ду. ХӀунда аьлча хӀинццалц цхьа тешнабехкаш биний, цхьа нахана зуламаш биний, баланаш биний, цхьа питанаш юкъа ихний, бевзаш бац вежарий. ХӀинца Аюб хуьлу иза, Сайд-Ӏела хуьлу иза, Абдулвахьид хуьлу иза. Массо а агӀор и нехан лазам ма хержа а хоьрша, и нехан лазам хьажа а хьоша, и кӀеззиг дара я доккха дара аьлла ца Ӏаш, и дин ду дӀахьоьхуш постоянно. Постоянно дӀахьоьхуш дин ду, постоянно дӀадуьйцуш ду, тӀаккха хеттарш деш хенахь дагадогӀу шуна, шуна со чохь хилла вац, и хьаоьхуш долу хеттарш в письменном виде. Къаьхьа де дара вай нехан хьаоьхуш хеттарш ду, масала боху ас. То есть, уггар первый доверие соьга хаьттича иза дин дӀахьоьхуш болу вежарий тобанехь хиларра, церан беркат хиларра, цара и дӀакхачадарра, юха вай къомо тӀелоцуш волу стаг муха стаг хуьлу ас, муха, хӀун тидам бина ас. Цхьа шегахь цхьа бала болуш волу стаг вуй, ша лелош долу хӀума бахьана долуш, шегахь цхьа бала болуш волу стаг, иза нийса хӀума дезаш болчу наха чӀогӀа тӀелоцу. ТӀаккха тахана дуккха а хӀуманаш тӀекхаьчча оха вежаршна, кхара дийца ца дийцарх, хьеха ца дарх, уггар даккхий хӀуманаш вайн ма хаъара шен гергарчу нахана тӀекхачар кӀезиг хӀума дац иза. ТӀаккха иза нахана гуш ду дуьйна. ТӀаккха и тӀекхаьччера аьлла, царна луъург дуьйцуш тӀебевлли, уступкашка бахний, тӀаккха хӀуманна тӀе дехьа-сехьа теъний ца го нахана. Иза один из причин ю. То есть, В целом хьалаьцчи, бусулба динах дӀахьоьхуш долу дин дуй, цуьнах долуш долу беркат и первый меттехь го суна. Кхин цул тӀаьхьа дуй хьуна, шорта хӀуманаш ду дуй хьуна, иштта кхин башха важный дийца оьшуш хӀума дац аьлла хета суна. Аса айса хеттарш дичи, соьга хьадийцинарг и, со тӀекхиънарг и ду-кх. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. И муха марша тесна зуда чу йоьллина, зудчух леттарг дӀа муха вац цара профилактически работа бен? Хьашт доцург дуьйцу ахь гуттар а. Цхьа хала вопрос ло ахь дукха. Аьтто вопрос дац ахь. Иза гур ду хьуна хӀун до цара. Первый дӀаваьккхина иза цига юккъара. Бойцовский клуб юккъара дӀаваьккхина-кх. Кхин чӀогӀа наказать. И шарх шо дина дӀавахкар волуш ву-кх? Ой, стагана марша тесна зуда чу ма йоьллина цара. Иштта чу вулур вац. Велла вац, бо собар дийр ду вай баьхначу надарна. Собар дийр ду вай. Абдулвалай, дӀаяхийта тӀаккха по теме. Вежарий, Абдулвалай, шабол вежаршка эр ас, хезаш берш, вай хьехош долу хӀума, тӀаккха хӀинца тахана вай хьехош долу хӀума дуй, цу хьокъехь шайн ала хӀума далахь, дала хаттар далахь, вай зӀе тӀе шайна хетарг аьлча дуй, масалан, шайна тусаделларг, масалан, шайн кхоллаелла ойла мостагӀчо беш болу балхах, тӀаккха шайн цунах тешар, ца тешар, масалан, тӀаккха вай дича бакъахь хеташ дерг, шайна хеташ дерг ала йиш йолуш ду шуна, тӀаккха вай зӀе тӀе аша яздича, иза а, масалан, вай хаттар, цигахь хаттарш хилла, и хаттаршна жоьпаш дала хьовсур ду шуна вай. Иштта вежаршка хаттарш далахь, масалан, яра иштта хӀунда до, яра иштта хӀунда ца до, яра кхузахь иштта хӀунда ду, яра муха ду, кхунах ца кхета со. Масалан, яра иштта хӀунда леладо аша, масалан. ТӀаккха кхунна жоп хӀунда ца ло аша, кхунна жоп хӀунда ло аша, аша хаттарш далахь боху шуна, шайца шаьш ца хьийзош хаттарш далахь, иза кху чохь дала йиш йолуш ду шуна. Юха иза аша схьаяздича, вай хьалха а яздинера эфир кхайкхочу хенахь, схьаяздича цунах а вай жоп дала хьовсур ду шуна, иншааллахӀ. Шайн дакъа лаца лууш верг, дукха вай дакъа лаца йиш йолуш ду шуна. МостагӀа вац, иза даиман суна схьахетарехь, нах вовшах тӀемаш беш йолу заманаш мел ю, даиман хилла ду, и ахь хьайна ца везаш волу стаг вуй, иза хӀаллаквархьама, ахь цунна таӀзар дархьама, хьоьга цхьамма хӀума эр доцуша, тӀехарцо кхуллуш. Даиман хилла, тӀехарцо кхуллуш, хьалха цхьана хьехархочо элира-кх дуьйна. Хьалхалера заманаш чохь цхьа къам, цхьана нахана цхьа къам хӀаллакдалийча, царна тайп-тайпана цӀераш тоьхкий, хӀорш варварш бу олий, уьш хӀаллакбийр бу. Уьш хӀаллакбинчул тӀаьхьа ахь варвар хӀунда хӀаллаквина ца олу. Иштта вай заман чохь ду, хӀорш террористаш бу олий, цӀе тилли дуьйна, тахана вайна, вай махкахь гинарг ду иза. ТӀаккха иштта тахана дуьнен тӀехь хӀинца на данный момент уггар чӀогӀа долу масал иза, масалан, Палестинехь дерг ду. Иштта цӀе тилли шайна хеттарг доккху дуьйна дуй. ТӀаккха цхьаммо хӀума ала ца олу, хӀунда дина ахь иза, хӀунда вийна ахь и стаг аьлла. Абдулла, хӀунда вийна ахь? Нохчийн чӀогӀа дика кица ду оцу хьокъехь ду. Чано шен кӀорне яа дагадеъча, ченал хьарчайо аьлла, ченал хьакхайо аьлла. Цуьнан, то есть и бохург хӀун ду, и маьӀна хӀун ду цуьнан, ченал хьакхайчи, и бехло тӀаккха шен кӀорни бос буй, цу ченан бос дӀаболу, цуьнан бӀаьргаш къаьсташ ца хуьлу, цуьнан когаш къаьсташ ца хуьлу, цуьнан тӀаккха оцу хӀуманна шен оправдание йо, яра сан кӀорни яцара аьлча санна дӀаю цо бохург ду. Иза ду вайн дӀайо цо, юй? Да, типа того, да. ХӀара боьха хӀума ю олий, дӀаю, да. ФирӀавни суннат ду-кх иза. Дала Къуръан чохь ма хьахдиний, информационный болх буьйцучу хенахь. ФирӀавно Муса гучуваьллачу хенахь аьлла хилла. ХӀун олура цо? إنه يريد أن يبدل دينكم أو يظهر في الأرض الفساد аьлла цо. إني أخاف أن يبدل دينكم. Мусас шу дин галдаккхар кхийра ша, сагатдеш ву ша. أو أن يظهر في الأرض الفساد, оха дуьнен тӀехь боьхалла яржош ву иза. То есть шун юкъахь боьхалла яржарах кхоьруш ву ша, цундела сацо гӀерташ ву ша, цундела вен гӀерташ ву ша иза. Баьхна цо. Ткъа и ду-кх тахана, цхьа хӀума, цхьа нах тешо ма беза ахь, хӀинца ФирӀавн ву ша Дела ву бохуш лаьттачехь, шен къам тешо дезаш хилла-кх иза, шен къам кхето дезаш а хилла иза, имеется в виду пропаганда ю-кх иза, пропаганда йина-кх цо. Ткъа цо масайтта меттиг ю иза Дала цара лелийна хилла пропаганда Мусайна дуьхьал. ТӀаккха иза даккхий белхаш ду иза. Ткъа Делан Элчан заманехь хилла иза, цул хьалха а хилла иза, цул тӀаьхьа а ду иза, массо а тӀемаш юкъахь хуьлуш ду иза. Ткъа и пропаганда дикачу агӀор лелийча, бусулбачу наха лелайо иза. ТӀаккха мостагӀчо массо а хенахь лелош ю иза. ШайтӀан эскар ду-кх иза, доций, шайтӀан эскар дуьйцучу хенахь Дала илбазо, цунна тӀаьхьено шуна дуьхьал болх бечу хенахь, и боьха дерг хаздеш, ирча дерг хазачу сурте гӀиттош, шуна харц, муха олу цунах, чӀагӀонаш еш эр дуй вай цунах, кхочушъеш йолчу чӀагӀонаш еш, и адам илбазе ша суннат ду-кх иза. Тахана и илбазе суннат а кхузахь, хаттар лучу Ӏабдуллахьица элира. И церегий, вайгий муха къаьсташ хила? Церега илбаза некъа тӀехь харцонца кхочушъеш йоцучул чӀагӀонаш еш, тӀаккха ирча дерг хаздеш, хаза дерг ирча деш хуьлуш ю, церан болх доцца аьлча дуй, Дала Къуръан чохь ма хьехадарий. А бусулбачу нахе Дала, قوموا لله, мо аьлла цо, ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا боху Дала. Дала шайна цхьа ца безаш болу нехан хьокъехь шу цхьаъ дуьйцуш делахь нагахь санна, ма-дарра дийца боху Дала, нийсо лелае, нийсо гӀатте, нийса дерг ала. Масала, хьайна цхьаъ ца везар я везар, озабезамаш ма бе. ТӀаккха къиста, муссо а аша олуш долу хӀума къистанца дӀахӀотте боху вайга АллахӀ Дала, бакъонца, нийсонца дӀахӀотте. Муссо а агӀора вай дуьйцуш дерг, олуш дерг, ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, даже ша бойтуш хилла болу болх а, масалан, Хьассан ибн Сабит хилла цунна пропаганда еш. Хьассаниг болх бойтучу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъдерг олуш, тӀегӀитта царна олуш хилла-кх, масалан, ткъа вукхо тӀеогӀуьйтуш хилла, тӀаккха Делан мостагӀчунна, элчан мостагӀчунна тӀеогӀуьйтуш хилла вукхо, гӀортале хьалагӀоттий дош олуш, ткъа цо бусулбачу нехан дог ойуш хилла, керистанийн нехан дог духош хилла. Иза цхьана оцу белхах болх ма бу, иза пропаганда, основной болх хӀун болх бу? Шайн агӀо дог ойбу цара, мостагӀчун дог дожадо цара. И ма юй пропаганда Ӏалашо. Ткъа иза массо а хенахь хилла ю-кх иза. Цундела бусулбачу наха иза Делан некъа тӀехь нийсонца а, бакъонца а леладо. Ткъа Делан мостагӀаша цхьа а доза а доцуш, эшпаш, пуьчаш, шайна лууш ерг, шайна кара еанарг ямартло, букъ тӀехьа харцдерг, гӀийбат, бухтан, массо а хӀуманца шайн цхьа а доза а доцуш леладо цара лелош дерг. Цул совнаха-м, Сайд-Ӏали, вай-м Делан мостагӀаш церан и боьхалла яц, и шайга йийцийла а ма ца хуьлу, оццул чӀогӀа дастам хӀуманаш царна юкъахь лелаш долуш дуй? ВаллахӀи, хийла, хийла хӀума. Масалан, дӀавалера-м нохчийн къомаца, нохчийн гӀиллакхца, нохчийн динца цхьанна агӀор дуьйцийла дац аьлла хийла, масалан, хӀун олу цунах ала, цхьаболчара шайна цхьа хайп хилчахьана, шайна цхьа новость хилчахьана, цхьа просмотр хилчахьана, арадоккхур дерг хийла ара ца дехкина меттигаш ю-кх вай, масалан, бац. Иза Делан дозанаш лардеш, вай гӀиллакх, гӀуллакх лардеш, вай сий лардеш, масалан, и мостагӀа валахь, муха дийцча, хӀора хӀуманна шен доза ма дуй тахана, масалан, хьо цхьа эрчо хьо лелош хилча, масалан, цхьа хӀун ю ца ховш, цхьа гиний хьуна, кӀацӀо, цхьа, ну, цхьа а сий доцу хӀуманаш лелош, хӀуманаш лело хьо, масалан, кхин шайн дан хӀума ца хилча, лелош хӀума ма дуй иза, шайн гӀора сизалла, миллиардаш, миллионаш там не помогает, когда хьуна хьоьга хьан къам ладугӀуш ца хилча, хьо зуламхо хилча, хьо боьха хӀума хилча, ахь эшпаш буьтуш хилча, ахь буьтуш берг эшпаш буй массарна хууш хилча, там ничего не остаётся, кроме как посягать на честь, хӀетахь, сий тӀе кхийдарий, цхьа эрча хӀуманаш лелорий, хӀун яра, я искусственный интеллект лелаьа, масалан, цу тӀехь цхьа чам боцуш видеош ярий, масалан, боху вай. Иза ду нохчийн гӀиллакх, сий, хӀунда аьлча бохуш, ва, эхь ца хетча, ваха ховший, къамелаш деш ехаш хила, масала, сий дуьйцуш. Суна эхь хетча дуьйцу аьлла хета цара шайна. Валлахи, биллахи, ца дуьйцу. Эхь-м царна доькъуш-м, йистхила ца даьллера царна. Вообще, ядочу нах бохуш дац. Сий. ХӀинца хӀорш, цхьа сий дуьйцуш бохуш, 26 шо хан ю кхара гӀазкхи дан. Чубаьхкина а тӀаккха, тӀаьхьа чубаьхкинарш бу кхой буьйцуш. ТӀаккха пехотинцашна тӀе болх беш болу. ТӀаккха цу хенахь дуьйна хьаьжча, сий тӀе кхийдан Ӏаттина белахьара-м хӀун дара хьуна? Сий тӀе кхийдар, в моём понимании, муха ду? ХьаогӀий, цхьа дов дой каро, цхьа сий тӀе а кхийди, дӀавойту-кх, масала, да, сий тӀе кхийдар ду иза. ХӀокхара зударий байъина, хӀокхара, де хьуна, баккхийрий 70-80 лет, де хьуна, шо кхаьчна бу, масала, Доккха Усман хьалоцу, цуьнан да дӀа а вигна, тӀепаза вайна хӀинца, де хьуна, карийна а вац, масала, мичахь ву а ца хаьа. Абдулхьалим, де хьуна, хӀусамна дӀа а вигна, тӀепаза йайъина карийна а яц. ХӀорш цхьана а болуш хилла хӀумаш ду вай дуьйцурш, дац? ХӀорш пехотинцаш ма буй, цу хенахь дуьйна, де хьуна, Ахмат, Пут бохуш, хьабохуш ма буй хӀорш, дац? ТӀаккха, де хьуна, йолу гӀойтар, Аллах декъала войла, де хьуна, ши бусалба йиша дӀа а вигна, короче, дац, иза, нефтеполк кертахь, де хьуна, йийна йолу, короче, дац, тӀепаза дӀабайъина карийна а бац. Беназир, Аллах декъала войла иза, дац, дӀа а вигна, короче, дац, тоже йийна кхин карийна а яц, кхин дакъа а даже хьаделла дац. Вай сий тӀе кхойдан ца Ӏаш, хӀоршам даьхни тӀе, цӀий тӀе, хӀорш тӀе кховдаза, хӀинца любой цхьа хӀума дац, цхьа лартӀа ду. Цага аша хьаьлча, хӀокху пехотинцашкахь ду. Ахмат Пут тӀехь болу пехотинцаш буй, Путине Пут тӀехь болу. Путине пехотинций, пехотинцаш. Цаьргахь вот лартӀа мел доцург аша хьаала, берийн сий тӀе хӀорш кхийдан, короче, берашан коча хӀорш ихан, зударший, баккхийрий, кегийрий, дац, уьш хӀинца вай цхьа перечислить динарг, это 1 процент яц, это капля в море, короче, да? 2009 годехь тхан дешича цуьнан йоӀ кӀант дӀадигна, бедина, уьш хӀинца без вести пропали аьлла, иштта числиться деш бу-кх, уьш и хьан байина хаьа, уьш муха, хӀун результат дина хууш ду уьш ша дерриг. Уьш дукха ду уьш, алхьамдулиллахӀ, дац, и хӀумаш хууш ду, хьан дина а хаьа, иза Беназирин тӀехь динарг, алхьамдулиллахӀ, дац, уьш вайн ца хууш дерш Аллах гучудохур ду уьш. Ну, ладно, дика ду, цхьадерш гучу ца долуш, десятиш дац. И шу любой РОВД, ЦП, УВД бохуш берш шу бац. Шуна юкъа просто цхьаъ каравогӀу-кх. Мис 10 минот хан ю цуьнга шадерг хьадийцийта. Цо ша мел дерг хьадуьйцур ду, хьан мила вийна, хьан мила пытать вина, сий тӀе кхийдинарш, шаберш типа шу охьабуьйцур болуш бу шу, алхьамдулиллахӀ. Бусалба вежарий дӀа ма кхелхий дац, типа, кхин бусалба ваша дӀа ца вуьйцуш, шуна ха ма хаьа, шуна хи га а ма гиний, уьш дӀакхелхаш, алхьамдулиллахӀ. Ишттанаш бу, гӀийланаш бу, сосаннарш бу, короче, дай. ТӀаккха шуна юккъахь хир ма бац уьш. Шу вовшах ларвар долуш ма дац шу. ХӀинца хӀокху историш муха ю, кхаьрца болх беш волу саг хуьлу тахана, и балхара дӀа ма ваьккхина, вообще и цӀа шайца болх бина а воцуш санна, да, цуьнан йиччий, и вийчий вообще наплевать хуьлу кхарна. Оха балха волчун бегӀара хьоьга, типа, нах бу, хӀунда аьлча нехан коча ма еха бохуш, да, типа, отмазываться деш лелаш, вовшах, типа, кӀелкхийса кечбелла Ӏаш ма бохуш, да. ТӀаккха хӀокхара цхьа сий дуьйцучу, я доьналла дуьйцучу, да, цхьа смешной хӀумаш ду уьш, да. Да то цхьа смешной хӀума ду иза, да. Это вообще шуьга догӀуш дац. ХӀунда аьлча и сий муха хӀума ду, шу сий тӀекхийда, шу и сий хила деза. Иза цхьа Путине пехотинец ву аьлла, ахь тахана хьо дӀакхайкхи-кх, сий полностью дӀадолуш ду. Вот не может быть Путине пехотинец и сий это в одном теле, да? ЦӀей хи э муха ца ло вайга? То же самое сий Путине пехотинеций элуш хӀума дац иза. Аша тахана, короче, да, со Путине пехотинец ву, со опер ву, со РОВДшник ву, со ЦПшник ву, со УВДшник ву, МВДшник ву, со второй полкехь ву, хьенех полкехь ву аьлла, хьо балха вахи-кх, дӀадели хьан эццехь сий. Ахь хьайн сий меттахӀоттийта хи дӀа хӀун дан дезаш ду? Цу балхара дӀа а ваьлла, тоба а дина, тӀаккха тоба дича сразу меттахӀуттур долуш дац хьайн сий. АллахӀ некъа тӀехь къахьега дезар ду хьайн сий, дац хьайн меттахӀоттийта. Иштта хала ду шу сий, дац меттахӀотта. АллахӀ ларбойла ден бусалба нах, шу хьоле кхачарх, шу санна сий дожарх. Тахана эхь ма ду иза, дац, хьажалаш, аша Ахмат, Пут эхь де боху типа. Хьо йоккха зуда яц, за 60 шо долу, лартӀа дац, типа, могуш а йоцуш дац, лартӀа дӀаяхалуш йоцуш зуда яц. Цо юьхь тӀе марш тесса аьлла, пхи шаран, типа, дац, я зудчу йоьллина иш. Иза-м уггар кӀезиг дерг ду вай дуьйцург, дац, иш байинаш, уьш ворта бу, уьш дац. Уьш, иш муха дуьйцу, сий ца кхета со вообще. Иш вообще сий, вообще хьагӀ а муха ду шуна, вообще хӀун ду хууш, тера а ца хета суна иза. Цхьа сий, доьналли, яххьий бохуш долу хӀумаш вообще шуьца дац уьш. Шуьца вообще обсуждать дан смешно ду, иш дуьйцучерна и вообще цхьа смешно ду иза. Алла Пугачёвас йоьлла гӀиллакх дуьйцучерна дуккха, типа, дац, хьаэца мегар ду-кх, дац, иш и дуьйцучерна чул, иш цхьа сий дуьйцучерна, кхин дуьйцучерна дуй. ТӀаккха оха Эскерханни санна, оцу, тахана зударш леттал джихад вацара. Цунна дакъа вахьа диллина, га дезаш ду-кх вайн дуй, цара нийсо гӀоттош. Цунна нах махка карабохуш. Цунна дакъа вахьа диллина, тхан кӀирнахь. Как минимум, роде хьал. Ши куьг лаьцна латта веш ву. Латта веш вац, Ӏилла веш ву иза. Ӏилла веш ву. Амма шин зудчохь, оккхул йоккха движение хила тӀалет. ТӀаьхьа де ма дина цо. Хо ду. Кадыров ислам ву бохуш тӀолуш цхьана хьал ца гӀатталуш Ӏаш шинзи. Зударий сий дакхийдина, зударшна ток еттайтина, царна тӀараш диттина волу. Меца ву шинзи цара. ТӀаккха вахо, цхьа пехотинец вац, цхьа тетта, начальник, да, типа. И дӀаволло, да, цхьа смешно волу. Типа, тхо сий тӀе кхийдан меттиг тийша бохуш, да. Шу массо а метте кхийдан шу, да, ца олу дана. Шу главный пехотинец вац, дагадой шуна, бусалба вежаршна, тхуна а динг, Ӏаьржа духарш леладой, чӀаьнгнаш дӀакъовлий бохуш, шу главный пехотинец, дин къамел хӀинца долуш ма ду. Церан чоьта а хьошур ву бара шу главный пехотинец, да. ТӀаккха, эш хӀун сий дуьйцу вообще, эш хӀун юьйцу вообще, шаьш тӀекхуьуш шу дай? Хьо нагахь санна дуьйна, цхьа сий, короче, ларо гӀерташ валахь, хьайн главный пехотинец дуьйна хьан охьа волло дац. Чоьта а хьоьжур ву бохуш, типа, кхетий хьо? Гена гӀур вац хьо, шу главный пехотинец гена гӀур вац, кхидӀа бешинчохь гена гӀур дац шу. АллахӀ просто дац шу испытать дина, шу гучудаьхна шу. ТӀаккха шуна АллахӀ белла болу ницкъ АллахӀ белла бу шуна, шу гучудовлийта. ХӀинца уже юхаберза некъ шаьш ца битина уьш, алхьамдулиллахӀ. Шу дуьйна тарихехь ямартхой ду, сий доцу хӀумаш ю, короче, да, гӀиллакх доцу хӀумаш ю, доьналла доцу хӀумаш ю аьлла, иштта дӀаяздина хир ю-кх шу. Мазлакъ Ушаеви, дуьйна Ермолови, Сталини, Ленини, дуьйна вежарий ду аьлла, дуьйна дӀаяздина хир ю-кх шу. АлхьамдулиллахӀ. Зерам. ХӀинца мостагӀа вац, мостагӀа. Ну, къаьстина хӀинца Путин пехотинчу хьаоьцу-кх вай. Цаьрца царна, уьш связи бовлуш, я цхьа информаци хьаяла. Цаьрца царна контакт хӀума хуьлий? Абдулла, и контакташ тахана а ю-кх вай дац. Тахана дӀайоьлхуш ю-кх и контакташ. Делахь, и контакташ хила а ма хуьлу, хӀунда аьлча хьоьца зӀене болу нах а, сайца лично зӀене а боллуш а. Аса хӀун до царна? Уьш сан гучубовлий, ца бовлий ца хоуьйту ас царна. Со царех тешаш санна, короче, масала, Ӏад буьту ас уьш. Ас цаьрга 10 буьйса ара яккхийтина, холостую, масала, боху ас, дац. Иштта аьтто болу-кх вай, алхьамдулиллахӀ. Иза муха хӀуш ду? Шайн вай цхьа вежарий уьш шайн лаца лаьа санна, особенно чӀогӀа хуьлу, уьш буй царна дика хаьа. Уьш мел бу-м ца хаьа царна, буй хаьа царна. ТӀаккха уьш лацар царна чӀогӀа важно ду. ТӀаккха шайн дагахь зӀене а бевлла, шаьш цхьа иштта вежарий кхидӀа, кхин вежарий дӀалур яра, я кхечу вежаршка хьаоьцур яра бохуш, цхьа ял лууш ду, типа, АллахӀ мукъа ду. ДалагӀа, короче, как бы, ларйо, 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 ца хуьлу церан кхетар дац. Иштта, зӀене иштта хуьлу, иштта массо а хуьлу. Аьлча, иштта бу-кх, вайна это хитрость боху дац, иштта шайн дагахь хӀорш дан хитрый бу, тӀаккха царна дуьхьал вай а ду-кх, алхьамдулиллахӀ, хитрый. Айкидо йо-кх вай царна, алхьамдулиллахӀ. Иштта зӀенаш хуьлу там. Вуьшта а как бы билггал мостагӀа вуй хууш, масала, типа, зӀе хуьлу, хӀунда вуй хууш, вай лечкъош доцуш. Опять-таки, надежда умирает последняя боху, Делахь, цхьа жимма хьехар деш кхетар вара те яра. Может, баккъал дуьйна цхьа искреннее заблуждение вон ву те яра олий, хӀунда аьлча хьоьца ваьзий ваьлла, хьуна цхьа объяснить дан гӀерташ волу саг яра, баккъал дуьйна шен некъах тешаш ву те олий, дай. Иштта къамел хуьлу, иштта по-разному хуьлу, иштта связи валар и тера. Информаци луш берш хуьлий? Ша вуй хаьа. Де хуьлу, хуьлу, муха хуьлу, ха, допустим, и шорш вовшаха, во-первых, вовшах, короче, ма ю кхин цхьа хьагӀнаш, вовшах ца безарш. Иштта а хуьлу, цхьаверг муха хуьлу, цхьаверг надежда йолуш хуьлу, допустим, кхана Ӏуьйраннара хьал хийцаделча, короче, ша Ӏадвитар вацар те олий, надежда йолуш хуьлу, масала, иштта информаци луш хуьлу. Иштта по-разному, как бы, информаци луш хуьлу, зӀенехь хуьлу. Цхьаверг информаци юхкуш хуьлу. Иштта зӀенаш ю. Ну, дукха ю, по-разному, хӀоранца цхьа индивидуально хуьлу шу кхуза. Зелим, хьо Пригожин Москва чу гӀоьртича чӀогӀа чурбаллера, хӀинца дӀабайна уьш. Баккъал и Москва хьаяьккхина яьлла, связи бевлла. А, оцу юкъахь чӀогӀа связи бевлла? А, оцу юкъахь вообще, ну, вай цхьаъ ду бохуш, да. ХӀинца и цуьнан чекхца ма ца яьлла, къайлабевлла, короче. Иштта связи болуш берш, шаьш гучубовлар кхерам бац царна. Церан анонимность ларъеш ю аьлла, это самое. Дела, вайн юкъахь хилла къамел хьуна хьайна хаьа, мин ву Абдулвахид. Цхьа дош делларг, мостагӀчунна деллехь, и дош лардар. И вай дийцина ду-кх. В пределах разумного, конечно, цхьа нахана зулам деш, дош лардийр дац вай. Но цхьа ца дийчи долуш дерг ду, иза лардеш ду-кх вай. Цара лардаллалц. Ансар, оьшуш юй цара тӀе контакт? То есть иза, масалан, дӀавала дӀа аьлла дуьйна, и связь дӀа а яьккхина, Ӏад хӀунда ца уьйту иштта, или и связь дӀа а ца хадош, церан хьабала цхьа бакъвала пайда хуьлу? Дела, Абдулвахид, дӀавала дӀа аьлла Ӏадвуьтуш верг хуьлу, церан уровень хьаьжжина хуьлу-кх иза. Пайда хьабала йиш ю яц хьажа кегош верг хуьлу. ТӀаккха цо хьаьжча, шен цхьа хӀума чекхдолуш ду, ша цхьа лелош дерг хилла ду а моттуьйтуш, хьуна насквозь а гуш, мича тӀе ван гӀерташ ву те хӀара, хӀун дан гӀерташ ву те хӀара, цхьа предложить дина, я цхьа хӀума слить дина, цхьана агӀор ду хьуна, шен хӀума гучудаккха ма дезий кхо бохуш, латтош верг хуьлу. Действительно, цхьа хуьлу цхьа, Делахь, цхьа ца ваьлча ден вахана со аьлла, шена цхьа оправданеш лоьхуш, цхьа дӀавала гӀерташ ву со, но окху хӀуманна тӀехь дӀавалале накъосталла дийр ду ас аьлла, иштта хуьлу. ТӀаккха хьо дуьйна, элементарный хӀума ду-кх, хьуна цхьа информаци ло шаьш моттуьйтуш, цхьа хьан гӀуллакхана лелаш бу шаьш моттуьйтуш, там баттахь, шин баттахь, эха шарахь лела а лелае, масала боху ас. Раз аьлла, окхуьнга хьажа аьлла, хьуна цхьа ссылка а кхоьссина, цхьа вирус кхосса гӀерташ берш хуьлу, разный бу-кх уьш, бес-бесар бу-кх уьш, дац. Действительно, цхьаболчаьрца хӀинца адамаца къамеле ваьлча, хаа ма хаьа хьуна цуьнан кийрахь хӀун долу, плюс-минус. ТӀаккха цхьаберш цхьа хуьлу, нислур вацара те хӀара аьлла, ахь къамел деш берш а хуьлу. И дан хьакъ долуш берш а хуьлу. Бес-бесар бу-кх уьш, да. Но цхьаболчара хӀун олу хаьий хьуна, деш юкъаделла, цхьаболчара хӀун олу? ХӀинца гуш ду цара бакъал бохий, шаьш вообще признавать деш дац хьуна цхьа зударшна тӀекхийдарий, молодёжь дӀайигарий, Украине чукхиссарий бохуш дац, и къамел деш берш а нисло дуй. То есть, царна юкъахь йолу боьхаллаш яц, уьш подтвердить деш, шаьш цунна декъах дац хьуна бохуш берш хуьлу-кх. То есть, казалось бы, нам информация цхьа со стороны я езаш ю, а вайна цу юккъера хьайогӀий и цара шаьш лелош дерш, лелош дерг ду. Масала, хӀун яра, второй полк кертахь долу хӀуманаш. Дукхахдерш цу кертара хеза-кх вайна, дац? Второй полк яра иза Чалаевиг. Вот. Шайна хаьа и дуй, хӀара дуй, важа дуй, хьалха лелийнарг и дечу хенахь хӀара а вара цигахь лаьтташ, иза а вара цигахь бохуш, кхетий хьо? Но шаьш дац хьуна цу декъах, короче, шаьш вообще поддержать деш дац хьуна и хӀума бохуш хуьлу-кх уьш. Иш словесно шаьш аьлчи, цу балхахь шаьш хилча, шаьш цунна хьакъаьсташ санна, иштта хӀума доккху цара. Аюб, хезаш вуй хьо? ХӀаъ, хезаш ву. ХӀинца хӀара болх бац вай дӀабоьдуш болу. И Путин, и пехотинцы, и, в общем, и оккупанташ, и дукха вай дуьйна царна дуьхьал беш болу. ХӀинца цхьаболчу нехан муха ойла хуьлу хаьий хьуна, иза, хӀинца хӀокху тӀехь информационный болх хьаэцча, иза просто как новостная лента йолу санна дуьйна хуьлу, масалан, тахана чу вели хьо, тахана керланаш йийши ас, и всё, я дальше продолжаю себе пребывать своей обычной жизнью, например. Я цхьаволчунна меттахь противоборство деш ши сторона ю. Церан юкъа просто дебат чу-кх дуьйна вовшах. ХӀокхо цхьаъ олу, вукхо дуьхьал олу, вукхо вукхунна дуьхьал. Иштта и кхетам, иштта и ойла йолуш хуьлу цхьаболу нах дуй. И ца хилар, хӀара боккъала а дуьйна, дин тӀехула, хьайн къоман маршонна тӀехула дӀабоьдуш, тӀом ала мегар долуш хӀума хилар, и ойла адамийн муха хила еза, муха оцу хӀуманна тӀевала веза стаг дуьйна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم», аьлла ду-кх цхьана хьадисехь. Мушрик нахаца аша тӀом бе шайн даьхнашца а, шайн догӀмашца а, шайн меттанашца а аьлла. И шадерг а цхьаьна хила дезаш хӀума ду-кх иза. Цхьайолчу хенан чохь и цхьадерг гӀелло, цхьадерг чӀагӀло, цхьайолчу хенан чохь цхьадерг гӀийла хуьлу, вуьшта агӀор чӀагӀло, масалан. Иза адаман уггар хьалха ша деш долу хӀума маттехула къамел дар эр ду-кх цунах тахана. Цхьаболчарна бен эфир яр. ХӀара эфир хиларла муьлхха а цхьа оцу мостагӀчун цхьа харцо билгалйоккхуш и болх бар, иза Ӏибадат ду-кх иза. Иза джихад дакъа ду иза, цхьа а шеко йоцуш. Джихад юкъадогӀуш а ду иза. Маттаца дуьхьало яр, харцонна ахь дуьхьало яр. Цундела иза цхьа кӀеззиг хета дезаш хӀума дац иза. Цхьайолчу хенан чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, байташца, цхьа, иза байташ еш чу, хӀун новкъарло ю цу керстанахана аьлла хеталло-кх, иза байташ йоьшуш, иза стихаш ешар ду-кх, царна дуьхьал стихаш ешойтуш, дуьхьало йойтуш хилла-кх цо сахьабашка, оцу мушрик нахана, цара хьалелош долчу хӀуманна дуьхьал. И цуьнах и ша деш долу хӀума кӀеззиг хета ца деза уггар хьалха стагана, ша цхьана хӀуманна тӀехь дакъа лоцуш валахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн деш долу дика хӀума цхьа жимма бен иза дацахь а, кӀеззиг ма хета аьлла. ТӀаккха хӀинца ара хаттар дечу хенахь цхьа хӀуманаш дагахь ду суна, и хӀуманаш дийца, тахана хӀинца аса уьш дийца йиш яц уьш, ма-дарра аьлча. Оха цхьаболчарна лаам лела уьш дийца. ТӀаккха уьш ца дийцча а нийса ца кхеташ нах бу, ткъа дийца ца мегаш, цхьа секретный хӀуманаш ду, оха ша дерш олий хеташ. Цхьа со ала гӀертарг мара, эфираш еш, оха чохь къамел доцург а, беш болу белхаш бохург ду-кх сан иза. Ма-дарра, любой цхьа пачхьалкхехь а, муьлххачу хӀуманна а, цхьана тобанна юккъехь а шайн цхьа аманат, шайн цхьа секрет, цхьа хӀума чекхдаллалц, цхьа план хуьлу-кх цу хӀуманна дӀайоцуш. И план цхьаммо дас нахе йийца а ца юьйцу иза. Тахана вайга иза требовать йичи, примерно, кхечаьрга ахь требовать йича хьуна хьалой иза. Мел йоккха пачхьалкх хьалаьцча а даже бохург ду-кх сан иза, шайн цхьа план цхьана хьокъехь дӀайоцуш ерг тахана вай требовать ярх вайна ла ма ца ло иза. Иза вай цхьа чӀогӀа цхьа даккхий хӀуманаш цхьа нахана хьагуш, цхьа къаьхьа де хӀуманаш деш дацахь, оцу доккхачу хӀуманна тӀекхача, некъаш лоьхуш, бахьанаш лелош ду-кх вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Шайн ницкъ кхочу кепара, шайн аьтто болчу агӀора ницкъ кечбе аша боху. ТӀеман агӀор, Ӏилман агӀор, вай Ӏалашо, тахана ансарс хьахдира иза, нах а, вай уггар йоккха йолу Ӏалашо, бусулба стаг боху ду-кх со иза вай боху. Иза боданера стаг нуьре ваккхар, то есть тиларш чуьра ислам дине верзор. Цул а боккха толам ма баа бац. Эфир йойла ахь, книга язйойла ахь, я цхьа запись йойла ахь, хӀуъа а дина ахь цхьа стагга хьо бахьана долуш нийса новкъа дин тӀе ахь верзора, иза, Ӏалига пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, хьуна цӀе эмкалш гӀолехь ма ду хьуна, хьо бахьана долуша цхьа стаг Дала нисвар аьлла-кх цо. Цу хенахьа уггар цхьа тоьлла дин лоруш хилла-кх церан иза, тоьлла дин хилла иза. ТӀаккха таханле хьоле дина цхьа тоьлла хьуна машенал, уггар цхьа тоьлла йолу машенал гӀолехь ду хьуна цхьа стаг хьан нисвалар бохуш дерг. Иза кӀеззиг хӀума дац иза. И ю-кх вай уггар йоккха йолу Ӏалашо, нах а ислам динехь нисбар, бидӀат, ширк дӀадаккхар, шариӀатехь ма-дарра, вай ваьш а нислуш а, вай къам юккъехь эрча дерг, боьха дерг дӀадаккха гӀертар, и дӀадоккхучу хенахь дан дезаш долу, кхидӀа долу некъаш а, оцу хьан даӀватана, и хьан Делан дин дӀакхачо новкъарло еш хӀума хилча, иза цхьа кхечу агӀор дӀадаккха дезаш хуьлу, иза ницкъ бу, иза тӀом бу. Масалан, хӀинца джихӀад хьалаьцча, ша джихӀад дан, бусулба динехь тӀом бара, иза основной цель яц иза. Иза основной цель динехь ерг, хӀора пайхамарш хьабеана болу некъ а, أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ХӀора уммате пайхамар вахийтина ша бо Дала, мича хӀуманца? АллахӀан Ӏибадат де, тӀагӀутана, АллахӀ воцчун Ӏибадат деш долу хӀума, АллахӀ воцчун законан, АллахӀ воцчун массо а тӀагӀут бохуш долу хӀуманна, оцу тӀагӀутан гена а довла аьлла, хӀора а пайхамар вахийтина, и хӀора а пайхамар Ӏалашо, и къам а динехь нисдар, Дала бохучу хӀуманна тӀехь нисбар. И къам нисдечу хенахь, цунна дуьхьало еш, цу новкъарло яьлча, цу меттехьа средство ю иза, и джихӀад бохуш дерг, и тӀом бар. И ца дича, гӀуллакх ца хуьлуш, хьал хуьлуш ду. И Къуръаннай, и туррай, цхьана сахьабичун цӀе дага ца йогӀу суна, цо аьллера, Къуръаннай тур хьа а лаьцна, Абу Дуджан варий те моьтту суна. Тхуна тхан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, омру дина-кх аьлла цо, хӀокхунна тӀехваьллачунна хӀара тоха аьлла. Къуръанана, Дала бохуш долчу хӀуманна, Делан динан тӀехваьллачунна хӀара тур тоха аьлла, омру динера бохург ду. Къуръанаца адам нисдеш, и нисдечу хенахь цунна уллехь лаьтташ тур хилар. Доцца аьлча, и ду цхьадолу хӀуманаш, дийца йиш яц баха. ХӀокху чухула. ХӀокху чохь Зелимхас элира иза, аша дуьйцуш долу цхьадолу хӀуманаш ду я къайлаха долу хӀуманаш ду я бохуша. Не просто цхьа интерес, суна просто интересно дара, интересно дара аьлла, вахана нахана хӀуманаш дийца вай яц интерес. Каждыйчун цхьа интерес яра аьлла. Ну хьо тахана не тхан дуьхьа, тхан дуьхьа я цхьа хьенех дуьхьа, муьнех дуьхьа, я суна цу юккъе водахь сан авторитет хир ю, или суна ахча лур ду я, и цхьа хӀума дан а дац шуна. И цхьа хӀума хьайна хир доций хууша, делахь, суна со нийса дерг дӀаолуш аравалахьа, со бакъдерг дӀаолуш, мостагӀчун со дош олуш бен дуьхьал валахьа, со а хьийзо, суна проблемаш хир ю хьуна, сан цӀерачарна проблемаш хир ю хьуна, со цӀийнах вала везаш хила мега хьуна, со даьхнех хада а мегаш хила хьуна, оцу агӀор хьайна тӀе а лаций, хьайна тӀехь долу хӀума. ХӀунда аьлча хӀара некъ а Делан дин ахь дӀахӀоттош дӀахьош болу некъ, хӀара цхьа зезаге а даржийна, цхьа паргӀат, массара хьуна коьрта куьг хьоькхуш ма дикка кӀант ву хьо вацахьара, тхан йиш яцара хьуна бохуш, хьуна ша долу адам реза а долуша, иза хир долуш дац, я цкъа хилла дац. Пайхамаршна тӀера дуьйна дӀа хилла дац, я хир долуш дац иза. Некъ а иштта балхьара, цу некъахула дӀабоьлхуш ша верг хир вара, цу юккъахь мунафикъаш хир бара, цу юккъахь керстанаш хир бара, тхо а ду бохуш шу царний. Цундела стаго со делахь, тахана со хӀун деш ву аьлла шега хаттар а дина, валар ду мер кӀелахь лаьтташ. Кханалам мичча хенахь валар тӀекхача йиш йолуш ду. Сайн динан, сайн къоман, цхьанне хӀуманна сайн бина пайда а боцуша, сайн тӀаьхьа дуьтуш хӀума а доцуша, леш ву-кх со аьлла, уггар хьалха. И хӀума а дина, АллахӀаца йолу шен ойла, шен юкъаметтиг сама а яьккхина, цул тӀаьхьа цхьа пайда бан хьажа веза со, сайга далуш долу накъосталла дан деза аса деш болчу нахана аьлла, цо и санна волу стаг хуьлий, цунна, иншааллахӀ, цунна муьлхха а йолуш йолу агӀо, иза цунна билгалъер ю, цунна дуьйцур ду дийца дезаш долу хӀума, тӀаккха накъосталла оьшуш, мичахь хӀун ду, билгалдер ду-кх иза вежарш цунна. Со ваьлла. АллахӀ реза хуьлда хьуна. Алейкум салам. ВаллахӀи, хӀинца вай информационный агӀо хьахош ду-кх вай. Вуьшта нехан шайн дукханехан историш ма юй, тайп-тайпана историш, цара лайна баланаш, оцу оккупанташкара, оцу оккупанташка, церан пехотинцашкара, хӀинца эфире дӀайолалале ладугӀуш вара со оцунна, и Чагаев Мухьаммад бохуш ву-кх цунна. Цо ша дӀавигар дуьйцуш юха, оцу Ямадаевчу дӀавигна хьийзийна иза юха, цул тӀаьхьа ша оцу хӀолацунах, цул тӀаьхьа и дӀавигна волу цхьа меттиг яра-кх юха. СубхьаналлахӀ. Обычно нах хьийзош дӀавигаш йолу меттиг, хӀолацунах, субхьаналлахӀ, коьртачу ма дели со дуьйхьа. Чернокозово есть я? А, ца ю Чернокозово. РОВД, комендатура. Кхин вер. Тюрьма. ЦП. ЦП. Хьалхален шийца. Концлагерь. ХӀинца яра уьш, хьалха яра уьш, хӀинца уьш. Фильтрационный, фильтрационный. Да не. А шайн цӀе юха цу ОРБ ма яцара иза, хӀун яра иза? РУБОП. РУБОП, а, РУБОПе вигар ша дуьйцу цо. Цу чохь хьийзор дуьйцу. СубхьаналлахӀ, ойла йича, мел дукха нах чекхбевлла оцу РУБОП. И РУБОП, иза гӀазкхаш, церан иза ю-кх иза, церан структура ю-кх иза. То есть Нохчийчохьа конституционный порядок яло баьхкинчарах цхьа дакъа ду-кх иза. ТӀаккха, в общем, молодой, 17-18 чу кхаьчнарг бераш дуьйхьна, абсолютно цхьана хӀуманах хьакъ белла боцуш болу, просто цхьана хаза ца веллера аьлла, стаг дуьйхьна. Дукханех и дахарш хӀаллакдина-кх цара дуьйхьна. Масийтта шераш хенаш еш, чу бухкуш дуьйхьна. ТӀехь и чу бохкале царна тӀехь дина долу таӀзар, валлахӀи, просто бӀаьргах хи ма долу дуьйхьна, цаьрга ладугӀуш дуьйхьна дуй. Царна тӀехь дина долу и таӀзарш. И мел дукха хилла и хӀуманаш дуьйхьна, мел дукха хилла и. ТӀаккха цу хенахь хӀинца цо Ямадаевар ша дӀавигнера бохуш дуьйцуш ду иза. ХӀинца тахана Ямадаевар дӀа а баьхна, иза дуьйхьна, Кадыровар ма буй, иза и болх беш дуьйхьна. Цу заман чохь бина цара и белхаш. РУБОПе со а вигна цара, Абдулвахид, оцу юьйцучу РУБОП чу со а чекхваьккхина. Цара просто иза цхьа комнат чу кхеро вигна вара цара, вуьш ву аьлла, цхьа чу вигна со, пена тӀехь дӀасаьккха цӀийш, цхьа движенеш ю, короче, да, цара. Типа, цу чохь пенах еттелла лаьндаргаш ю, типа, цу чохь нахана расстрел йина аьлла движени ю. Охьахайна вартан чу тапча хӀоттайна движенеш кегош, хьо вуьш ву бохуш. Нохчий вара-кх и лелош верг. ГӀазкхий уллехь лаьтташ вара. Иштта дукха ма ю историш, на самом деле, ойла. Цхьана вашо дийцира-кх дуьйхьна. Иштта ша цхьа 2008, 2009 годашкахь цхьацца белхаш деш, ну, иза-м цхьацца муджахӀид чукъа, цхьа гӀо деш хилла ву иза, бакъдерг аьлча. ХӀетте а дуьйхьна, дӀа а вигна, хьийзош хилла-кх цара, царна дуьххьара точно вуй хууш ца хилла иза, но цуьнгара информаци йоккхуш хилла-кх цара, дуй, шайн обычно йолу методаш царна. Хьийзийна, хьийзийна, тӀаьхьа дуьйхьна, дечиг даьккхина цунна, яккхий стропилаш яц, уьш тӀехь кхуьй и дечиг кагйина. ВаллахӀи-биллахӀи, уже кхин хӀума ца аьлча, и цхьана гӀазкхичо допрашивать волийна иза, хьуна, тӀара а тухуш, харц дерг дуьйцуш. Шайн дагахь ша цхьа хӀорш, нохчи бу хӀара, гӀазкхи ву, цхьа жимма а дуьйхьна, хӀоцунна цхьа жимма а дог долуш хир бацара те аьлла. Аш шен еччам ша кхета дуьйхьна, но гӀазкхичуьнга мукъана ма товайтайна шен аьлча, хьуна, типа, иштта сиза ма вайтайна шен аьлча. Хьо тхо дуьйхьна, хьо таг хила гӀерташ ву бохуш, уже сий тӀе кхийда гӀерташ дуй, оцу кепара. ГӀазкхичун хӀума аьлча, кхин чӀогӀа дуьйхьна, шен тӀехь таӀзар дан буьйлабелира бах уьш дуьйхьна. Иштта историш дукха ма ю, на самом деле, тӀаккха шен наха дийцахьара иза дуьйхьна. Цунах, валлахӀи, дукха нахана цунах масал хир дара. Тахана мел дукха къайлаяьлла церан и преступлениш дуьйхьна. Страшно дукха цара йина и преступлениш, тысячами дуьйхьна, къайлаяьлла йисана ма ю. Тахана хӀинца и накъост дуьйхьна, и жӀаьла дуьйхьна кхеран леташ хилла долу. Цхьа камера тӀехь гучуваьлла иза, цхьана шина зудчунах леташ. Иза цунна, хӀоцунах, цунна проверка еш и так далее аьлла, уже гӀарадаьлла и хӀума. А иза езачу ма ду оцу накъосто динарг оцу зударшна тӀехь, гӀо-гӀа динчуьнга хьаьжча дуьйхьна. Цара оцу нахана тӀехь, зударшна тӀехь, берашна тӀехь цара мел лелийнарг хьаьжча, иза-м езачу ма ду цара оцу накъосто дуьйхьна, оцу шина зудчунах и летар. Цул совнах церан воспитанник ма ву иза дуьйхьна. Цара воспитать вина дуьйхьна, Кадыровн любимчик волуш дуьйхьна. Церан массеран йолу амал йолуш ма ву иза а дуьйхьна. Вот хӀинца ахь и дийцича хӀун нисло, Ӏабдул-Вахьид, къайлаха нахала ца доккхуш дайтахь цаьрга? Ас и ца дийци, аса я кхечара ца дийча, и цара кхин чӀогӀа дуьйхьна, кхин чӀогӀа и боьхалла яжа-кх. Валлахи, вай хӀара болх беш бацахьара, тахана дуьйхьна, тахана хӀара болх дӀабоьдуш болчохь инзаре кегийрхой бу аса Украина чу кхуьйсуш хӀаллакбеш. ХӀара хӀума дацахьара, суна схьахетарехь, цара вообще дуьйхьна без разбора дуьйхьна кхин чӀогӀа хӀаллакбийр бара. Иза хууш а ду. Любой харцо, любой боьхалла юй, цунна цхьа жимма а хилла а хьайн ницкъ кхочу барам хьо дуьхьало яц цунна еш, цунна вообще цхьа а граница хуьлуш яц церан дуьйхьна. Ӏабдулла, хьо цхьаъ тӀетоха гӀерташ варий? Микрофон латийла цхьа дуьйцуш валахь. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллах. Муха Ӏаш ду шу, могуш а ма су? Алхьамдулиллах. Сан те жим тӀаьхьо чу ваьллира со. Со ме рубо ала чуьра веги дош дац. Чага Мухьаммаде хьош Ӏа со цуьнга ладугӀуш. Хьуна ден, валлахи, цхьа и дуьйцучам даже, цо и дуьйцургам, цхьа шена тӀе ца кхаьчча, аха даже хуур дац и. Страшный хӀумаш ду-кх уьш, ну, вообще страшный хӀумаш. Цунна тӀаьхьа динарг, цунна кхин болчарна. Алла реза хуьлда. Делахь, вежарий, хӀун ду, цхьа деха дийца ца луш, цхьа хӀума, цхьа короткими фразами бен. И эхь боху ас хийла, хӀинца хӀора дийнахь аьлла санна, и нах анализировать, цхьа любой случай хилчи, тӀаккха вуьшта анализировать до ас массо а хӀума хӀинца, хӀинца тӀаьхьара хилларг оцу боьхачунна, оцу шина зудчунна еттар. Уьш цара эхь боху дош хӀинца Зелимхас ма-аллара хӀинца хьалха. Царна хӀун ду ца хаьа, и цаьрга хӀуъа а дийцчи. Да, хӀинца ахь ма-аллара, цхьа и эфире даккхар сдерживать бу уьш цхьаьстал хӀуманаш тӀехь. Но царна вообще цаьрий цхьа эхь хетарий, хӀинца аьшпаш бича, хӀун ду, юьхь дуьхьал даже аьшпаш ма биттира, хӀинца цхьа минот хьалха хи ма дийцира, аьлчи, церан и хӀума дан а дац церан, вообще у них нету и хӀумаш дуй, цхьа уьш цхьа яхьъ бахий, кхидерг цхьаъ цхьаьна дагадагӀа аьлла боху ас, у них нету и хӀума дац церан вообще мозгиш чохь. Эхь, ца эхь, предательство, и церан дан а дац вообще. Уьш, короче, или так, или иначе боху. Ши вариант бен яц. Оцу нахах дуьйна, уьш кочара баха. Царна эхь хетийта лур дац боху, а, ой, царна. Валлахи, ас боху шуьга, валлахи боху. ХӀинца ас дукха анализировать бина уьш годами. Церан вообще дац церан. Уьш хӀинца, ас шица хьалхе ма хьахдар, хийла хӀинца, даже хӀинца, вуьшта даже цхьа хьайн накъост хуьлахь, кхин хуьлахь, цуьнца хьахда а даже оьзда доцу хӀуманаш цара мел лелийна долу. Уьш дийца ма ца дуьйцу йоху чохь. Хийла боьхалш цара лелош йолу, вай ца хууш ерш мел хир ю уьш. Церан дан а дац уьш, ю, ас камере хьалха ма баьхкинехь дуьйна гуттар Якутехь санна чӀагӀлой дӀа а хӀуьттий, мундираш тӀе а юхий, оьздангаллий, хӀума йодинарг, боржий, хӀарий, братий. Брат, какой брат, сан брат, брат хӀун ю ца хаьа. Любой шин соьмах дуьйна. Шайн нана уггар дуьхьал дин, уьш вообще бусулба а хилий ца хаьа, уьш хьалха, цу тӀе даьлча. Шайга дӀа а юьхкина Ӏаш болу нах, церан хӀун эхь хир ду, субханаллах. Иштта-м хӀинца хӀара санна болу нах бац хӀинца и зударшах леттарг. Цхьа чӀогӀа баш, церан любимчик валахь цхьа, чур ма вац иза, я чур накъост вац иза, кхетий, цхьа шелхо, цхьа ву, схьаэтарехь. Ткъа иштта наха, иштта цхьа явно гӀара а даьлча, цхьа мелла показательный дуьйхьа, наказание хӀума ян езаш яра царна, выгодно ду иза. Хай чур нахана хӀума дина доций хууш ма дуй вайн, масала, иза дуьйхьа, и мила вара аса Кадыровн гергара. И зударшна ток ечу, тӀара дечу дуьйхьа хилла волу. Ислам Кадыров. Ислам Кадыров вара иза. Я массанех бу уьш, иштта дуьйхьа. Я аса Кадыровн вашича дуьйхьа, семья тӀе, тӀе машен тӀе семья йина хилла волу. Мила вара? Быстрый вара? Быстрый вара, хӀа, цӀераш ца хаьа суна. Нехан двойной стандарт яц. Простой нехан. Царна тӀе указать далур дара суна. ХӀинца майри чохь иза оцу йоккхачу зудчунна ток ечча гира-кх вайна. Хьийзош яра и зуда, ток ечча яра и. Просто так, хӀинца цхьа а цель йоцуш, просто для развлечения ечча яра и ток, явно, кхетий хьо. Просто тӀеӀуьттуш цхьа куьг дӀададогӀуьйтуш, сецош яллаш ю иза, раз олий цхьа тешшайта оцу куьйгах ток тухуш яллаш яра и зуда. А и видео массанхьа меттахъелира. Массанхьа Инстаграм, массанхьа йолуш яра-кх иза. Аса нахана, я понимаю, они в душе, в сердце осуждали, может быть. ХӀинца хӀокху хьолехь, хӀокху шелахочунна, Абдулвахьидс ма аллара, церан чуьра ма вац и, просто шелахо ма вуй боху. ХӀокхунна, хӀокху джихадна цара, наха язъеш йолу къаьсттина зударий бу карзахбевлла, наказать ван веза, Украине дӀахьажо веза, хӀара дан деза цунна, важа дан деза цунна, хьалаолла веза и, судить ван веза и, къаьхьа де дан деза цунна бохуш. Къаьхьа де ду цунна язъеш, массара хьалаьцна. Ткъа меттехь хаа деза, хӀокху оцу майри чохь ток йиттина зудчун маххий, окхун маххий, цунна йолу поддержки, цунна йолу поддержки разный хӀунда ю шу? ХӀокхунна, окху зудчунна, окху зудчунна, йоӀана хӀунда ю и поддержка? Догахь ток йиттинчунна хӀунда яцара и поддержка дуй хьуна? Цу зудчунна хӀунда ца девлира шу орцах дуй хьуна? Цхьа разница хӀун ю, иштта подход хилар, разница хӀун ю шуна юккъахь дуй хьуна? Шега хаттарна жоп лур бу ас, цхьаьнгге дуй хьуна, хьадийца ца баа ас. То есть выборочный хӀунда ду? Оцу хӀуманна шуна жоп карадой, шуна дуккха а хӀуманна тӀаьхьакхуьур ду хьуна, иншаллах. Зелим, цхьа хаттар ду даийтина. Зелимхин цхьа запись хезнера шена бах. То есть ахь олуша, ахьа ша информационный тӀом бийр бу, тӀаккха цӀахь болчара диверсиш е аьлла. Цунах муха кхета веза ша бах? Мичара хезна? Бусалба вешигара хезна цуьнан запись, хьаьнгара хезна цуьнан? И запись-м оцеран, окхура пропагандисташ бац дуьйхьа, кадыровский, цара чукхуьйсуш яра иза. Шен цхьа подкаст чохь. Кхетта. Интересно ду и хаттар. Цу даийтинехь. Цу дуьххьала, хӀинца кху чохь, вай мел ду, ши сахьт хан ю, вай кху чохь долу. И кху чохь бина болу хьехам буй, иза цу саге дӀа ца кхачар билгало ю иза. Сайд-Ӏалис дийци иза, Аюбс дийци иза. Делан мостагӀашкара хьайогӀуш йолу информаци, даже вообще дегӀана кегош яц дегӀана, я вообще цу тӀе товш вац цара. ТӀаккха, но тем не менее, и бусалба вежаршка иштта хӀума хуьлу аьлча, суна царна хааделла ду иза, прямой как бы, да, иштта вежарий связи болу хӀиттан хӀума ша ду иштта. И хезна, допустим, масала, допустим, информационный. Бийр бу вай, а кхечара, короче, кхин тӀом бийр бу аьлла. ТӀаккха ас кхин ца бан там бу шуна кхин цхьа а тӀом лично соьх, допустим, и доьзар делахь боху ас. Суна ситуаци хӀун дагадайтина хаьа, я хьол Битукаев Хьамзат вара, Алла декъал войла иза. Царна гӀо деш чӀогӀа цхьа дика бусалба ваша вара боху, да, чӀогӀа гӀо деш а вара боху иза, чӀогӀа важа гӀо деш а вара боху иза. Юха цхьана моментехь цо элира боху, короче, шена иштта кӀордина, кхин иштта дӀаэга ца лаьа суна, короче, ну, хала ду шена аьлла, да, постоянно, короче, да, цунах иштта кӀадвина шен хӀума. ТӀаккха цунна Хьамзатна гонах хилла вежарш, уьш цхьа чӀогӀа холчухӀиттина бара баха дац, Делан цхьа гӀо дечуьра дӀавала ма чӀогӀа хала хир ду аьлла. Ткъа Хьамзата чӀогӀа цхьа паргӀат жоп делара боху цунна дац. Дела, хьо тхан дуьхьа лелаш вац. Я тхо дац хьан дуьхьа лелаш, хьайн бакъо ю хьан, аьлла дон, АллахӀ декъ бу, АллахӀ тӀебилла некъ бу, хьайн бакъо ю хьан, некъ лакхе а, ца кхе а аьлла, кхин абсолютно хӀума а ца олуш, шаьш дӀадахара боху, ну, лам чуьра охьабаьхкина, цуьнца вовшах кхетта хилла уьш. Иштта дӀасакъаьстара шаьш боху, юха цхьа хан яьллачу хенахь, цхьа жимма хан яьлча, эцу бусалбашца хабар дайтара боху. Короче, ша кхидӀа а гӀо дийр ду аьлла хуьлу, ша ойла йина, ша кхидӀа а кху некъа тӀехь чекхвер ву аьлла. Кху некъа тӀехь чекхвер дӀакхелхар боху и бусалбаш дай, кара а ца воьдуш, ша гучуваьлча, дуьхьал герз тосуш дӀакхелхар боху иза дай. ТӀаккха хӀара некъ я Зеламхин дуьхьа дӀакхехьа безаш бац шуна, я Сайд-Ӏали дуьхьа дӀакхехьа безаш бац шуна, я Ансари дуьхьа кхехьа безаш бац, я Айюби, Абдулвахьид, шен лууш йолу цӀе яккха, короче, я Умаров Докка дуьхьа кхехьа дезаш дац, я Басаев Шамил дуьхьа хьега дезаш дац. ХӀара дагахь санна ша саг къахьоьгуш вуй, цо АллахӀ дуьхьа хьега дезаш ду. Информационный хьоьгийла цо, я кхидерг хьоьгийла цо, разница яц шуна, иза муьлхха дерг а. ХӀара информационный шуна цхьа пайда боцу болх нагахь санна хетахь боху ас дац. Байш хӀара бисмиллахӀ, олуш гӀоле а байш ма ю иза. ТӀаккха шайн дахар хийцало а, ца хийцало а гур а ду шуна дац. Суна хӀокху информационный болх бечарна хаьа, хьо тӀеме араваьллахь беш болу тахана, цхьа дерг, допустим, цӀахь, масала, вежарий бу къахьоьгуш. Иза Делан мостагӀашна хаьа иза. ХӀокху деношкахь хаийтина ду иза. Гена довла а ца вуьйш, хӀокху деношкахь хаьа царна. Иза дӀа а лачкъийна Ӏаш ма бу уьш. Билгал ма ца доккху цара хӀокхахь хӀара хилла аьлла. ХӀокху деношкахь боху шуна, хӀокху тӀаьхьара кӀиран чохь а. ТӀаккха тахана и вежарий буй, уьш розыскехь а бац, я церан гергара нах бац хьийзош. АлхьамдулиллахӀ, уьш шийлонгахь а бац, но уьш конкретно рисковать деш бу. Имеется в виду, уьш гучубовлахь, церан дахар полностью хийцалуш ду. Я дӀакхелхар бу уьш, я розыскехь хир бу уьш, уьш цаьрга лийца ца лахь, церан цӀеранаш дӀабуьгур бу, иштта къахьоьгуш вежарий бу, масала, тахана. Сан дуьхьа уьш къахьоьгуш белахь, чӀогӀа эрна къахьегар ду иза. Просто страшно эрна къахьоьгуш бу уьш дац. Йоккха банкрот ю царна нагахь санна Зеламха дуьхьа типа цара къахьоьгуш делахь. Массаьрга дӀабоху, информационный беш хуьлу, хӀара ша болу болх оьшуш бу. Зеламха, короче, и аьллера аьлла, шуна и важно дарахь, и аьлла хилийта, примерно, ас аьлла хуьлийта кхой иза дац. 10 секундехь хьала а латийна, цхьа запись хазийтина-кх шуна. А хӀунда ца хазийтина шуна 10 минотехь? Ойла йиний аша? ХӀунда ца хазийтина, ас эр ду шуна. Цигахь контекст ю. ДӀадоьдуш къамел ду, кхетий? Соьга хьан хоьттуш ду иза дац. Соьга хьан хотту, короче. Иштта, иштта, шаьш там, цӀахь там, къахьоьгуш там, дӀа-схьа а хилча, иштта аренца болу вежаршка хӀун далур дара, хӀун поддержка ялур яра аьлча, эццехь ас луш жоп ду, кхин ю цуьнан продолжение. Кхетий, цуьнан хьалхе ю, цуьнан продолжение ю. Амма шуна и ца хазийтина. Цундела ма боху шуьга хӀокху Ӏилма долчара, цаьргара информаци хьаэца йиш йолуш яц, хӀунда аьлча цара юккъера яхьа хьо, шуна 10 секунд хьаха дуй хьан хозийта. Цара шуна 10 минотехь ца хозийта, минотехь ма ца хозийта цара. И пропаганда яц, и вай мостагӀаш цара иштта дӀахьуш ю иза. Ас юха боху хӀинца, со цхьа чӀогӀа саг ву, хӀинца ас тӀом бийр бу, со Рэмбо ву баха дезаш. Ну, хир ву-кх со примерно, да, цхьаболчарна гергахь вац шуна. Уггар гӀийланиг ву-кх со шуна юккъехь. Кхера а ло шуна со, кхера а велла, юха а велла цхьанна, допустим. Ма ца кхелхиний со. Что берш, короче, пулемёт деш, пока дӀакхелхина вац со. Со нагахь санна дӀакхелхи, тӀаккха шайн ла вуьйцур ву аша, Дела, со берш дӀакхелхар кхеран хуьлий. Но пока кхелхина вац. Ца кхелха а там бу, караваха а там бу, кхера а велла со юхавала а там бу. Кхин берш милла а ву шуна, разница яц шуна, юхабевлларш бан ма буй. Цундела информационный болх атта бац, во-первых. Но иштта, короче, АллахӀ некъа тӀехь дӀакхалха лаьий суна аьлча, лаьа шуна. Иштта АллахӀ сайн са дӀаэцара, короче, дуй, АллахӀе деха а доьху, амма АллахӀ суна лур ду дац, ца хаьа суна бакъдерг дийцича. Со цу хӀуманна хьакъ вац, ца хаьа суна хӀинца. ТӀаккха и чаккхе хӀора ду-кх дац, опять-таки, АллахӀ дина, и нийсонан тӀехь хуьлуьйтийла вай чаккхе дуй. ТӀаккха шахӀиди дарж долуш а хуьлуьйтийла иза, иза лаьа вайна, амма иштта нисдо ду дац, валлаху аӀлам. Со вайна. И хӀоцунах, и запись ехо ю боркъ а тӀе, цигахь шайда контекст йолуш. Доцца хьахден муха дара иза? Доцца аьлча, и цӀа берш буй, цара соьга хотту. Иштта, хӀу иза, иштта, допустим, шаьш цӀахь къахьоьгуш хилча, допустим, иштта аренца болчаьрга хӀун далур дара, масала, олий хотту. Ас олу, аренца болчаьрга, масала, гӀо далур ду, финансово а далур ду, информационное сопровождение ялур ю, иштта, иштта, иштта а ду олий къамел хуьлу цигахь. А цара даже и продолжение, и финансовая поддержка, кхин, там, информационное сопровождение. И даже ас деш долу къамел шадерг хьа ца хозуьйту цара. ХӀета юккъера и мел ю цара. 10 секунд делахь, я 20 секунд делахь мел ю цара хьа хадийнарг. Иза бен хьа ца хозуьйту цара. И деш долу хаттар хазийта, эцу вежарш, допустим, да, ну, вежарий бу уьш в любом случае на тот момент. Цара как бы хьа деш долу хаттар хазийта ма дезаш. Иштта хьа хеттар, допустим, иштта жоп делар. Хьа да хӀунда хадийна аша? Дера хадийна, как раз таки иштта наивно болу вежарий буй, уьш Ӏехалур бацара те аьлла. А и вежарий маца Ӏехалой, как раз таки оцу мутӀаламаш дийцинарг дуй, иза аш шайна хьа ца оьций, и аят дуй, и фасикъо, представь дой вай, фасикъо шайна цхьа хаам бахь, цу хӀуманна тӀе ма товжалаш боху. ТӀаккха иштта эцу хӀумане ла а доьхна, шу тӀетовжий, тӀаккха шу галдойла-кх эцу аятехь ма-дийццара, короче, аша харцо йина карор ду шуна ма боху цу аятехь. Нагахь санна шу тӀетовжахь. Ай харцо, хӀан, тахана со нисвелла цигахь, кхана Ӏуьйранна Сайд-Ӏали нислур ву, юха Ансар нислур ву, юха хьалха муха нисбелла, Умаров Докка тахана, хӀун аьлла, ФСБшник вара, Басаев ФСБшник вара, Дудаев ден КГБшник вара бохуш берш бац. Эцу аятана шу тӀе ца товжар бахьана долуш ма ду и къамелаш тахана деш. Иштта дӀадоьдуш ду хӀара дуй. ТӀаккха кхуза цецвала хӀума дац, пайхамар, алейхиссалату вассалам, ойла еш, кхечу къомо Ӏама а вина, хьавайтан агент вуй, короче, вайна юкъахь питана дан бохуш хилла къурайшича. Цигара дуьйна хьадохуш ду, тахана юкъадаьлла а дац иза. Цундела кхуза цхьа а цецвала хӀума дац абсолютно. Дуй, тахана цара уьш шайн болх беш бу, а церан и болх дӀагӀур бац, маца гӀур бац, хаьий шуна? Ша мел волу бусалба стаг вац, цара и цхьа аят, допустим, шайна Ӏама а дина, цу тӀе товжий, полностью в отношении мусульман церан пропаганда рухнуть дина-кх. Нийса и цхьана аято полностью чутухуш ю-кх церан мел йолу пропаганда. Амма и аят вай Ӏама а ца дича, Ӏаминчул тӀаьхьа вай тӀе а ца товжий, тӀаккха церан пропаганда дӀагӀур ю шуна. Иштта. ХӀунда аьлча цхьа хӀума хазийтар, цхьа пехотинцо, стукачо цхьа хӀара ма хазийтар, короче, хӀокхунах лаьцна хӀун эр дара бохуш долу, цхьа жима новкъа а догӀу бусалба вежарш и хоьттуш. Именно цаьргара ладоьгӀна и хоьттуш, да? Алхьамдулиллахь, дукха бац уьш, но наггахь нисло-кх уьш, да? Делахь, хьо хьаьнга ладоьгӀна типа хоьттуш ду, кхетий, цхьа бусалба вашас хьуна хаза а хазийтина, хоьттуш делахьара ма, ещё куда ни шло. Цхьа пехотинцы, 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 цхьа уггар сийсаз волу саг вац, допустим, да, и царна юккъахь сийсаздинчу кхин сийсаз волу саг вац. Цо бохучун тӀе а тевжина, и хоьттучун жима новкъа догӀу, ну, эцу тарихера цхьа жима хӀума хьахезча, пайхамар, алейхиссалату вассалам, волчу хенахь, и хьуьлла Ӏайшат, Аллах реза хила цунна, цуьнан тӀехь цхьа цӀе кхуллу-кх, и цӀе кхоьллича, цхьаболу бусалба нах а цу хӀуманах тешшера-кх, цхьаболу сахьабаш. И хӀума дагадеъча, тӀаккха цхьа жима кхета волу, делахь царна юкъахь а нет-нет и шубухӀаташ а доьгӀна цхьа жима дерриш хилча, делахь тӀаккха вай кхин а гӀийла ма дуй царел дуккха а. ТӀаккха вайна юкъахь а и цхьаболу вежаршна иза иштта цо шубухӀат дича, тӀаккха баш цецвала хӀума а дац, тӀаккха цхьа жима объяснить дан деза цу вежаршна, аьлла, иштта дуьйцуш ду-кх хӀара дуй. Амма и аят вай массара хьалацахьара, тахана кху чохь деш долу къамел вообще дан а дезар дацара, и хаттар кхолла а лур дацара цхьанний де. И вай ийманаш гӀийла хилар, вай аяташ ца Ӏамадар, уьш Ӏамийча цу тӀе ца товжар бахьана долуш, тахана объяснять дан дезаш ву-кх хӀара. Салам, хьадой а кер мо яна. Ху яри кер яна, запись бой цо. А, да, и цо. Кер мо яна, и кера, и связях хиларш бац, уьш церан как бы пехотинчик, короче, шарх дац. Церан прямой дин къамел ду-кх кхайба, да. Цхьа жима, Абдулла, дуьстал меги со? ХӀа, вистхила. Со хӀун ала гӀерташ вара, цхьа вежаршна цунах хьехар хилийта. ХӀинца дог дуй ша, хӀинца Ӏарбойн маттахь къалб олу цунах, и цуьнан цӀе, и дог, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яй чохь хи муха кхехка, цу кеппара тӀекӀалдовлуш хӀума ду аьлла-кх и дог. Оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха деш хилла доӀа ду аьлла ду-кх: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш керчош верг, сан дог хьайн дин тӀехь сацаде аьлла. ХӀинца вай ойла йича, вай дӀабаханчу Ӏелам-наха, салафашкара инзаре дукха цу хьокъехь язйина жайнаш цхьаьна ду, оцу бидӀат охӀлу буй, хьовсалаш, бидӀат охӀлу, окху дин чуьра арабевлла нахала а дуьстича, гӀолехь гӀоберш бу-кх уьш. И бидӀат охӀлуно дуьйцуш дерг динна а ду цара дуьйцуш. Амма галдаьккхина-кх цара шайн лаамехь, шайна хетачу агӀор маьӀнаш до цара, шайна луург до цара. И цундела оцу салафашкара деана дукха къамелаш ду, оцу бидӀат охӀлуне ладогӀа мегаш дац аьлла. ХӀинца ша дерш дийцийта цхьа хьашт яц вай, иза цунна ши отдельно урокаш ю, тема а ю иза луучун. Даже Къуръан чуьра аяташ тилла болу нах буй, Къуръан чуьра аяташ цхьаьна дешойтуш ца хилла-кх цара, шайн аят деша волуш, Хьасанул Басрига шаьш аят ма деша шуьгара, аят хаза а ца леа шена аьлла-кх цо шуьгара. Шен кӀантийга цхьамма хьайн лергаш чу пӀелгаш бохкалахь, цара дуьйцург ма хазайталахь, хьайн лергаш ма кхетайталахь аьлла-кх, дог гӀийла ду хьуна, цара аьлларг цхьа даг чу иккхина, дагах кхетарна кхоьру аьлла. Оцу кепара шайн дог лардина, и дог лардинарш муьлш бу аьлча, но умматехь цӀе йоккхуш тахана, шайн цӀе йоккхуш болу баккхий Ӏелам-нах, табиӀинаш бу шуна, и къамелаш дина хилла болу нах. Дин девзаш, кхетам болуш, уьш тахана вайца дуьстича, галваккха, аьттехьа галваккха йиш яц аьлла хеташ болу нах бу уьш, вайца уьш буьстича бохург ду-кх сан иза. А тахана вай и правила вай держать деш ялахьара, хотя бы и хьалаьцна ялахьара дуй, оцу бидӀат охӀлуне ладогӀа мегаш ца хилар бохуш долчу хӀуманна тӀе, овла кхин а тӀех хьакъ долуш бу шуна дин чуьра арабевлларш, атеисташ, тахана хийла хуьлу-кх цхьа, юккъерш охьахевшина интернет чу атеисташ бес-бесара, Хезаш вац хьо юкъа. Аюб бина галала ма цунинца. Анца дика шу. Там нормально хьайогӀу шуна эфир гал ца йолуш. Йо, машалла. Дукха яра со дӀахаьдда, Ансар? Я, секунд 20. Атеист аьлча дӀахайдара. Цаьрга ладоьгӀна цхьа YouTube чохь цхьаъ гинера суна олий, хьан воху цхьаъ, цунах шаьш цхьа шеко кхоллай. ТӀаккха и дог ахь Ӏайхьа лардеш ца хилча, иза ма галдер ду хьуна, цо-м дӀахьур ву хьуна хьо цхьа тилар чу. ТӀаккха тахана, Делан мостагӀчуьнгара хабар деача, я шен хьокъехь дика дош олуш цо хӀума хезча, стаг мелхано халчу хӀотта хьал дара. Сахьабаша цхьа просто цхьа масал далийна дӀадерзадо шуна аса къамел, уьш цара муха чӀогӀа лардеш хилла и хӀума дуй? КаӀб ибн Малик бохуш вуьйцуш хезна-кх вайн массарна, Табук гӀазот долчу хенахь, оцу гӀазоте ваха кечам бина шен ма-хуьллу, кечлуш хилла, тӀаьхьа а висина, иштта и виссар бахьана долуша, и КаӀб ибн Малик, цуьнан царна цуьнан ши накъост, уьш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазотера хьан цӀа баьхкинчул тӀаьхьа, кхидӀа болу мунафикъ нах бехказбийлинера тӀе а оьхуш. ХӀокхо бакъдерг дӀадийцинчу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахербе уьш аьлла шен сахьабашка, хӀунда аьлча цаьргара даьлла долчу хӀуманна, цу сахьабашкара даьлла долуш гӀазоте ца бахкар бахьана долуш, и кхо сахьаби, сахьабаша салам ца луш, салам делча хьа а ца оьцуш, цара дуьне гатделлера шайна аьлла, и дуьне гатделла шаьш хӀун дийр ду ца хууш, шен уггар дукха везаш волу шен девешин кӀант волчу а вахана, цуьнан неӀ а, цуьнан карт тӀехула ваьлла чу а вахана, ша вист къамел дечу хенахь шега вист ца хилира иза бохуш, къамел до оцу КаӀб ибн Маликс. Цу хьолехь ша базар ваьллачу хенахь, Мадинате базар ша ваханчу хенахьа, оцу Шамера веана, йохк-эцаре веана хилла цхьа хьенех хезна-кх цунна, КаӀб ибн Малик вевзий шуна цхьаннен бохуш. И наха шена тӀе ишар йира боху цо. КаӀб ибн Маликс дийцина доккха хьадис ду иза. ХӀара ву хьуна и КаӀб ибн Малик аьлча, тӀе а веана, оцу КаӀб ибн Малике кехат хьаделла-кх цо. Йохк-эцар, ойла йо аша, йохк-эцаре веана волуш волу Шаме, Шамера йохк-эцаре веана волуш волу Мадинате, цу тӀоло тӀе кехат дахьаш веана-кх и КаӀб ибн Маликан. И кехат тӀехьа, хьаэцча кехат дийшира ша боху КаӀб ибн Малик ша еша хууш вара. Ша и дешчу хенахьа оцу Шамера Малик ГӀассан вара моьтту суна иза. Оцу паччахьо кехат даийтина хилла кхуьнга, ойла еш, яздина, шена ма хезза аьлла цо, хьан накъосто хьо дӀатесса аьлла. Со пайхамар ву цо вуьйш, хьан, саллаллаху Ӏалайхи, пайхамар хьо дӀатесса аьлла ма хезза шена, хьо иштта цхьа гаттонехь, АллахӀ Дала хьо цхьа гаттонехь, хьайн дан хӀума доцуш хьо ца витина хьуна, тхох хьакхета, оха лорур, оха накъосталла дийр ду хьуна аьлла, и кехат даийтина хилла. Цо и кехат шена ша дешчу хенахь КаӀб ибн Маликс боху, валлахӀи, шегахь болчу балан тӀе кхин а чӀогӀа бала сов ма белира шена. ХӀунда аьлча ша аскар биттина хеттара цунна оцу кепара, шена оцу паччахь ву иза, хӀинца ойла йича, сахьабаш дӀахервина ву иза, вистхуьлуш стаг вац цуьнга, салам луш стаг вац цуьнга, герга вара иза, рас аьлла, тӀоф аьлла, дӀаиккхина ваьлла, Дела, хӀара-м дика хӀума ду, момент яьлчара аьлла. Цу кепара хилла сахьабаш, шайн дог иштта лардеш хилла, мелла мостагӀчуьнгара шайна цхьа жима хӀума дан деанехьа, цара мелла сагатдеш хилла цунах, шайн динан сагатдеш хилла цара, шайн динах шаьш гӀелдалар бахьана долуш хилла те шайна. И кехат цо деша ма-дешшехь, шегахь болчу балан тӀе кхин а чӀогӀа бала буй кхийтира ша, катоьхна хьаъ эцна вагӀан цӀерга а тесна, дагадира ша и кехат аьлла цо, КаӀб бин Маликс. Вот и санна хила дезаш ду тахана бусулба стагигахь долу хӀума. Бусулба вежарша дуьйцуш долчуьнгахьа шеко хуьлуша, Делан мостагӀчо ваха а хиъна цхьа хӀума дийцинчу хенахь, цунах шеко хуьлуш волу стага, валлахӀи, цо шега бен кхин бехк баккха безаш ма бац цо. Шен дог цӀандеш, шен дог чӀагӀдеш, шен дог тӀехь болх бан безаш ма ву и нагахь санна, цу кепара ойланаш кхерчаш иза валахь. Делан мостагӀчо цхьа хӀума ма дийцинехь, бусулбанийн хьокъехь шеконашка вогӀуш валахьа, цуьнан дог цамгарш хуьлу, вирусаш лаьцна ду цуьнан дог, цхьа а шеко йоцуш. ТӀетоха мегар дарий? ХӀаъ, вистхилла. Вежарий, хьовсалаш. Адама ойланаш хуьлу, шубухӀат хуьлу, тӀаккха вовше цхьаьна ваьхьа хевшина девзаш ца хилар бахьанехь хуьлу, цхьаьна цхьацца гӀуллакхаш, некъаш ца лелийна хилар бахьанехь хуьлу цхьацца хеттарш кхоллалуш. ТӀаккха шу хеттарш кхолладалар, и чохь ца къоьллуш, аша хьан хеттарш дар, хьан алар, тӀаккха цхьацца хӀуманна шубхӀа делахь, цхьацца сомнение йолуш, цхьацца ца кхетам белахь, и хьан алара вайн цхьа а шеко йоцуш мехала ду. ХӀинца хӀара дин девзачара иштта подход яр, иштта дийцарра, шайна цхьа фитан хилчи, ас религиозной точки зрения и тӀелаца дезаш ца хилар, цунна дуьхьал вай ян езаш хилар, цу хӀуманах шен дог лардан дезаш хилар, оцу хӀуманах вай кхетош хиларх, это не означает, что они отправляют нас справляться сами. Кхетий? То есть хаттар хилчи, хаттар дан йиш яц бохург дац шуна иза. Хаттар шен цхьа шеконаш хилчи, и шеконаш долу хӀума юкъадилла йиш яц бохург дац шуна иза. ХӀунда аьлча тахана хьолаш бес-бесара ду, вайна ма-хаъара, тешаме зама а яц хьуна. ТӀаккха дуккха а нехан дегнаш керчаш, нах хийцалуш, нах тешнабехкаш беш, тиша хьал ду-кх вайна кругом дӀадоьдуш. Рицкъан тӀехь бевлла бохкалуш берш бу, тӀаккха кхеравелла вохкалуш верг ву. Тиша хьал ду-кх вай, в целом. Цундела и цхьа а проблема яц хаттар дар, хаар, но и чу а къуьйлуша, шеконашка а вахана, юха цуьнах фитнат даржош, цуьнах фитнат даржош, и нахана тӀехь даржа а деш, и леладар, и уже проблема ю. ХӀинца вай Нохчийчохь къахьоьгуш болчу нахана хӀун накъосталла дийр ду аьлчи, информационный сопровождение йийр ю аьлла бохуш, иштта хӀума дуьйцу-кх. Хилайтахьа и Зелимса меттехь ду. Шен цхьа на тот момент, суна сацарехь, ши шо сов хьалха хилла запись ю моьттуш ву со иза. На тот момент шена 3 шо ду хьуна, хьажъера со, Ансар, 3 шо ду цуьнан. Дуй? Вот, тем более, 3 шо хьалха хилла запись ю иза. Шен мнение дӀааьлла хилийтахьа цуьнан, цхьа Зелим мнение хилийтахьа цу тӀехь ду хьуна, иштта болх бийр бу вай аьлла, шен далур ду аьлла. О меттахь ма целый жамаӀат ма ю ду, о меттахь ма Зелим аьлла ду, Зелим цхьаъ ша ма вац. Я — это Россия, Россия — это я ма дац кхузахь дерг, кхетий шу? Цундела ца хуучунна, ца кхетачунна вай муха болх бийр бу, мича тӀехь бийр бу, оцу мацах баьхча, в каком положении бийр бу, вай полностью программа яздина вахьйиллина ю. Оцу чохь яздина долу дерриг хӀума тахана кхочуш далуш дацахь а, Дерриг хӀуманна тӀехь дазалуш тахана дацахь а, цу чуьра хӀуманаш кхочушдан а гӀерташ, къа а хьоьгуш, хьабохуш бу вежарий ду хьуна. Дера, тахана информационный агӀор аьтто болуш, кхин хӀуманна тӀехь аьтто ца хилахь, кхин хӀума дан вай керахь хир ма дац ду хьуна. Иллюзиш вай йоькъур яц нахана ду хьуна. ТӀаккха информационный соьмаца а далахь, и шиъ а дийр ма ду вай, вайгахь дерг а юха узур дац вай. Информационный соьмаца, своим участием шен ду хьуна, би амвалихим ва анфусихим аьлла. И дуьххьара рицкъ а, юха цул тӀаьхьа шайн синош шайн аьлла дагӀаш ду-кх и аяташ. И синошца а вай аьтто хилахь, цу хӀуманна тӀекхачахь, оцу синошца а вай, иншааллахӀ, АллахӀа цу тӀехь вай чӀагӀдойла, негаташ ма ду вай. Вай юьстах долла, нахана указывать деш, нах цхьанхьа чу а кхуьйсуш, хӀинца тахана вежарша, хӀинца цхьа эфиран, цхьа тематический эфиран хийла юкъа хӀума дилчи, обсуждение юккъахь нисделла иза. Эла окху вахьа а хиъна, и хӀума дуьйцуш товш дац, цундела и хӀума дӀадаккха деза цу юккъара олуш. Кхетийша? Ткъа оцу хӀуманах кхеташ ду вай, и хӀума девзаш ду вай, дон, гена вахьа а хиъна, указывать дан гӀерташ дац вай. Таханлера вежарий местоположение хаа а ца хаьа шуна, дон, цхьаверг шуна царна мер кӀеллахь хила йиш йолуш ву, царна цхьаверг жима воьдуш, вогӀуш хила йиш йолуш ву, цхьаверг, дон, оцу мостагӀашна хаьа шуна. Информационный бина Ӏаш бу, бац оцу мостагӀашна хаьа шуна. И эладита, и питана даржочарна хаьа шуна иза. Мича тӀехь ду хьал вай. Цундела цхьа даккхий хӀуманаш дуьйцур дац вай, цхьа даккхий хӀуманаш лелош бохур дац вай. Зелим галваьллехь, допустим, бах ас. И галваьллехь, оцу вопросехь, дон, цо и нах, оцу нахах шен шеконаш йолу дела, царна шадерг раскрыть ца дан, иштта жоп деллехь, я цара, дон, дукхах долу хӀума цу юккъера дӀа а хадийна, вахьа диллинехь, хӀуъа диллинехь, вайна тӀера долуш дац иза. Вайна тӀера долуш дац иза, вай къахьега дезаш ду, Зелим, масала, оцу тӀехь негат делахь дика ду, тӀаккха хьо информационный агӀор хьан оцу хӀуманна аьтто бу, оцу хӀуманна способностью, и айхьа дийр ду бах ахь, дика ду ахь и де, оха окху агӀор дийр ду аьлла, иза дӀа а теттина, цо шен меттиг, дон, хьалур ю шуна. Муьлххачунна а дуй, кхин алсам къахьоьгур волчун, алсам чекхвер волчун. Цундела итог подвести еш, дуьххьара, вежарий, шайн шубухӀаташца вай буьтур бац, вайга кхето йиш ерг, дийца йиш ерг, дӀахьахо йиш ерг дӀахьахор ду, тӀаккха пӀелгаш тӀехь багарбалла бен иштта хила а ца хилчи, личку связе а ваьлла хаьттичи, дуккха а хӀума хьаделлалур ду, и цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, уьш бу, цара шадерг дийр ду аьлла юьстах бевлла Ӏаш хила безаш бац тахана, и шубухӀаташ кхуьйсуш берш, и сомненеш хуьлуш берш, шаьш ма бай, дон, кхо-виъ стаг хьалха а теттина, шен цхьацца хӀуманаш ду, шен цхьацца бахьанаш лехна, юьстах бевлла Ӏаш ма бай уьш а, дон, тахана. Цундела хӀораммо шен хьал а ган деза, дон. Юха насихьат дарх, вежарш, оцу шубухӀаташех теша ца везаррий, мостагӀа, дон, церан уьш, церан и кознеш хиларрий, насихьат дарх, это не означает, что хьайн кортехь исс хӀуманаш долуш, уьш шаьца кега а ло, юьстах валий Ӏе, справляйся сам ца боху вай, вай хьаделла йиш ерг хьа а дуьллур ду, кхето йиш ерг кхетор ву, тӀаккха довзийта йиш йолчун довзуьйтур ду, тӀаккха вай цхьаьна девзаш, цхьаьна, дон, ваьхьа хуьйшуш, цхьаьна халонехь, диканехь вай лелаш хилчи, дукхах долу хӀуманаш иштта хир дацара, дон. АллахӀ реза хуьлда. Кхин цхьа жимма хӀума тӀетухур ас дац. ХӀинца вайца зӀенехь, алхьамдулиллахӀ, шортта цӀера вежарий бу. ТӀаккха уьш муха бу шуна аьлча, уьш просто информаци уьш вежарий бац уьш. Оха некъа тӀехь, иншаллахӀ, дӀакхалха хӀуъа дан, короче, аьлла, иштта вежарий бу. ВаллахӀи, со цӀа вогӀур ву, иштта цӀа ван, как бы, некъ лохуш ву, короче, аьлчи, ма вола бохуш дехарш ду цара соьга. Ма вола, хӀинца ахь деш дерг, хьо иштта зӀенехь хилар, короче, ахь деш дерг доккха гӀуллакх ду, хьо цӀа ван шена ца оьшу, ма воьлла бохуш, короче, дац типа юхаветташ ву цара. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, и хӀумаш хезъяра аьлла, цхьа бусалба беш ву царех, именно царех боху аса конкретно, дон. Вай связехь болуш, связехь хилла а ца Ӏаш, дон, дай, полностью, как бы, жамаӀатехь болуш болу вежарий цхьаъ царех дӀакъаьстина вац. И шубухӀат. ТӀаккха хаьттина цара, хӀун дара, мила дара. Иштта дара, как бы, хала, всё, как бы, аьлла, всё, кхидӀа боьдуш бу и поезд. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха ас юха боху, со цхьа чӀогӀа саг волуш, я соьгахь цхьа чӀогӀа доьналлаш долуш, я ийманаш долуш вац шуна со. Соьгара хӀуъа дала йиш ю шуна кхин галдаьлларг, допустим, боху сан, галдаьлла делахь дагахь сан боху, информационный болх бийр бу, короче, шуна информационное сопровождение йийр ю, эша дан ахчанца гӀо а дийр ду, короче, бохуш долу къамел да. И гӀийла делахь, короче, дац, иштта гӀийла ву-кх со тӀаккха, дай. Ну, ца хаьа суна дац, и гӀийла делахь. Иштта хьажа бохуш долу, тӀаьхьара баьхьча дика-м хир дара, шен тӀе а лаьцна, и миллионаш, доллараш, ден, хӀунда динчу депортацеш, экстрадацеш, киллерш, хӀунда динчу, короче. Ша мел де, короче, тӀехь бойла бохуш, дай. ХӀара шуна дӀадала йиш йолуш ду шуна, абсолютно шу къуьйсур долуш даржа дац шуна, хӀара милла а, короче, хьа а вен хьажал, Зелам, давай, короче, хӀинца дуьйна, ахь дуьйна, хьо цӀа а вон, ахь тӀом бийр бу. Ас хьан меттан информационный болх бийр бу аьлла, иштта нагахь вуй, и вайн оьшу шуна. Масала, со цӀа кхачалур волуш цхьаъ вуй нагахь санна, со кхин вежарий бу шуна цӀа баха лууш, цӀа кхача лууш. И некъ а белахь шу. ХӀара информационный болх шу шайн тӀелоцур долуш делахь, 10 саг запросто связи валнагар ду шуна. 10 саг, иншаллахӀ, цӀа ваха кийча ву шуна, масала, минимум боху ас дац. Шу надёжно некъ белахь цӀа кхача, тӀаккха информационный болх дӀакхоьхьур бу бахахь, хьан зӀене долу мегар ду шуна шу. Со вац шуна стаг юкъахь, со Ӏадда ву. Не, хьо Ӏадда дац, со хир ву шуна цу юкъахь. Лело, хаттар ду хьоьга даийтина. ХӀинца и нах бац ахь бийцина болу кратиш, цаьргара и запись цаьргара кхаьчча-кх цаьрга. Хьуна изначально уьш и нах хьоьца связи бевлчахьана кратиш буй хууш дарий бах, хууш ца хиллехьа, маца хиъна хьуна иза? Изначально ца хаьара дац. ТӀаьхьа вахана, как бы, цхьа къамел юккъе кхаьчча дуй. ТӀаккха уьш шаьш хӀокху хьабаьхкиний, эццахь хьабаьхкиний бохуша, аса тӀебуьйла аьлча, как бы, уьш тӀе ца баьхкира. Ну, эццахь цхьа суна тешам бехк баьлча бара уьш, как бы, дай. Иза хьуна а дага ма ду, Абдулвахьид, хьуна а дага ма ду, иза дага ду. ХӀа, истори дага ду. Вот, и юкъе, как бы, уьш яра уьш дай. Уьш хьан тӀе ца баьхкира уьш дай. Сразу изначально ца хиъна, хӀунда аьлча со цхьа шайх хӀума вац, иза зӀене ваьлла, короче, сразу определять деш. ТӀаккха хӀинца дика ду и кратиш, короче, да, сон сразу гучу ца велла, масала. Иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо список йитина мунафикши. Йитина сахьабига, йитан. КхидӀа Шамил Абу Идрис хуьлийла иза, Докка Абу Усман хуьлийла иза, Дудаев, милла а шайн луъург хьалаца, и предательш царна массарна уллехь, как бы, хилла ю-кх и кратиш. ТӀаккха, допустим, соьга уьш определить ца беллера аьлла, цаьрца хӀума а дац абсолютно. То есть, со опять боху, со, и дегнаш дац, там, иштта чекх ца гуш вац со нахана дуй, йоккхун дог кӀай дуй, йоккхун Ӏаьржа дуй бохуш, масала. Нагахь санна вай хӀун боху, я даже къуьйсуш дац, кхин гӀоле далур ду боху цхьаммо шега. Тхайгахь долу Ӏилма, рицкъа шадерг дӀалокху, короче, дац, военный направление дӀалуш ю шуна, къуьйсуш яц шуна, информационный дӀалуш ю шуна, къуьйсуш яц шуна. Кхин гӀоле шега далур ду бохуш верг, дехар ду-кх шуьга, чӀогӀа дехар ду, хӀара тхуна тӀедиллина ма-хиллара, хӀара тхуна фарз Ӏайн ма-хиллара, хӀара шуна а ду шуна. Тхуна а хилла, типа, дуьсуш дац шуна хӀара. ХӀара шуна дӀа а делла, шуна тӀаьхьа а хӀиттина лелар дара-кх тхо дай. И гӀалат долуш хилча а, шугара даьлла хир дара иза, и диканиг хилча а шугара даьлла хир дара, и тхо, аша бохург деш дӀалелчахьана, тхуна а атта хир дара иза, и йоккха ответственность хир яцара. Цундела чӀогӀа дехар ду-кх, и хӀума дика тойуш верг вац, военный направление йойуш верг, психологи йойуш верг, тӀаккха и шайхалла дерг, масала, дуй, ша берш зӀене а бевлла, цара хӀара тхан жимма бала дӀаайбича, тхуна а атта хир дара, тӀаккха церан киллерша уже ларор бацара, хӀокху шина-кхаа сагана, 10 сагана тӀе сосредоточенно лелаш болу. Вай цхьа 100 хилча, 1000 хилча, короче, да, царна дӀадовла хӀинца цхьаъ-шиъ вийчий, короче, кхузахь нисдала хӀума а дац, аьлла, уьш Ӏад Ӏийр бара. Гергара нах а тахана 10 семья хьийзича бовлуш бу уьш, ханна 1000 семья хьийзо езаш, тӀаккха уже ша долу къам ду, масала, хьийзо дезаш дерг. ТӀаккха эццахь юхабевр бара уьш. Цундела чӀогӀа дехар ду-кх, хӀокху хӀуманна сагатдеш вежарий белахь а, иштта, царна дӀахьур бара-кх вай хӀара болх. Шу даже хьалхататта а проблема яц шуна. Шу бахьа информационный, да, хӀара спикер болх болуш бу шуна, хӀинца микрофон хьала а латийна дистхила йиш йолуш ду шуна шу. Со, масала, амир ву, короче, да, жамаӀат ю, там, кхин дӀа а, схьа а аьлла, шайн название дӀа а кхайкхина, шайн канал даже раскрутить де вариант ю-кх шу. Информационный муьлххачу а ву, хӀара площадка йолуш ю шуна. Салам алейкум. Вистхир меттиг. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀаъ, Абу-Халид, вистхила. БисмиллахӀ. И хьоьгара хьа, и дарж хьоьгара хьаоьцур долуш, суна стаг хир ву моьттуш вац хьуна со Зелимха. Дала декъала войла Доккас, цхьана гӀаж тӀе а тевжина, цхьана рюкзак а йолуш, цхьана поле тӀехь бара цхьа буц йолуш метте саца а сецна, цхьа кхайкхам бара цуьнан бина. Хьан дуьйлуш, хьан цӀа дуьйлуш, ша хӀара как Имарат Кавказна реза воцург, дӀакхайкхина реза воцург, хӀара нохчийн мохк бу шуна. Шаьш юьйцуш йолу Ичкери хьа а ийци, хьан цӀа а дуьйли, къахьегийша бохуш, кхайкхам бара цо. Иштта цунах дагавеанера суна иза кхайкхам беш. И болх мах белла, иштта хӀара мах а лур бара хьуна, хӀара болх бича аьлча, и мах бийр болуш саг атта вер ву моьттуш вац со. ХӀунда аьлча дуккха Ӏовжор, лазор, дуккха хӀума ду оцу тӀехь, дуккха зер ду оцу тӀехь. Иза цхьа шен дахар дуй, шен дахар дуй хӀинца, масалан, со стороны го-кх суна хӀинца. Оцунна, хьайн дахар оцу хӀуманна тӀе а дерзийна, ерриг хьайн ойла цу тӀе а ерзийна, де доцуш, буьйса а доцуш, хьо буьйсанна, Ӏуьйкъахь хьо самаваьлча, хьуна цхьа СМС хир ю еана, я цхьа информаци хир ю, Ӏуьйранна самаваьлча а ю, дийнахь вогӀуш ву, воьдуш ву, хьо цхьа рицкъ доккхуш валахь, цигахь доцца аьлча, дерриге а хьан дахар хӀокху балха тӀедоьдуш ду, хьан ерриг ойла тӀейоьдуш ю. Кхидолу дуьненан хӀуманашна, хьайн гӀуллакхана даже дан а ца ларош дуй, хӀунда аьлча тӀаккха оцу новкъа тӀехь дуккха ойланаш яра хуьлу, тӀаккха дуккха информаци коьртачул чекхъяьккхаш геш хуьлу, боккха онда болх бу-кх тахана беш берг тӀаккха. Юха, тӀаккха цхьа эладитанаш, цхьа дийцар, аларий, цхьа хӀума деача, цхьа хӀума юккъехь, бусалба вежарш цунах шек болур аьлла, хьахдира-кх аса дуьйна. АллахӀ реза хуьлда, вайна муха дуьйцур дац иза, тӀехь доцург а цхьа кечдеш, иза церан болх бу иза дуьйна. Царна зарплата а луш, Делан мостагӀаший. ХӀара а эр ду вай, хӀара а эр ду вай, хӀара а эр ду вай бохуш. ТӀаккха цу юккъе дӀа а хьой, цхьа жимма а долуш, цхьа жимма а долуш бакъдерг кхуссу. Юха цу гонахьа и шайн боьхалла ю, шайн чохь ю церан и боьхалла. Цара юьйцуш йолу боьхалла дагайогӀур яц и боьхалла шайн хӀусамашкахь ца хилча, шаьш шайна тӀехь иза ца хилча. Шуна ца хаьа моьтту шуна шайх информаци ца гулйо, шу хӀусамашкахь, шу хьалха хӀун лелла, данный момент хӀун лелаш ду, шу лулахоша хьан ма дуьйцу, шу кличкаш а юьйцу, шу кегий долуш аша хӀун лелийна а дуьйцу, просто чухула ца дийцарх дац, шу хӀуманаш а эладита дуьйцуш, бухӀтанаш деш, бусалба нахана тӀехь зе деш, болх дӀа ца бахийта, шайн хиг ма дой аша, шайн низ ма кхоччуш. Иза дуьйцур ду, АллахӀ реза хуьлийла, Дала къинхетам бойла, Ӏайшат дагавеанера суна, Ӏайшатан тӀехь тӀекхоьллина йолу харцо. Иза дагавеана чохь хьаьжнера со, иза Ал-Ифк аьлла меттехь хилла ду боху, Бану Мусталикъ поход дӀаяьллачул тӀаьхьа Ӏайшатан тӀе харцо кхоьллина, цунна тӀехь деана долу хӀара аяташ со галвалахь нисвийра аша тхуна. Воистину те, которые возвели ложь, группа из вас. Почему уже, когда вы услышали это, верующие мужчины и женщины не подумали о самих себе хорошее и не сказали: это явная ложь? Досаш, иштта аяташ ду-кх Ӏайшат хьокъехь дисна, дуккха цхьана новкъа тӀехь къахьоьгуш волу, цхьа хӀума дуьйцуш волу стагана даиманна дуьйцур ду, эр ду, зуьйр ву, массо а агӀора а дуй, ца моьттучу агӀор дуй, дехьара а зуьйр ву, хӀокхара а зуьйр ву. ТӀаккха иштта бу-кх хӀара некъ, иштта бу-кх тӀаккха. АллахӀ тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ сийсаз йойла нахана тӀехь бухӀтан деш дерш. ВаллахӀи, шеко а йоцуша, шу чу кхочур ма ду аша нахана тӀехь деш долу бухӀтан. Шу зударш тӀехь дӀадоькъур ду шуна иза, шуна тӀехь дӀадоькъур ду шуна, шу доьзалш тӀехь дӀадоькъур ду шуна. И шуна тӀехь АллахӀ дӀахӀоттор ду, шу хӀусамашкахь хӀоттор ду, шу АллахӀах кхоьруш шуна дацара, шу кхерахьара, шуна хаахьара, аша и дуьйцур дацара, бусалба нахана юкъахь Я и бухтанаш дийр дацара со велар шу. Кхин цхьа хӀума эр дара ас. ХӀун цунна сайн дахарехь, бусалба нахана юкъахь шортта, сел доьналла долуш дукха нах гина суна. ХӀинца бу уьш, дац, хӀинца гуш бу уьш, вежарий буй. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, дан иштта, бусалба нахана юкъахь доьналла долуш нах бу. Вай хьалхе элира, вай цхьанне де цхьа доьналлаш къуьйсуш дац вай. Доьналла ца хила йиш йолуш ду иза, дац вай, иншаллахӀ, нийсо къуьйсуш ду. И цхьаъ ду. Амма хӀара пехотинцаш буй, масала, валлахӀи, царна юкъахь суна сел доьналла долуш саг пока хӀоттийла вац со. Цай дахарехь, хӀо метте, допустим, цхьа вовшах кхетой, там, 1 на 1, 2 на 1, 3 на 3, 5 на 5, 10 на 10 аьлла. Иштта, как бы, дӀааьлча, цкъа, короче, хӀинца ас общем жоп луш ду шуна ситуацин. ХӀинца сай дахарехь суна ца гина иштта цхьа пехотинец вуй, хӀо Путин пехотинцан юкъахь цхьаъ ца гина суна, сел доьналла долуш. Амма бусалба нахана юкъахь шортта бу сел доьналла долуш болу нах. Иштта доцца жоп ду шуна. Любой общий сан мел долу 40 шарахь типа сай дахарехь суна цхьаъ ца гина царна юкъахь доьналла долуш. Доьналла къийсарш дац, ца баро цаьрца. Да, къуьйсуш дац вай, и как бы дац, типа, но тем не менее, короче, дац цаьргахь, дуй, вай ца къуьйсуш цаьргара ца хилар билгал доккху, дуй. Цаьргахь да дац даже вай къийса, дуй, хӀунда аьлча, со иштта, допустим, цхьа гӀийла саг ма хилли, со, масала, вукху со, допустим. ХӀинца боху ас шуьга, со гӀийла саг ву, со бусалба нахана юкъахь чӀогӀа гӀийла саг ву со, да. Вот так, иштта положение хилча, шу 200 саг хӀунда вохуш вара со цӀахь волчун вац? Шуна ма чӀогӀа саг хеташ хилла со дац. Шуна хета со чӀогӀа саг, суна сайна а ца хета, бусалба нахана ца хета со чӀогӀа саг. Шуна хета со чӀогӀа саг дац. Шу 200 саг хӀунда веанера, масала, сан цӀено оцепиттина, бронежилеташ, каскаш, маскаш, хӀун аьлла, шайн 2000 эцна. ТӀаккха ден зударий хьалха а бохуш, цу 2000-н. ТӀаккха сан цӀено типа шманать муха дина аьлча дац. Шуна хета со чӀогӀа, суна-м ца хета со чӀогӀа. ТӀаккха оццул шаьш чӀогӀа а хилча дац, Дела, торнадо, хӀун аьлла, короче, шу шиъ-кхоъ хьаван веш ма вара, иза хӀинца лерг тӀе лаьцна хьавалор ву, короче, типа дахка деш ма дара шу. Цу хенахь нормально тӀемало вара, Зела. Цу хенахь нормально латтан даьлла тӀемало вара, хьайца информационный тӀом беш ву. Цу хенахь нормально оцу цара буьйцуш болу нормальный мостагӀий бац, иштта законный мостагӀий бац, иштта один на один туда-сюда. Царах хилла, цундела цхьанне дуьхьа 300 веана. Кхетий? Ну, так, кхин цхьа хӀума ду со, иштта информационный, иштта гӀийла положение хилча дац, иштта тергало веш ма вацара со дац. Иштта, ой, и суна хӀунда дина аьлча, статьяш хӀунда дина аьлча дац? 205-й ши, 222-й ши, хӀун еш цхьа инаш, короче, ша терроризм, там, 205-й, 208-й, 222-й, 317-й, 18-й, хӀун еш цхьа гина, короче. ТӀаккха пуьчаш-буьчаш ду-кх шу нахана, короче, да, цунна вообще ца йогӀуш статьяш ма йина аьлча, да, вообще, на, несерьёзный пассажир ву, короче, вообще ма йийр йолуш вац, информационный тӀом беш ву, эшам, и статьяш хьаьжча ма вац, информационный тӀом беш дац. Аша хьадийцарехь, со спонсирование терроризма ву со, со террорист ву со, короче, аша хьадийцарехь, тӀаккха герш ду, 222-й, тӀаккха 300 хуьйш, 17-й, 18-й шинаг, короче, там, хӀун яа, хӀолла царна тӀе кхойдина, типа, шайн сотрудникашна, типа, иза ина аша, дуй. ДӀаяхийша уьш, дац, гӀуллакх дора аша, Интерпола дӀаяла там бара. Шуна ма чӀогӀа саг хеташ хилла со, дац, со вон саг хета шуна. Иза вай хьалха хьахдира-кх, ша Делан мостагӀчо, ша гӀийла бусалба саго тӀедеана долу хабар талла дезаш хилар бусалба саг. Делан мостагӀчо деана долу хабар илла-билла тӀелаца мегаш ца хилар хьахдира-кх вай. ГӀийла бусалба саго деанарг талла дезаш хилча, важа илла-билла йисте дита йиш яц вай. И ша важа агӀо яц, важа агӀо хьагӀе дагадеанера суна, бусалбашна агӀо ю, масала. Иза Делан мостагӀчун хьокъехь дерг и дара. Бусалба сага хьокъехь хила езаш йолу ойла яц. И цхьаболу нах хӀинца, цхьа, муха олу цунах ала хӀинца. Хьоьца цхьа ойла кхоллаелла хуьлу ша аслунгахь. Цхьа бусалба ву, иза а бусалба ву, хьо вроде бы иза цунна мостагӀчунна дуьхьал болх беш ву, амма хьох цхьа ойла йолуш ву-кх ша аслунгахь, цхьа негативный. Цхьа муха цунна уже цхьа меттиг лаьцна ву-кх цхьа хьагӀор. И иштта меттехьа, цунна дог уже расположенный хуьлу, масалан, дукхачу хьолахьа, вайна юкъахьа хуьлуш йолу вон ойланчийн бахьана ду ас дуьйцуш дерг. И раз аьлла цунна хьох лаьцна цхьа хӀума хеза, и цунна хаза, цунна лууш дерг ду иза хьох лаьцна хаза. Ткъа иштта меттехь и цо тӀе а лоций, къобал а дой, обработать а дой, дальше дӀадохуьйту цо иза. И цу хьокъехь лаьцна, и ша вай вовшах, бусулбачу нехан вовшах хила езаш йолу ойла яц. Иза уггар хьалха Дала Къуръан чохь амар дина вайга: «اجتنبوا الظن», нет, важа, Доккха зулам ду аьлла, дуьйцу я? ХӀа, فإن كثيرا من الظن, нет, мо дара. اجتنبوا كثيرا من الظن فإن بعض الظن إثم аьлла аят дац. Иза, то есть ша ойла ярх дац, бусулба стеган хьокъехь ойла ярх ларлойла шу, бакъволу дукхах йолуш йолу ойла къа ду шуна аьлла-кх Дала. Дукхах йолуш йолу, аш еш йолу ойланаш, шу хуьлуш йолу ойланаш бусулбачу нехан хьокъехь къа ду шуна иза аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь аьлла а ду иза. Хьуна хоийла, хьуна дагеана йолу ойла иза харц дуй хоийла хьуна. То есть бусулба стеган хьокъехь дуй, хьуна хилла йолу ойла яц, бух боцуш йолу ойла ю шу вай юьйцуш ерг. Ойланаш ю шуна вай юьйцуш ерг. А цунах кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, бусулба стагана кхин цхьа хӀума оьшуш дац шуна, кхин цхьа хӀума оьшуш дац шуна. Шена хьан мел хезнарг, шена хьан мел хезнарг дуьйцуш лелаш иза валехь, масалан, бусулбачу нехан хьокъехь. ТӀаккха иза, то есть иза аьшпаш хилар, или аьшпаш баржош хилар билгало ю иза. Тахана, масалан, хьо хьайн вешан хьокъехь, хьайн вешан хьокъехь хьуна цхьа хӀума хезча, хьо цунна сий лардан дезаш ву. Делан Элчано ма-аллара, бусулба стаг бусулба стеган хьокъехь, и цунна хьарам ву шуна, цунна даьхни а хьарам ду шуна, цунна цӀий а хьарам ду шуна, цунна сий а хьарам ду шуна, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза хаа дезаш ду вайн. Бусулба стаг иза хьуна гергахь валахь, иза хьуна гергахь керист иза вацахь, Делан мостагӀа иза вацахь, муртад иза вацахь, хьо цунна сий лардан дезаш ву, цунна сагатдан дезаш ву хьо аслангахь. Иза хьуна везахь, ца везахь, цундела ма боху Дала: «ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا», ма боху вайга Дала цундела. Шуна цхьа нах, цхьаболу нах шуна, шу цаьрца цабезам бар аьлла, цаьрца цабезам, шу цунна цхьа предрасположенный бар аьлла, позитивно или же, наоборот, негативно, харцо ма йойла аш, боху Дала. Харцо ма йойла аш. То есть ма даржадойла аш, боьха дерг ма даржадойла аш, и нах шайна ца безара аьлла. Я иза шай оппонент вара аьлла, масалан, я конкурент вара аьлла, масалан. Ткъа цундела тахана бусулбачу нехан и агӀо вай подстрахованный елхьара, дӀо керист нахагара хабар хьа ма эццаре, и муха эца дезаш дара вай хьа, и муха талла дезаш дара, окху агӀор вежарий агӀо вай иштта ларош елхьара, то есть цаьрца йолуш йолу, хила езаш йолу, Дала фарз-важиб дина тӀедиллина, хила езаш йолу дика ойла уггар хьалха, цунна яла езаш йолу бехказло уггар хьалха, Делан Элчано ма-аллара, 50 шайн вешан бехказло ло аьлла долу. ТӀаккха и агӀо вай ларош елхьара, иза вайн юкъе шайтӀа ца дала, вайн юкъе Делан мостагӀа ца вала, Делан мостагӀчо буьйцуш болу аьшпаш вайн хьакха ца балла, дуккха а атта хир дара иза. Ткъа вежарша шайн вежарий сий ларор дара, гӀийбат дийр дацара, бухтан дийр дацара. Юха цхьа хӀунда динг, иштта цхьа ваша аьллера, иштта аманат дина аьллера, иштта, хӀун олу цунах, яра хьайнех динг, хьайнех диниг, Москва вахана хьан вена бахара, масалан, олий цхьаъ дуьйцу. Йо, хьан дийца, ме хьан аьлла, аманат ду иза. Ва хьуна бухтан дина лелаш волу саго аманат дина дуьйцуш ду иза. Иза ду цхьа юкъа хьехош, масала, аманаташ дац. Аманат шен меттехь лардан дезаш ду. Бухтан деш, гӀийбаташ деш ларош ма ца хуьлу аманат. Цундела вай вежарий вовшах дац, вовшаха вай уьйр, вай вовшах йолуш йолу ойла дика хилча, вайн юкъахь шайтӀа дала меттиг ца хуьлу шуна, я Делан мостагӀа вала меттиг ца хуьлу шуна. И агӀо тидаме лацийта гӀаш вара со. Сайд-Ӏали, цхьа хаттар дира ас цу хьокъехь. Де, Абу-Халид. Масалан, ши бусалба ваша ву, амма цу шинна юкъахь оппонент эр ду-кх вай. Цхьа дов хуьлуьйту вай иза, цхьа хьа хуьлуьйту вай иза, цхьа дар-дацар хилла-кх цу шинна. Политика тӀехула хуьлура, дин тӀехула хуьлура. Цо дӀа а вахана цхьана, цхьа а бух а боцуш, я чӀагӀо а йоцуш, цхьаммо цхьаъ олу цунна вукху шен бусалба вешин хьокъехь хилла оппонентана. Юха цо, а олий, хьуна цхьаъ олу-кх хьоьга цо. Иштта, иштта, иштта олий. Оцу хӀуманна и санна саг деш дерг зулам дуй. Саг, масалана, и къамел дархьа валахь, къамел бух безара суна. ХӀокху шариӀатехь иштта хӀара хӀума къастор дара ас хьоьца аьлла. И шарӀе кхайкха а йиш юй, и кхайкхинчул тӀаьхьа цо хӀун делилаш дала деза оцу меттехь, и къамел дина волу сага? Цуьнгахь хӀун доказательство ю? Элира цхьа муха бахар доцу, кхин хӀума а доцуш, масалан. Хьажал, Абу Халид, баракаллаху фик. И гур хьалха, тахана, вай хьалха хьехадира иза. Тахана, масалан, Абу Халид ву-кх хьо, масалан, хьуна сох лаьцна цхьа хабар доху тӀе. Масалан, иштта хьайнех ду ба, аза дина ба, Москва вахана хьан вена ба, масалан, там и так далее, да. ТӀаккха иза ахь просто, да, цуьнца хьо вуй, и хьайга хьадуьйцуш лаьтташехь, ахь просто ваша бух бала бен аьлча хьайна, и оцу меттехь и бухтан дӀахедаш ду иза. Кхетий? Дукхачу хьолахь 99,9% дӀахедаш ду иза. Вай вежарший обычно Ӏадат муха ду, и цара ца до, цара ца хотту иза. Собар де, соьгахь связь ю хьуна сан, ахь Абу Халица, ахь ца олу, собар де, соьгахь связь ю хьуна Сайд Ӏалица, аса дӀатуху хӀинццехь телефон. Ахь цунна хьалха дӀатуху телефон, дӀадолу и шайтӀа. 99% дӀадолу. Иза вай деш дац. Ткъа, соответственно, деш ца хилча, оцу меттехь хьо, ахь иза хьаоьцу, ахь и хьаоьцу, ваха а ву, дика кхечуьнга дуьйцу, аманат дина, хьайнех ду дийцира соьга олий, аманат дина олий. Цуьнан оцу меттехь галдолуш ду. Цундела, масалан, сох лаьцна хьайна цхьа хабар дахьаш цхьаъ веанехь, масалан, ахь цуьнга сразу бух боьху. Бух ца боьху, ахь сразу дӀахьехо хьо олу ахь цуьнга. Ас хьо дӀахьа волуш ву хьуна, ахь соьгара дийцина аьлла. Яра харцо елахь, яра бухтан далахь, яра сайн чохь сецо йиш яц, я хьоьга и дийцийта йиш яц аьлла. Ахь сразу пресечь до иза. Ткъа иза иштта сецча вацахь, тӀаккха хьайна лаьа кхийли кхойкху иза, хьайна луъча кхойкху иза. Масалан, ба ас кхайкхийша шу дера, харц, тем более, цхьа адаман тӀе харцо кхуллуш ву аьлла хеташ волу саг кхийли кхайкха йиш ю, тӀаккха цунна цигахь жоп хир дуй ас, цунна цигахь жоп хир дац. Иза или и бакъ хила деза и хӀума, цунна жоп хила цо теш вало веза, там, кхидерг дан деза, и цунна ца хилахь, цунна гӀуда тоха деза-кх. Дела реза хуьлда. ТӀаккха, вежарий, цхьа тӀаьхьа цхьа хаттар дина, ши хаттар до вай, иншаллахӀ. ДӀадерзо вай, иншаллахӀ. Хьажал, Абу Халид, хаттар, Сайд-Ӏали. Хьоьга иштта массаьрга а ду шуна хаттар шайна жоп дала луучо. ТӀе а тухуш, жоп лур. ХӀинца и шубухӀат яц, наха тайп-тайпана ялош йолу, масалан, вай цхьаъ хьахийра вай, Зелимха дина долу къамел хьокъехь. Иштта цунах тера кхин хуьлу-кх уьш дуьйна. ХӀара нийсо бакъ ваьлларг, хьай, летта йона. ТӀаккха и тайп-тайпана шубухӀат боху, чохь цхьа ца кхеташ хилахь, юха хьахдо вай, иза сомненеш ю-кх цара ялош йолу, дуй? Тайп-тайпана сомненеш юй, иштта цхьацца информаци хьаоьций, масалан, цу гонахьа хӀуманаш дуьйцу. Я, масалан, шина бусулба вашан юкъахьа питана дан гӀерта, церан хилла цхьацца къамелаш дан хуьлу. Иштта хьолехь, масалан, царна, дуккха болчу нахана хета-кх иштта опровержение ян еза аьлла. И хӀунда ца йо и опровержение царна? Я ца еза иза, я цунах, цунна гонахьа хьахдайша. Ансар, хьоьга ду хьуна хаттар дуьххьара, цул тӀаьхьа шайн тӀетуху хӀума доцуш тӀетухур аша. Хезаш вуй со? Хезаш ву. Хезаш ву. Ансар мичахь ву те? ХӀокхахь ма ву Ансар. Вистхила, Сайдар, хьо вистхила тӀаккха, Ансар. Цу чу вистхуьлуш вац. Хаттар кхеташ ма дарий. ХӀинца цара еш йолу сомненеш юй, царна дуккха болчу нахана царна жоп дала деза аьлла хета. Дала деза царна и жоп, тӀаккха, я и ца луш Ӏа везаш ву иштта чохь, муха хӀун дан дезаш ду? Баркалла фиг, Алла реза хуьлийла. Ша царна жоьпаш дала араяьккхина Ӏалашо ма яц вай Ӏалашо. Царна лууш дерг иза ду, шайн жоьпаш далийта. ТӀаккха вай Ӏалашо бакъдерг, нийсадерг дӀакхачадар, тӀаккха Делан мостагӀчун Ӏалашо билгалъяккхар. ТӀаккха и оккупант, цуьнан цӀоганаш цӀахь лелош йолу харцо билгалъяккхар, тӀаккха вай цӀахь нийсо дӀахӀоттар, и Делан мостагӀа араваккхар Ӏалашо ма ю вай араяьккхинарг. И вай Ӏалашо и йохаян, и дӀа ца яхийта, масалан, и коьрта Ӏалашонна тӀера вай даха а, белхаш цара а до ша, соответственно. Цу белхашах белхаш ду уьш, да, масалан, нахана цхьа хуьлу царна цхьа интригаш, цхьа хӀуна Ӏадинг ответка, хьайна Ӏадинг ответка, вуна Ӏадинг бохуш. Цхьа нахана цхьа тахана меллиг цхьа иштта цхьа попкорн юуш, кинотеатрехь санна, Ӏийла лууш цхьаболу, дукха болу нах бац, и Ӏалашонах ца кхеташ болу нах бу уьш. Иштта хила езаш яц бусалба стеган Ӏалашо. Бусалба стаг кхета везаш уггар хьалха, вай лелош дерг хӀун ду, мостагӀчо лелош дерг хӀун ду, кхета везаш а ву иза дуй. А тахана вай цхьанна агӀора Ӏалашонаш яц, цхьанне, масалан, тем более цхьа пусар доцуш болчу нахана жоьпаш дала, масалан, вай Ӏалашо яц. Царна хан а Ӏалашо яц, царна луург ду иза. Царна луург ду иза. ТӀаккха вай Ӏалашо муххале цул а дуккха а йоккха ю. Ткъа царна лаам лаьара иза, амма иза вайн нийса хетачу меттехьа, вайна оьшу аьлла хетачу меттехь, вай билгал а дийр ду, хьаха а дийр ду, амма тахана царна лаьарг, цара жоп ло аьлла жоп луш, цара ма ло аьлча ца луш, лелаш ма дац, вай лела Ӏалашо яц. Амма вайна тахана, масалан, Ӏилманчу наха, масалан, цхьа билгал дан дезаш, цхьа бакъалла даьржина, цхьа тиларча хилча, масалан, билгал деш хилла, жоп луш хилла, масалан, боху вай. Амма вай коьрта Ӏалашо йицо йиш яц вай. ТӀаккха я вай дӀахӀоттийна йолу программа, вай арабаьккхина болу некъ тӀера вай дийхийта йиш яц вай. Тахана цхьа тамашийна, муха олу цунах ала, даже бусалба вежарий, масалан, сагатдеш бу бусалба вежарий, цхьа иштта цхьа хуьлу-кх цхьа интригаш, эр ду вай цунах, цхьа интригаш еш, цхьа жоп далийта лууш, цхьа чутохийта лууш, хьатохийта лууш. Цхьа иштта хуьлу-кх цхьа тамашийна цхьа хуьлу, иштта хила дезаш дац вай. Вай ша ход мысли иштта хила езаш яц вай. Вадим, тӀетухур дара ас, СаидӀали ваьлла. ТӀетухур. Во-первых, хӀорш вообще жоп дала хӀумма яа яц. Вай ма аллара, вообще пехотинец Путина боху, цара шайн цӀе шаьш уггар церан коьртаниг вац, иза пехотинец Путина ву. КхидӀа цуьнан лахахь мел верг пехотинцы, пехотинец. Или пехотинцы, пехотинцы, пехотинец. Или иштта кхидӀа бу-кх уьш, короче, да, церан ирар. ТӀаккха хӀорш цхьа хила беза, тахана цхьа жоьпаш луш дац, допустим, да, цу хӀуманах цхьа болх бина дела, хӀокхеран карахь цхьа хӀума делахьара ма, кхаьрца къуьйсур дара иза хӀума дуй. ХӀорш ша доьгӀна Путино, короче, да, под стол, короче, в кусты ма аьллана, короче, дӀагӀур болуш бу шаьш бохуш, уггар коьртаниг иштта Ӏаш ву. ТӀаккха, действительно, кхарна луург хӀун ду? Масала, хӀокху цхьа пехотинцо цхьаъ олу, вай жоп ло, пехотинцо цхьаъ олу, вай жоп ло, пехотинцо цхьаъ олу, вай жоп ло, короче, дац. Вай и хӀума лелор долуш дац. Я лелийна а дац вай и хӀинццалц а. КхидӀа леладан, иншаллахӀ, дац вай, и Ӏалашо яц. ХӀунда аьлча цу тӀе вай цхьа, хӀу иза заманить дан гӀерташ хуьлу, хӀинца, допустим, хӀокхо цхьаъ аьлла, хӀинца как будто вай тӀом ма, короче, хӀокху пехотинцаш болуш санна, бац, хӀорш вообще пешкаш ю. ХӀо Яндарбиевс муха гайтара, да, Завгаевца охьа ца хиира. Ельцинга шен юьхь довла охьа а бахара цо, да. ХӀунда аьлча и пешка яра и Завгаев доккхой, масала. То же самое, кхеран уггар коьрта верг а ю пешка. ХӀунда аьлча цуьнца охьа а хиъна дийца хӀума дац, хӀунда аьлча цуьнан карахь хӀума дац. Тахана, допустим, Рамзанца охьа а хиъна, и мохк, допустим, там цигахь хӀун дийр ду, хьайн эскар цигара арадоккху я ца доккху боху, цуьнан карахь хӀума а дац цуьнца дийца. Я цуьнан дош дац вообще. Просто тӀаьхьа цкъа шар чохь хьовсийша, Рамзанца шен дош массаза кагйина, эзарза кагйина цо иштта, хетий вай, шозза а ца кагйина, кхузза а ца кагйина, эзарза. Тахана цхьаъ дуьйцу цо, кхана кхин дуьйцу цо, кхана и дуьйцу, важа дуьйцу, и шен цхьа а деш да вац иза. Коьртаниг ву вай вуьйцург. Цундела цхьа а хӀорш кхеран карахь хӀума дац. Тахана хӀара даже дуьйцучу хенахь ша Ӏалашо хӀун ю? бусалба цхьа ваша бен вацахь, и шубухӀат хилла, цуьнара хӀума дӀакхачалур ду. Царна жоп далар дац, уьш вайн хӀумма хета а ца хета, уьш хӀумма йоций хаьа вайн. Именно вот любой, допустим, тахана вай зӀайнехь волу бусалба ваша, цо зӀайне а волий, шен ойла хотту цо. Но ша вига ма вац вайца иштта зӀайне вала, хӀуттуш, ларлуш хир бу уьш. Цундела делахь цу вежаршна дац дӀакхачор дара, уьш 10 бен вацахь, 20 бен вацахь, и коьрта а хетта. Иштта как бы дина къамел ду тахана деш дерг. Кхерца лично къийсам дац абсолютно. Я цхьа я лично дов дац, допустим, суна уьш муьлш бу цаьрша, пехотинцаш бу уьш там. Плюс-минус одно и то же там. И там Рамзан хилчи, и самый последний ППСник хилчи цхьаъ ву иза. Я цуьнан карахь хӀума дац, я хӀокхуьнан карахь хӀума дац. Просто хӀокхуьнан карахь аьлчи, короче, просто камера тӀе дукха волуш ву, иштта коьртехь ву аьлла вайна хьагойтуш ву. Цхьаъ ву и шиъ, абсолютно цхьатерра пешкаш ю уьш дац. Цхьаъ дукха екаш пешка ю, важа просто вообще екаш яц, йоькуьйтуш яц, короче, да и всё. Тахана актуальный долуш цхьа хӀума дара-кх 2006 годехь, йоьдуш бой йолуш Гинаев Акраман аьлла. Хьо юккъера дӀа а довлий, гӀазкхий ара ваккхийта вайга аьлча, кхара юккъера дӀа а бевлла, арам ца ваккхийтирий. Цундела юха а баккха шуьга, хьо юккъера дӀа а довлий, гӀазкхий ара ваккхийта. Сайд-Ӏали, тӀаьххьара хаттар. ХӀинца цхьаболу вежарш юкъахь хуьлуш хӀума ду иза. Шайн кхечу вешан хьокъехь, ас хьуна аманат дина, хьахдо хьуна олий, цунна хьокъехь шайна хезна дерг кхечунга дуьйцу-кх цо. То есть муха хир дара, масалан, ас хьоьга иштта хьанех лаьцна, ас аманат дина цхьаъ олу хьоьга аьлла, цунна хьокъехь ас хьоьга цхьаъ аьлча дуьйхьна. И хьо ас аьлларг тӀе а лаьцна дуьйхьна, и къобал дина Ӏо-кх хьо. Иза нийса дуй, иштта хьан веза и стаг дуьйхьна, къаьстина оцу шен важа бусулба ваша вуй, кхоалгӀа верг хьан оьцу эр ду-кх вай, масалан. Цунна, муха эр ду, цунна тӀекхуллуш цхьа харцо хила йиш йолуш хӀума далахь цигахь. Иза билгал а ца деш, иза хатта ца хоттуш, и сайн кийра а диллина Ӏан бакъо йолуш вуй со? Аманат лардан дезаш вуй со иштта чохь? Ну, кхуза Абу Халис делла долу хаттар, тера ду-кх делла долу хаттар цунна ас жоп делира цхьана агӀор. Имеется в виду, тахана хьоьга аманат дина цхьаъ дуьйцу, масалан, соьх лаьцна. ТӀаккха и хьо дуьйцуш дерг хӀун ду хьаьжжина ду-кх, хӀинца элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, адам хьоьга цхьаъ дуьйцучу хенахь дӀасахьоьжуш цо и дуьйцахь, то есть цхьаьна хазар кхераш цо и дуьйцахь, цо иза аманат ду аьлла ца алахь, аманат ду хьуна аьлла, иза ша цхьа муха олу цунах, гӀийбат доцуш, бухӀтан доцуш, намимат доцуш, цхьа къайлаха хӀума ду-кх иза, да, муьлхха арадала йиш йоцуш долу. Иза къамел ша аманат деш долу къамел ду, иза къа хила йиш йолуш дац. Къа долуш долу къамел аманат хуьлийла а дац. Муххале а адаман тӀе гӀийбат деш, я намимат деш, эладита, я бухӀтан деш, юха иза аманат хуьлуш, иза чӀогӀа даьржина ду иза нахана юкъахь. И цунах аманат ду юкъахь, ва субханаллахӀ, ва муха ца вуьйцу ахь суна иза, хьан сан сий ма ду ахь хьийдеш дерг аьлча, со, например, там, я, масалан, Делах ваьлла аьлла цхьаъ ду иза, я, масалан, там, стукач ву аьлла цхьаъ ду иза. Кхидерг ду, иштта долу хӀуманаш цхьа даккхий хӀуманаш хуьлу хьуна дуьйцуш дерш. Юха дӀакего де аманат ду, валлахӀи, иштта типа чӀогӀа аманат аьлла еш, туда-сюда, шен вийца йиш яц иза, короче. Ша хоттур ду хьуна цуьнга. Короче, иштта хӀуманаш дуьйцу дуй. Иза хуьлуш дац шуна, аманат хуьлуш дац шуна, бухӀтан, гӀийбатий, харцой, намиматий, нахана юкъахь йолуш юкъаметтиг йохаярий, цу тӀехь, то есть Далла Ӏеса волуш долу хӀуманна тӀехь аманат хуьлуш дац шуна. Муххале и аманат ма дуьйцуш дац, муххале хьуна тӀехь ваджиб, фарз ваджиб ду хьуна, хьайга цхьаммо иштта цхьаъ алахь, собар делахь аьлла ду и соцавар. Собар делахь, Ӏабиллахь бух. Хьо дика вара, хьо хаза вара, Ӏабиллахь бух. Цо Ӏа ца биллахь, телефон дӀатохар вукхуьнга, хьайн вешига. Хьайна иза вевзаш валахь, цо вуьйцуш верг, масалан, илла-билла хьуна вевзаш верг ма вуй цо вуьйцуш верг. Цуьнга телефон сразу цунна хьалха дӀатохар ду. Иза аманат яц, цхьа хӀума яц. Эцу меттехь дӀадолуш ду и шайтӀа. Иза вай деш делахь, просто и хӀума вай деш делахьара, валлахӀи, бусулба нахана юкъахь болуш болу цатамашаха дукхох берг боцуш хир ма бара. Амма вай деш дац-кх иза. Ассаламу алайкум. Со хезий, вежарий? Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи. ХӀинца хьалатайкъа ас микрофон. Вежарий, сан цхьа хаттар дара. Оцу вай, оцу шайтӀа дац, оцу зударшка летта долу. Царна буйнаш баьчча, царна хьакъ. Царна цхьа жимма сабар дийр дара, цхьа кхечу тӀе дехьа валле, Сайд-Ӏелас аьллачун дополнить дийр дара ас. Ца мел а хьадаста. ХӀинца дуккха йоцуш, цхьа бусалба вашас боху соьга, кхузза хӀинца вай жамаӀатера, иштта цхьаммо, короче, цхьа хьенехан бухтан дина боху цо. Иштта хӀара аьлла боху цо. ТӀаккха ас боху, хӀа, аьлла, аьлла, короче, боху. ТӀаккха ас боху, дера ца аьлла боху аса-м, короче, дац, и санна дерг хӀума вообще хезна а ма дац боху, типа, хуьлу. ТӀаккха цо боху, иштта шега аьлларг чӀогӀа надёжно ваша ву боху цо, цкъа а пуьчаш-пуьчаш, типа, гинваччийна боху цо, дац. ТӀаккха ас боху тӀаккха, со гина хьуна пуьчаш-пуьчаш боху, ца гина шена боху. ТӀаккха хӀокху Ансарица зӀенехь ву, хи ву иза. Ас боху тӀаккха, Ансар пуьчаш-пуьчаш ваьлла вовзий хьуна боху, ас ца вовзий шена боху цо, дац. Хьажал, тхойшиъ пуьчаш-пуьчаш вац, как бы, тхан жамаӀатехь ду иза, как бы, тӀаккха тхуна хезна хӀума дац боху оха шена. А ахьа хьайга аманат дина боху ахь, цхьаммо, короче. Иза, короче, тӀаккха иза а пуьчаш-пуьчаш вац. Но тхойх цхьаъ хила везаш ма ву, тӀаккха хӀинца пуьчаш-пуьчаш боху ас, дац. Я и хила везаш ву боху ас, или уггар кӀезиг тхойшиъ хила везаш ву пуьчаш-пуьчаш боху ас. ТӀаккха цхьа а къасто ма деза ас боху ас, дац. ТӀаккха ахь цуьнгара хӀинца спрос е боху ас, дац, и муха хуьлу боху ас, хьа а веана, короче, хӀокхара къамел дина, ну, хьоьга аманат дина дӀавахана иза, и надёжно ваша а ву. Тхойшиъ ву надёжный, типа, да, хӀинца хьоьга хаьттича, тхойшиъ пуьчаш-пуьчаш вац ца вовзий хьуна, иза пуьчаш-пуьчаш вац ца вовзий хьуна, но хӀокхара цхьа расхождение ма ю. ЧӀогӀа цхьа тамашийна хӀума ду-кх иза, дац, вон а вахана, цхьа къамел дина, аманат хьуна ма дийцалахь. Ну, хотя бы ша тӀаккха сацо ма веза саг, дац хӀинца. Ас цуьнга дӀа а боху ас, дац хӀинца, ахь сацийна боху ас, дац хӀинца. Дика ду, хьан ца вуьйцу ахь, масала. Хьан ца вийцу ахь хӀинца, зӀене а вале хьо. Цара иштта боху хӀинца, давай, короче, къастой аьлча, хӀун дика болх, вообще, ша Ӏалашо хуьйцу, цуьнга а хоьтту ас. А хӀун дика болх бахьаш веана, иштта боху ас, леррина хьа а веана хьоьга дийца. ТӀаккха вайна юкъахь цхьа питана дан лууш ца хилча, дуьйцур дуй боху ас. ХӀинца масала хьовсаш, цу тӀе тевжина, аьшпаш битина магийна, как бы, кхо меттиг ю-кх динехь. Кхин а яц вообще, кхин цхьанна дац, кхо меттиг бен яц. Цхьаъ мичахь ю? Бусалба вежаршна юкъахь барт бан. Представь, да, вай, бусалба вежаршна юкъахь барт бан. А барт боху бан, короче, бусалба вешо, короче, харц къамел дӀадахьар вообще лартӀа дац, и дегга а даже дӀа дезаш дац цо. Масала, и цхьа кхечу бусалба вешигара даьлла-кх и дац, и нийса дош дош даьлла-кх цо. Кхин бусалба вешин хӀун Ӏалашо ю, ваха а вахана цаьрга и хабар дӀатохар? Бусалба нахана юкъахь питана дан бен кхин Ӏалашо хуьлийла дуй цу хӀуманна? Соьга хаьттича-м дац. Хьоьна АллахӀа магийна харц дерг дийца, бусалба нахана юкъахь барт ца бохийта, барт бан. Ткъа хьо ваха а вахана, короче, леррина, короче, дегӀана, эцу дешнаш курьер а хилла, дӀа а вахана, и дӀадуьйцуш ву, юха цунах аманат деш ву. ЧӀогӀа тамашийна бусалба ваша ву, и санна, суна чӀогӀа тамашийна хета иза. Цо хӀун дан дезаш дара, делахь? Нагахь санна цхьа харц къамел хезий цунна, эццахь ала, допустим, да, делахь, сан ваша, короче, къамел ма дехьа, короче, дац, нийса къамел дац, хьуна цхьа бух бац, я, короче, я бух белахь а, цхьа питане къамел ду хӀара аьлла, эццахь дан а дина, дӀадерза дезаш дара. ГӀоле курьер хилла ду хьуна, и дешнаш дӀасса а ца кхуьуш. Ткъа иза вайн сих-сиха хаалуш ду. Цундела цунах лардала дезара вай, дай. Иштта шайна юкъахь решить дӀауста деза шу. Иштта хила. Деза хьа ца далийча. Вежарий, эфир дӀаерзо дагахь дара вай. Кхин цхьа вари вистхила лууш? Томас, Томас, Томас. Вистхила. Дела, со дуьххьара хатта гӀертарг-м, и если и хӀинца оцо йиттина йолу и зуда, и йоӀ, и ши зуда, оцу летта йолу ши зуда нохчи ца хиллехьара, и гӀазкхи хиллехьара, луьла ара а ваьлла, луьллуш дӀа а хӀоттийна, камера хьалха дина, цу нах дӀа а хӀиттина, извинениш юьйгӀуьйтуш, даже ара а боху бара цо уьш цу махкара. Примерно, нохчи йоцчу гӀазкхи хилара, и стычка и гӀазкхичун цуьнан яьлла хилара. Юха шолгӀа церан лелош пропагандан эр дара ас дац. И луьла ас хьан пропаганда лелош бу пропагандистчи, церан пропаганда муха ю хьуна аьлча, она не делает нас, народа, тупым, нохчи народ, и бусалба наха тупить ца до хьуна цо. Просто она рассчитана только для тупых. Велира шуна со. Алла реза хуьлда. Ассаламу алайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀун ду цигахь, муха ду хьал, могуш баьрша ду? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. Хастам АллахӀана. Дела сагӀа вайта. И хабар дӀа хьакхавеш вац, и мотт эладитий лелош ма ву и саг тӀаккха. Оцу мотт эладитий лелош сагана оцу бусалба динехь цхьа хьукам дац деш. ТӀаккха цо муха аманат дуьйцу, и цхьа зударий мотт эладита а эций лелаш хилча. Зелимха аьлча, дӀатухуш вара со. Делахь боху, ялсаманин хьожа кхетар ма яц аьлла. Мотт эладита деш лелаш волу сагана. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يدخل الجنة نمام», аьлла, ялсамани чу гӀур ма вац, кхочур ма вац иза чу аьлла ду. Хьалха зударша дуьйцура, хӀинца цхьа боьрша цхьа бу бохучарна чу цхьа керда дирзина, и мотт эладитий дийцара. Боьрша-м ала йиш яц цара, брат, божарий бу-кх. Иштта олу. Цундела кхайкхам бу-кх вай. Кхайкхам бу бусалба вежаршка, вай нахе мостагӀчух ца тешар. МостагӀчо дуьйцучух ца тешар. ХӀунда аьлча цуьнгахь тешам бац. Тешам боций цо ган а гойтан. Да всегда приходится врать, бахара цо. ХӀун олу цунах церас? Коьртаг вац пропаганда. Да всегда приходится врать. Цундела цара шаьш хьадуьйцуш ма дуй иза. Тахана шаьш аьшпаш тӀехь. Аьшпаш тӀехь, церан, шен услунгахь церан болх аьшпаш тӀехь хилча, тахана иблисах тешаш ма яц вай, цунна лайх тешаш яц вай, Путинах тешаш яц, цунна лайх тешаш яц. Цунах кхайкхам бу-кх вежаршка. А вай деш дерг тахана хӀун ду? Вай тахана деш дерг бахьана ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьанаш леладе аьлла, тӀаккха шен сий лардан, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша маьждиг чуьра араволучу хенахь, масалан, Делан Элчо, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цхьа ойла кхоллаялар, цхьанна агӀор йисте дита хӀума дац-кх иза. И доллушехь, шайтӀан меттиг ца йита Делан Элчано, Делан Элчано собар делаш аьлла, цо собар делаш шен сахьабашка. ХӀара сан хӀусамнана ю шуна аьлла. Ма дага ма далаш аьлла. ТӀаккха уьш вукхарна хала а хетта, СубхьаналлахӀ аьлла-кх вукхара, я РасулаллахӀ. О, муха дийр дара хьох иштта ойла аьлча, цо билгалдина-кх иза. И иблиса адаман цӀийца а хьадди, дедди лелаш ду аьлла дуй. Доккха-м ца эша бохург ду-кх иза, ойла кхоллаяла. ТӀаккха иза вай бусалбачу нахана билгалдеш хила деза, масала, меттиг елахь нагахь санна, и хила йиш ю-кх, и ойла хила йиш ю-кх аьлла, меттехьа, или иза билгал вайн даьллехь муххале, иза вайна тӀехь ду и билгалдар, и хӀума дӀаайдар, масалан, шеко елахь. ВаллахӀи, ас сан понятишкахь кхин цхьа дин чу даьккхина хӀара дийца хууш вац со, но сан понятишкахь церан пропаганда ла а дугӀуш, и пропаганда дальше дӀаюьйцуш волу стаг, и действительно и цара къастийна волу Ӏовдал ву-кх. ХӀунда аьлча уьш муьлш бу а хууш, и хьаьнгара хьадаьлла а хууш, и хӀума, и дахьаш веанарг муьлха ву а хууш, и распространять деш верг, это рассчитано только для этого тупого человека. Кхин цхьанна дена рассчитано яц и пропаганда. Цу сийлахь волчу Дала Мухьаммад умматан муьтӀахь долуш, вайл хьалха дӀабаханарш санна, оцу ялсаманехь сийлахь волчу АллахӀана хьалахийта пурба дойла вайна АллахӀа. Амин. Амин. Хеш вац цунах. Эфир дӀаерзий вай? Дела, цхьа сахьт тӀех ма девлла вай. Сайд-Ӏали. Хьалха дехьа эфир дӀаерзош. АллахӀ реза хуьлийла шуна, вежарий, баракаллаху фикум, жазакумуллаху хайран. Аьллачунна, хьалха динчунна Дала сагӀа дойла. Дала шен дуьхьа дойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъо тойла, толийла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай махка дай долуш, маьрша а долуш. ТӀаккха вай хӀуманна дола а далаш, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏийра дахар лойла вайна вай махкахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нийсо, бакъо толийла-кх. Дика ду тӀаккха, вежарий, кху тӀехь дӀаерзо вай эфир. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.